O lea ua ufitia I vai malu le ulima na alua no mamao. Wa mapofo I tunga olo le toa na langitaua. Awa o lele ua mavaisa uila. Wa te pafo I le langi le mua ma le whaasangi le atua. E pei ona fia ngai ai le au whainga luenga tofia le atua ma le mamalo le atunu. Ma le whisanga inga ma le atua le le yaso pa ia. Wha malo le tapua, malo le onosai. Wha malo fo I le tauatai. Wha malo le folau manuia Samoa. Wa te aitua a polima ma ua mapu atu I whangalele I le lao lao le lei. Le folau ma le to atelo le mamalo le atunu ni. Ma sina o tuanai. E wifo ina whai ilangi le folau ngā nisi le mamalo le atunu. Ai meise au ona tofia le atua. Ai whaafitai I le atua o lo whaatoi tātou to atele. Whai alo na whina ngalo ia le atua. Le asasa mua mua. 5 Februari lua whelua tolu. Tālofa lava. Le mauti Samoa vi ingo le atua mana unonga masani. Tu sa o atu bedwio le sini au se talia. Va alua male kouwha moi wa whates male tolu. Valu tesi male o. Le ata noal te le sa Crichton. Male aunanga o lo tautua inaisi o tātou tofio Samoa. Te mai moa mai I tala o mea tupu. Le atupu tautupu mai Samoa. Si saunoanga mai le afionga le taitai sili. Taitai el vaenga wha upwhai e puipuia I a tau tangata Samoa. Sunga ia tuila epa whatea lofa. Au e luana I o ti ai ono dokta sa ilele mali ele ngoi. Fitanainga ia monitano mal whaalawi loa al company telefonia al DDCL. I au aunanga mwhaamanu ianga mol mamalo le atunu. Si mea tunu ma si mea ota. Mawai le ata mai le hero. Ali polkalame le afionga I le ali whaipule o le itu malo fale ata numero tolu. Tō whare ala I pule rimoni a iafi. Tawalunga loa I tala fau moni ma le whaamaoni mai le ata noa al te sa. Ata soifua ma sa whairunga ino le mamalo le atunu. I whai ungo masina taitasi.
Ai o vi ingo le atua soifua e pe ona langina le tele o au whaipese mai Samoa New Zealand ma au se talia. Whatailo whatuai au ona tofia le atua iso se whatatapu ai. La wafionga pātele mākusi Hasselman, pātele pa io le tu ai ngasa umalava. Whatailo whatu la wafionga tamaita isa, sista akene se whaleono e mesele mawalunga le kalesia katoliko. Whawhianga ingo le kalesia o le Mount Samoa vi ingo le atua, lau susunga Reverend e sau viena le anamal whaletua ia upulasi, la wafionga le. Mes le whangaroina fo ia le fionga il whaletua, le fionga il whaletua le sa vea fo i maseo le kalesia me tisi sini Australia, matanga luenga me tisi sini Australia, kasa lau tele ma le mawalunga le kalesia me tisi, sunga ito ino taitayo le kalesia me tisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione Tauriota ma le mawalunga le kalesia me tisi Samoa so whaatasi. Reverend whaamomo pole ka mal whaletua ia nātia vai o pole ka, whatalo whafo i whawhianga ingo le kalesia e whakasa, ma le mawalunga le kalesia e whakasa. Sunga ito ino le kalesia, sunga i le to ino le kalesia la mo sato e futa ina, Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina. Ma roso i fua manuia i au aunam whaletua le kalesia AOG, i le itu palangi ma le itu Samoa. Le mes fo ile mawalunga le kalesia AOG. Whatalo whatu lau sunga pasta visita whelava i Amosa, ma le whaletua ia vai tamsohali i. Whatalo whaletua ino le kalesia Samaria ngalelei, pasta matai amika matai e ma le whaletua ia Victoria. Pasta tau loli ma le whaletua ia Alieta. Pasta sangele tuila epa ma le whaletua ia Whai Upu. Pasta whaatili matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ia Feta se kali ma le whaletua ia Susana. Reverend Awatama Tofai ono ma le whaletua ia Katanari. Whaatalo whai le kalesia sofitu le tu pālangi Samoa. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia Whaavae. Pasta ainu ua muri a ngābi isa wai naya ma le whaletua ia Saipeti. O le kalesia Emmanuel o Brisbane. Kalesia le aupa ia waso ngatai mo le maua iova e kalesia sofatas kanana fo. Whaatalo whale safa ingata mama tina malolo man malo. Reverend Tavita Roma ma le whaletua ia Tailua Roma. Reverend Sava Iloto ma le whaletua ia Peri Seloto. Pevita o tua ma wasea sa whaumui longa tae au mulpola whale o mansava inaya. Ma lofo ia te o tauti na ma lo man ma lo. Whatalo whale o sina sino le atunu. Ma lo le tatalo. Ma lo le tapuai. Tau tapua inga mamalu e umanui ai whaiva matiuta Samoa. Whatalo whai olo o maftia pia inga se ngā sortino. Tau mia pia il whalaefu ma le apulpusi o tau whanga. Ia vea ia musika o ne ia la leo se whaafia loto mo o tau. Ave ese aini se tinga o le tino. Whatalo whai se tata watunu upele o Samoa lo ia ia inga wo mai masani. La wafionga i leo mamalo se tata o malo. La wafionga le tui ia ana. Tui ma lea li whano vale to a soa la uvi le lua. Malo masiofo. Talo whai lipa i o a inga maola tau tama o tama ma a inga. So ngā pule mtu mua i tu au malata wa inga li tai ma le wa au fonti. Tapua inga sa tātou motu ma sa i asua ma le vai whanua. Fafoma ai tu langi sa ole misale au mua ma le launi un sa lua. Le a fio wha atu to o whale ula lau na mtasi. Ma upu ia te ole motu sa. O oe ma le tu la fono la wa fio ngal sao. Leo ta sua tele tu fele. Ma le whale tua ia sua Vivian tu fele. Ia maa lo lava le soifua manuia. Ia fo i whai ngā mālolonga i California, Amerika, se singa whaatupu mālosi. Whaasiri ngā mālosi mō o lua mātua. Lofa tele atu. Whata lofa i lea ngā whaaloalo le whionga le taitai sili. Taitai o le vaenga whaupwhai e puipuia i a tau tangata Samoa. Lau sunga tula epa Dr. Sa ilele malia le ngoi ma le whaletua. Ma le mamarua tupu mai e. O le vaenga whaupwhai le HRPP. Whaaftai fo le HRPP supporters. O le lango mai le pautanga nei. Vaenga whaupwhai e tau tua Samoa e lau whionga professor. Dr. Afualo luanga lau whale tau loa manu boot sa lele ma le whaletua e meisi o tupu mai e o le tau tua Samoa. Whionga leo soa li i manana tāpua inga. Lau sunga tula epa whai ai ma le whaletua i a maunga mū. Vai tō vi Filemoni le sunga i a Felice Seni o tau tolo ma le whaletua ma le nofoalo. Whionga i a lau fili a rona whai ngafa ma le whaletua ma le nofoalo. Whionga i a pa o le patu u ma le whaletua i a Vienna. Tau si a se umanu ma ta mua whaali e mane.
le fitalenga ia se umanu mata mua faali ama le tausi ia sinta tina matua ia so vale faala va au man no fualo ma asili ifiti fulisia ino etele ili fa so tau ma le falitua ia matau falitanga wa ifarani swan ma le falitua ia feo taito lolo mtau ama pauli ului ma le falitua ia ngafo sefulu to ali mapope ma le fionga ia fai ai no pope momoi ma lo tani elu tito ma le tausi ia lua timu fionga ia voiniko la uofo ma le falitua ia mori talo fa moli le fitalenga ia ngafo pula sa lua tele mos ma le tausi ia Susana talenga ia le musunga uta brown ma le tausi ia Tina fionga ia lilo fotua manu ma le falitua ia baby Fretten papa le i Paulo Ioane ma le tausi ia Kenese na nai fau muina le ana le tupfia ma le falitua ia Moananu pupui fatu elia tau ili ma le falitua ia Filipina mau salafa tapua i ia mau salafa pe fo ile ai ngali tausi ma le ai ngali e me se fo tama matua ia tapua i le fau ma le tausi ia pepa se o malo fereti funga fa pe fo ile tina ia pepe si tia epa ia rome mose kirisome ma le falitua ia fe ngai sai pele come sai pele ma le falitua ia ano fale aloisi kori leota pe ma le falitua pea fo itina matua ia telesia sekolatika o loa manu usini ma le falitua Mitty Edwards Aileen Tipa Ropeti Biliamu Siliva ma le falitua ia Suenga tina matua ia o lele talo fa o lele matapula pai lele ia le malia toa tomu e Sarah ma le falitua ia Trish talenga ia mati malanga o ma pea fo ifa na ia upo le vavau ai ma le falitua ia fa malu ai Maria Akiau, fionga ia fatialofa povi, fatialofa, ma le falitua ia se iuli fale ula. Poloma Branch, pulele alofi, fangu le alamisa, Paula Peng, Solomona, ia me se foi sa ili vau, ma le falitua ia Prestene, tui fa asina Birkin tau vau hido, ma futa mai fa ala i palau di ta alofa, pea foi tui fa asina, la unu na ili vau tele wepi, ma le falitua ia sita. Tamama tua ia pitone ta lofa pitone manuali ia safa vai fai va Stefano tau va Rivo tau va Ezekia fai va inga le ana ia fa pe fo ita titi mo kisiota le fa waitu misana nai ma fo e si lia la e mal faltua ia le lovi pe fo ia papa li sunga ia pali itele tango le faletua ia Julia Moli, manusina Bert Joseph, ma le kurupa tamahamo, RJS, fono i moana, pele sauma, whapea fo ile talenga ia namula uru e Sarah ma le tausi, tuala Maria Playglow, whaatiri tamausu pātolo, ma le tausi a matalena, tolonga ta amata fai Samuelu Avito, ma le faletua, heni au tanga avaia, fai ngā famiskei eneliko, peni mai ane tamotunu, lofi posi a mo pe lua ma le tausi a Rosita tua o pepe yo se fasite ma le faletua ia koleti afa mala o brown pe fo ito sulu nga tau mati ma le faletua ia fa umu Ross tuile tufunga to aniko ma Florina ma tau tia sa ngala a pelu ma le faletua sa ngala a pelu sia so ma le faletua ia Celestina tio se fa tonu ni mata ma atalina patiole to ma tayo ma le ainga tau finga foi maona ma le faletua ia Diane uli tawai ia fa pia fo ili faloa afa se iuli lango ia me se fitalenga ia ulungia vai luanga se upule mafuta mai Hawaii tapua inga le kalesia katoliko sa moe roti hio talenga le falefitu lio voli tufunga ma le tausi a natia liuliunga tato fali tau langi ropeti stiwa tole afoa ma le tausi a lominga talenga ia ono fia mana ia na uma ma le fionga ia sula Daisy Wale no fua lo sunga faleli ana ai ono pe foi le sunga ya asuelu ma le faletua ia Silia ma lo lava le tapua i la ofionga tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki paka a tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki ia manu ia fo ine ia sa lo fatele atu mo o to uma ia mes fo io pa anga uma le Mount Samoa vi ingo le atua lo mafuta mai nei tu la le fiafi ia fa malo atu lava ia te o tole on sai ia fa tai fo fifi e vende po kalame ma to wata fa solo me se la ma futa mai lungo
Lātou fo ia le fia po kalame ia whatalo whati a te otou. Suafa man malo Yesu Keriso. Ia avi ese ai fo ia nisti ngao le loto. Ia se mauma whaatasi ma le atua o haise whaasangatau mai. Ia ese ai ti a polo I loto mwhina ngalo. Ia mai se lavan mato autostusi lungo apia fōlinga whaafitai telele. Wheloa I whaaloano mai mo o tō umataruai. Pisi lava le tātou aso sāne ia sa. Ia se I lau atu fo I o tō lewa I aso. I le aso tato malu tai ao pea. Ai o te whita mai au te whaata alofa ati a te o tō uma whaafitai. Mo le lango mai tātou po kalame a tole a fōa. Ia e whaile leo e nuu e. Whaawhiloa I atu fo I le anganga whaaloalo I laua fionga le tapa au whaasina. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasausau le I tū malo. Le na tu ina tu ia iao le tonu mai pea. Ia au le whaululungo le ainga malosi. Pe talainga I le la ulo le taulau niu. Le presidente le Ecclesia Katoliko sa moe ruti hio. Ia le au tustusia pule anga wha Katoliko sa moe Parramatta. Ma lo lava fo I le ono sa I neia so fai lava si. Umi fo I o neia sa to le afoa. Ia le nganga fia mna nganga whaafitai wa e whaawhiloa I me foi. Ia le liaso. Ia e tato te le aso le atua a. E se le mani o le aso le atua. Mai le la le amatanga I whainga tapua inga. Ia e o mai te minei. E ro mo wan maro so vai tu tau vai lo leo ai nu. Ko tau salupu wa keriro kango le kofe po. Le ko vai lo leo o lo fasimato o tu lungo apio fōlinga. Luka Paulo. Whaafitai funga Jesus. Whaafitai funga papia fo I whaka. Ma roso I fua la lei I lau fionga tole fua. Tau salon maota ai nuu I linga noa whaapea mai. Ata noa ia o tapua inga whaangia niale. Tanga vai o se tātou atu nuu. Samoa whaapelpele. Ia mai se lango ino le HRPP Blue Heart. Manuia telele atua po kalame. Po kalame matango fie. Whaamalolosi o lo soifua le atua. Ia o le tapua inga foi. Toi whaangia foi fua. Samoa. Ia ai mai se le lango pea le HRPP whaafitai whaka. Pea foi Aaron Salvation Paulo whaafitai tele mafuta mai. Ia Potofo Soti whaafitai tele and my best. Choisha le au whaafitai mo tapua inga mamalu. Angela Masoe. Mafuta mai melepone whaafitai Sam Sela Multalo. Whaafitai tele pea foi tina ia tuala Maria Playclock whaafitai tele. Simone ta lofa lava. Pea foi whalitua ia upula simawala tapua inga me se lango ina HRPP whaafitai. Ia lea li ia laila leo whaafitai mafuta mai. Ia me se foi ia talia malama whaafitai tele mafuta mai. Ata talama tabao patiole stawa ia whaafitai tele lava. Te oele uso atalina pea fo ia. Tai lava atalina. Se lesa ie whata whaafitai tele ruta lua manu whaafitai vi ia le atua. Ia whaafitai fo I lango ino le HRPP. Whamanuia to le atua to amataio. Pea fo ia veta arona. Asia singa mau whaafitai tele lava ia te otou. Tama Samoa ia vi ia le atua whaafitai. Mise fo tina matua. Ia seu malo fereti funga. Ia una misi seu malo ananafi. Ia ai whaatalo fatu mo te Samoa vi ingo le atua. Whaatalo fatu lua fionga pele. Whaapea fo I maika ai whaatalo fatu fo I le tai sili. Dr. Tuila Epasa I lele malia le ngoi vi ia le atua. Whaapea fo I le asapa ia o le atua. I nei tūlangi. A ia whaamania tele le tātou po kalame nei ia fiafi. God bless lo fatele atu tapua inga. Ia ai mai se fo ia lango ina le HRPP whaafitai ati oti la matua. Seu malo fereti funga. O tamaitina ia ti osa whaatonu ni umata. Whaafitai whaatalo whamai whaapea fo Chesi tuilangi. Ia vi ia la vale atua whaafitai tele. Potofo Soti ia wan tapua inga I tele whaafitai. Whaapea fo ia ka moa vai nuu ia vi ia le atua. Whaapea fo I Feliso Ioane Lisa matai ia whaafitai tele. Ia mato autostusi la lea leo tau malo siro leo. Ina ua wha leo la to swafa autostusi mai. Ne mwhaina lau umato whaafeiloa I mai. Ia tau tuturi tato taimi to le foa. Moe. Ia ai. Pe te semea toi fisau no iai o tato
Feo fofta i le anga leo le atua nei tai au. A nei a fiafi taton fo i nei aso to le foa. Le stato malu fa le nganga. Taton wa tau masua sua ma maso fa sofa fo i fatu ma nganga. Ono o le tala le lei. Fa leo ina nei aso e ala au na tofia le atua. Nisi fo i o whailaunga tala lei ia ma whailaunga wha maoni sa soani au na le atua e mole taulongolongo ina le upu ia o te tantonu wa lava ma tuto e mole ne iaso tato to e wheloa i fo i lea i tato maruta e au masani ai i le aso lua pe apu le alofa le atua e mole ai so i fuata le fo ia matu senga ia atasi fo ima le matu senga le vo mana le lawa mela tu swafa inu ia langa e se vanga le falongolongo e se vanga le tustusi ia matu vanga le tustusi o te patalo fatu ia pola bangs tu famawina lo patalo fa pe patalo fat fo ile fiona te silia doctor to le pasai le mali le ngoi fa pe fo ia le tina malolo man malo ia Julia Mori patalo fa melunga matu senga sieni se lo tiu dunga matu senga le fionga le fina to faiva ya lo fipo sia moa sineva peilua e fa pena na fa talo fa mertato pokalami fa te tele lo fipo e fa pe foi miti etres sia nava fa ta si menunga matu senga nei tu la ya fa pe foi ya tesi ma neia po le fionga foi asula a fina le ono fia ma neia ma ro la so fu malangi manuel moto sa movi ngole tua fa malo lava fa malosi fa manuel e tu e to pokalami ma tang fin le fiafi lo fa tele atu no fia male ainga fa te tele lo tele non fia situazione male au ma tua oi lo hat in New Zealand fa te sita fa ta simai e fo ile fionga il fa tua ya pulasi ma wala fa ta simai fo lungon ma to autustusi to lima pope fa pena fo in fa ilo mai lo lungon ma to senga autustusi le nei temi ai nu il ma to autustusi na mai mato fasili avele fiona te silia Dr. Tulepa. Ma no fa tai fa pena fo in mato autustusi ai sto fasili e fasili ai ile ya telefoa ia na te fa leo ino to fasili ia fa kalkali sa professor na professor ia makingu ko ia to lo to ngani fa ngofia na o na o fa ia tu ia ai o le malo le tunu ia tal tono la tato wo se vi ingo le tua e fo i se taimi tato fataltano mai fo il fitalenga ia molio o ilungo al tato wana ata ia waleva fo in tato misiel fitalenga ia molio wa fa atele il fitalenga ia molio onena na lu i mai fo i anu e fitawi mani fo tu la fono ia fa atele ana anu ia e fefe ngi for kura fongo ai Mike a mai se vi ingo le tua se tato feloa ia nei fiafi mane mamalo tato watu no
Toi luas fulu minuti o Natale o le itu lai lima I sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua no o tau whaafonga mai ai. Langi ina le au whaipese e whakasa mai e li se fau I sa moa pe o no tau sila mamai moa mai ai. Ia e toa lua ia tatou vaenga leo atu pa whaka. Ia e le mea fo I o teo foi. E le I ai ni ai whaali mai o nātou fōlinga auleanga, fōlinga fo ia, lanu mumu. Ia o leo, e toa lua, o tu sā o atua le pā whākā, la ua toa lua. E le se mea e o mai ai fua I lunga I pe ale fia le pōkalame. I le se pōkalame mō o tō, pōkalame na whai, pā angan mao te sā mōvi ingo le atua. Ia ai mai se fo I mawai le ava noa, whaatalital noa mai ai, le fionga I le taitai o le itua ngai, le taitai sili, le sunga I atu I la epa, a ia dokta tu I la epa, ia sailele malie le ngoi. Ia me se foi ia le hero ia le ale le pule, tatou talafou ma le ata noa te sa. Ia me se foi whetalanga ia molio o le maua le ava noe. Ai o mai ei fua ia ngi mango le wha. Ia ai whaaftai ukele fo ia manu mo le pā whaka, whaaftai tele a pā whaka mo le saunia le leo le pā lea mo si maenga sia. Ia ai le vi inga nao le atua, ia au tonu le ai fia mawatu stato fisota inga man fitalenga ia mo lio. Ia au le I sauni fo ilali fisota inga mo lio. Ia le fo mafuta mai Veronica a Sam Yu, whaaftai tele lava mafuta mai tato pokalame. Lo lava pia fo ia longo pule lo longa pule ia asiata tui maunga fa aftai tele tolonga ta amata fai Samuelu a vito mafuta mai kilani ia fa aftai foi pia foi wili lui leu lui ia le atua fa aftai tele kin tuputaro fa aftai tele lava kin tuputaro lo fitu longa tel fopo mo se fitata inga ia le e tau whai atu fo I le fisota inga ma le whitalenga ia mo le ata tono la tatou e se vi inga o le atua mo I lātou uma o fia ui whalawa ina mawhatia inga se ngā soltino ia o le whaalonga kahala o ka ngā kahai o mawhua ianga mai ki ngā ngwhai mai e awar koe ai mea lolo ma le mawar suka ia e sanga oso alfa spoma fai mele sko inga ele koi ai pe aoki. Ia, au fuala fo ile o fia ngai pe mti nga altino. Aya. Fai me to ina ele kai mian ngai ma kwa I kausami ai. Ele to tausami se si pe amaliu. Ia, fa fina te do na me lo maliu. Le se sengo to ina na mali mal tala tangata fina le. Ia woki ia me ia fai ia wa ke de fulfolanga ka mai ka woki le me fai male ia o mai loko inga le ai ngai fai le oki e ka fai a kurfa nga fa me ka ma me le fai me e de pure me ko ka ma le woki e de fai ka oki ko mo ka fiola fa te nga me le ngai ia fai me ko inga ko angai ko angai ai oki do ia e de do la ia nga me ko sabe oki fa fanga ku pe ia ko inga o le ano fa no ko fa pe ai ko va senga wo no ia le vai for ka manga ai no o ngā pe fōringa mai o kangaka I mai whārawe mai ki o le wa sao le ka ko mawhawhau le whuka uma le roku le whuka uma fōi ka ko mawhuka fōi ke loe le roku ia pero roku pe ai mangia fōi whinga le ka ko ki whāsoa e le whapeka ke ika fōi ngai usum ku whawhinge lo mawai le mai wan me le ki ka ua le mai mai la ka mai le whare mai a wara kuri ese fo fa le whinga le se maroro inga se marosi ia nanga or ko whare mai e sauroro ka kuri ia ke le mga mia ka whapingi
vai en makova ave kanga ko de ngal mafofa ka ko kala mo fa ba ala vai ya so e fo le ba vai ka ke loa ira mire sa fe ya so la nga bu ka ku spa ya ya de ni kanga ka fenga le mo wa ku loa kanga ka le pela ave kanga ka le pela vai ya onga ku e se me ngo fo ke wa pisi ya vai ke mi lange mo ni o ko ye me fa penga ave kanga ka le nga u apa pena ya kun kanga ka fa penga ko senga ya kam fele mai fal mai de mama ko de dele fingo me fa penga e se nga wa suru mer kanga ka ma fakia pe suru mo fo le u e fo man ko senga o ki kanga na ma rasta le de u ko al pen 8 ya me se me va sama fingale lang mu fingal pe se pa po bali fal de ya va ya ko do okay ya lu do ko do vale mo do po uso fa penga de o ke mingi o lo ke fala wa ku de le tlenga fo ya murio de respond me murio te ro puli fa de tonu o lenga puli ari sin me ye de wala tala te me le fianga de te si mo felicite me to pata tanua nanga ye me fi tanua ya no mana te fasili ya murio langa le fa tu la fo no fo de e fa sana tala ma tu nang fa pena ya lo te mana tua le te muri manda mata no ma murio wa o Samoa e ya se rifo sunga ya laut malisi me se sa murio se fa matala mai pe fa pe I pole ale me wo la tanga lu ilenga ave ya laudi na se la wa fe tala de la te fai pele me le sunga la na fu murio ma ave me fe pele na nga le fo dinga mai o le te do se lu ya laudi de me cha wa fi ave fa sa lu pe me na ma fo na ta wa cha si o fa no no fo pole an me ki murio o le dengan kau ai pe ala o di orese be se mo se mai foi mo li o ngon pokalame nanga le foi o saung ya saung foi ya wan me fa pene nu ya mana ya foi langa le mai mo ta mama tina eu fia maka foi ngai no makua mangai ko inga se ya ku fa fa sala mo le foi politique popo fa lele e popo fa lele fa ya le fala ia fa penga lo le nga manga ia lo le ngi po kalam mole o le pawa le telefone sa la via fo di sa noanga le fionga te sili le tai mi fo ile o vevela le fa masino ngai le va o la uli fa pe fo ile fionga le li fai pule ya pesta io le na la via ile sa noanga fo ile te sili na o tu la vala uli te ye mana oi faungana na pawa fa lo ye mai e ave e pesta loka ya ai le faungai na le ko nga pawa la ye le fa ngal vai ngale wala ngale watu mai le watu mai malo le la wala tu faungai na se le pawa le ya le la apalai mai le penal vei tala nga ya ti umano fa pe fo ye sta si fo ye uso ya tato ya ta ulo Samoa ia le na e palai mai amolio ia e vai mai e la kulle ya amolio manga me fai pele ngala ki o maduele ia manga me fai pele ngala sa le fono fa pe fo ila le fionga ia tu fascina ile ia ru manga me fai pele la ngalo ka fa a fa le ona la ngale na matu la valu ia amolio se la wa fe ka ke e wa hadu fa fia amolio manga me fai pele le la amolio ona me fai pele a tu fascina manga vedi tu la wale fio ngai le tamaita yo le mota ya tu fascina ya tato te loa ya le fata mala lava ya tamaita yo le mot yo atu fa de le ya Samoa ta pena le me uma lava ya wal tau wal mene nei pau le se tangata ua fatu se makaki e fio mai matangata i fafu atu fascina wale le ora o fai pui po la vai Samoa mo no foi Samoa se o lu ia la va nga ia mala ko kura fo ia na ngo fo la tu fascina o tangata sabadi no ia na mauti no nei ia na o man mele fa mai va me sili na fanga ta me na fa pene o tala se fe abia ia na mai nei fa pe wa pa sala ia tu langa fo yo final tu langa tu ia fo ia tu fascina ele se no fo ali ba fo la fi anga no fo ali
ia ma tele tala na tu fasinga to atu lo ino fali ia ai le fa sare nu ma ia le mone io tino le nu ta mai ta le nu ia la vanga ia na mo ia tu fasinga ia le pepe nele na lo o ta pu la fon paula le me ia lo ia tu fasinga la vale le option ya faiento ave tuan tang ma ona to la vole no ola to la vole ainga ame mele le o ta alo polisa e to tele tanga te fa le nga la to tele lo ainga to le fo wa ola va ainga al me sidi na faftai ai e te fai tale fai papa stui ia ma kele mo pinga ulo ia ma fia ia nga o ko inga ma lo ma ku va ai me yar ka ma lo ma ku la nga ida ida pi o mai ma po eses ka mai ila finale tu ma wa me alo fa le tu o de me de nga o tangata enu e finale ngo i tangata kupe e ngoi kan kupe kai pe fosuna la uli mlanga afi finga le nenga ka ngoi le afrika e mai le afi pus aisa ia ole pus aisa le generator le afi finga le kisi ia e fai ai wala pepero nenga ka ngoi ia fa penana le mea e mafaila nga e lu fai wala pepero fa pena e nem finga nga oia nga venga le stanga tanga venga le umma tu de pa e la wa sa no la tu fina de mga fa nga le power le te roinu na power vina fa no ia so ia me le power ko le ako ponga le kuya ku ma le power nga ia le usu e de semia e pe tu langa na fina le aindu mai nei fido fa so mai fa pena fai e sa wa fo mai le topito mai in matopito ke mga fai fa lenga o fido nga sulu matangata sulu mat fiola ya nga sulu mai ngo fo ma ave pa fa ka di mga omia la vai i ma ko ye ku nga ka fa pe yo amo mira nei o le un pico nei fi boni ma ia mai e mi tweet fa le ya esa o ia le ko inga ka waso le ngo kala mo nga me fa ga lo ku tu epi o ia le fe nga ke fa ai mai a me se vi inga le tua se mo le tua ia lo fa anga o ina to uma o lo ma fatia pe nga se nga se tino ai me se la ina to wi ma fatia lo ma fatia le nga se loto o le tatalo lava i le atua mawhanongolongo i upo le pese. Le wa pafso tai mai atu i fasina dunga matfasenga no kiusu mai tu fasina le la tu la odi ya fina le sunga ya mulio mana me fai pele ela tu man me fai pele e lu ia ya wala tu ne tu fasina wala tu me vedi e ma tu ai no fole le ya tu fasina se ila ba ai tu la fono le mo dia ina ya no vinga na o tangata le mo dia ya tu fasina wala tu le tu fasinga breveti malanga avenue kini ya la mo vai fa fo do tangata o mo de do fa de kusher fas ya la fi we su e ya le sunga ya lauti o ia na fa ya folfolanga ya fa se loko o so ko kon wala la fi ko fa de kusi ka do fa de tus e pe fo ila o le mea fa vale le o langi we si se ila i kusi mai lunga nga ko mengi umi ke le fa ka winga e ka uma ia i nguku mama ka le vale ai fa fasa ai longa ngaru se loku le pona ua anga era kala ka mai nga o kiki ko i fa fongu ima tele fo ma tu fa fa la sone yo le malam ya ungi sa bal pungsa dia sone nu sa bali en malam langi e ulai se si ongi e ula mal pokala me ngala kala ka mai iwa ba ai ya ele ya ma se me fa ya ke oi ya mai le psm Mike Feliz
lelei lava le ali'i e pei o le upu e pei o upu o le pese ali ekalesia me totisi lea fatua'u ma atu tou fa'afofoga mai ai ma o tou fa'afoga mai moa mai ai ke lei loa na po le ana mea leiga i kafua lesi i lesi pe a fai e lagona i le loto le tagata e lelei le ali'i o le pokalame ma o te sa mo viiga o le atua e lē ika i sesi ai ala na talanoaina ia mata'u tagata ia talanoaina le agai fa'avalea e tagata ia le mamalo le atunuu o Samoa o mea o le tutupu mai ai ana fa'avalea lava na o latou aiga i lia ia se ai ala ma o te Samoa viiga o le atua ala galai fa'avalea le malo Samoa o le malo Samoa e tumu i aiga o ni tagata tautalatu ma tagata ma le mamalo le atunuu o lo'o tapu ai mai le pokalame lenei o lea lae fai ai ma'ua lau susunga. I know. Ia whapea fo ila fionga te pa'au whaasina. Ia mafonga tau moni moni le mamadu le tunu. E tala noa ina tangata nei le tau whavalea. Telefon. Ioi. Mako i e seu kere lau ke saungoa. O mana batu le lapta ina. Ai ni mai na amai nei fale mai nei. Te mana batu ia tunu whapena. Ia e whaangai nei fale mai. E ia o dewa e tusi mai tano tonu e se tasi fo yo e swafa ia leita la e iti o leita fa mai te to le fo o tele no so o le swafa le tua anga o to ti apor oi so ka fe fe le ma fa ma le mingao yo ale le mingao fam talanga le la sa ma le ve tua o mana batu le oi le sa le te mai atu e do oi sa no le fa mai lo fina le no tala no le swafa o wa o ti apor le na me la le tala ma le la sa ne le fo atu le ai e fina le e te le o maua e te le o mai e pauli me le e ia oi o lo dotto o le hanga ia vai oi o to tono tato pokalame o le pokalame a tangata matua e look for lava la to pokalame ti fa longo foi la to nei tala malia sunga ya inu ia fina ma fonga marie tatanu fina le la to foi sa o mo foi fa longo le opole li me lo e fa longo foi le fionga le tete silia ia to le epa ale le wa sa nei fa me o ti apolo me tonu na fe ele fa ia tangata fioti tonu tangata fiola o era tangata oti Leita o na te oti e te le ola ele ma faila na e fia se tonu le pokalame le na te oti mena le un sai o le mena tonu faia la avelo o va alo te no fo fa le tonu no ma fo fa per tali tu nai i si fo ia o swafa o le ita te leta o le last name na te lo fene ia inga te fa lo te le nei ia inga na ngi sita ngata pi o fa nga mai si ngo e de o la to pi tu nanga na e ri si fai fo kala me na inu e alua ia yesu su longo i ngoa ma sa wi fai mena na tala ia tia o ia la veto tas ma fai mi mo no fo pa tu pule tala pa tu pule tala o le mea te fia ai la elia yelon tunga mau la elia yelon tunga mau o ko kiki apa u iai elia ko fulo iai pai pa ele e to telefo yo tangata ya telefo na ita mama tina to tele au le mana malama ya ngai fa so ya ngai mo menil fa so mela le fa to le fam tananga ya peida le telefata ta ia melina tupu ile mai ta ia finale le sunga ya finale tomata tomata ya tatu lo mena tupu au le yo atula ya tomata la fiunga la tata no telefo se to ale ko meni le a laila leo ai nu se fesini tu lava ya telefo po do sila fia le ola pi fo le o fa sa wai sa no anga le hero e winga ile tuina le tuainga le ola pi e winga i fanua wa ave tu le epa isaina ai o le vaenga lea ua apia mai o penga o talatalanga wa mimilo le mea moni ai ua faasala lau le leo o le hero ma ona fo linga e te tee i le HRPP ma fanua ua ave isaina o le ola pi moni lea ua sui mai ia lātou sau mātou matamatai. Ia tūlanga la ia la wafionga telefoa le te sau no ia. Ia e maua e tātou o le au ngana tātou po kalame. Pe fia lava pe fia na fia iloa lava tātou po kalame whata watu mea moni mal mea sa.
O lea fo'i o le a sauni ia whainga pālota mo pālota la iti. Leo fionga le tapa whasina to lea foa. Le fo'i wato e a mata whato sina si vaenga sia. O lea fo'i wa o mai fo'i ia whamtalanga nei tātou pokalami nei. Ia lai tu whata i se lau. Ia le whato sina a si tamali fo'i lea adu i le fast. Tu whata i se lau, a ta i tolu se lau tā la Samoa. E le whale tua o le a fia a tau vātu nei fo'i le whainga pālota. Ia tau sila la Samoa na. I nā tūlanga whapena. Ia nā lau tau sila fia lava le mea tau te ekisi ai. E ula amta sala lawa umal tau se lau na. Anu nei ele i whainga pālota. O te toi whamanatu lava le tala a lesi whaipisini sina nei a mātou. Pālota le lumanai. Pālota mo lumanai te le fo. Mana ia nā nau saunoanga wa o tau whavalea umaia. Lea nā e a foi. Na maua i fo ia se uso ia to mata se is whaauaulau saunoanga to le fo. Tu so le whasaonga whinari nu. Tātou fo ia o tele o mea whinari mai nungo le penga whailangi. E le whangaina tātou pokalami. Wai tātou te le loa po le ale mo. Mea o lo tātou whanongonongo wai mi tustusi mai. Ia elo iai se tūlanga whinari o confirm. Pawal mea o whaaringa pi fōringa mai. Ia mea lai whanongonongo tu e sawa i whai mea lai whanongonongo tu e. O mea nana mo meo e o atangata. Pela o mea ia ni whai tete te le tātou pokalami. Tai pe io media ma to io mene the game is over wa uma ona na famania eliai se me se na fe tu le pa mo le pipi ia mana mai tatou wa uma na ni si video to a mai ma ni si me to e fe ni tangata ia le ka o me oki ma le ka o finale o le o la pi ia le ia ma se si to e tali to noi ia tatou an te mai ai mo me o tala pepelo nanga fo e o le wa mo le la to over wa maua mea uma na latou folfolai pepelo le lau toi mai toi fausi pepelo na laua oi le tunu wa ki nga le tunu wa kanga kar so ifuanga le na fola ne le fas ama to dio va nga le o la pima mea oki o latou na latou te lango inga le paki le fas o mea uma nga fola le fas e kukusa le leia mea fola o la pi ale lau ka ko vai sambo wa le ai ma se mea nga me sa e pepelo ma se le lau ka ko fia ai la ele ko me se vango se fia e kako kala ngo fia fa makala vai ka kaunga malama le foi lavo ko mai si awara se ia ko fai mai ngai foi nisi video al fa le lavenda o le mai o la ko foding ai fai nga mo dia o ke me ngai wa fiu tu le e pai lui ele fai nga mai ale pau an mele si dinga ngale le ia ai no wa malama le tunu io pa wa nga me si Te pei foi la mele sa tupu fo ia tomata no fo le a tomata nora tomata Lena tātou lo le lei lava. Wa tā awhi e whamasino siri ia le unga whamasinonga ia whenale ali malmanu. Tā awhi unga fōre tasi. Ana whaapela e mani no fōre ali malmanu. Manua e tā whanga lava ia tomata. Ia tomata. Whaapelawe la. Ka hawhi se umawhainga pāroka. Ai sao malo i tonu no fōa whaangase. Whaangase ali. On mele ana wa tupu nei. Le ala wai wholo la tau whamalo si maloto mate tonu. Nanga lawa feel cutie. O le wharo la tonu maa fuaina le sauto mate tonu. Mena ia ta o mea ia sa fau. Mea pepelo. Ele me pelo na fau. Wa fau wa kumalekini. Wa sauli sui a whaangase ali. Ia o malolo ia wa sauli lalo to mata. Le ala o mga aula vanga e whaafiku ngofo. Ia renga sa wal whamsingo palangi. Oki e sen ngofo si kengo ko maka. Ia karo fai ni kamari wa ka longo swafa ongo meio ungo famasingonga mela na le mano lota to e fa mamlama tato wo e fa mamlama pele tunu o tato pokalame e le se pokalame ita o le pokalame fa mamlama le tunu e maua o tato pokalame e mea te tauina mamlama le tunu ai ela tato i to te manunga pokalame to te le fifia on sai on sai se fai to pokalame ya to mai nei la e to fai fina le faali mai to manatu melana eletria ina e to le foa mal pokalame mo to sa mo vi inga le tua mai el pokalame ne o te le tau tala se me le se fa vai e fa vai o me o te tau talai o me yo fa no longo ai e te la te mi fa o me ya sa fa no longo ai te do pe sa pe se pe de podo fa dia tu ai nu ia le mo mai foi li po te tanga fa me lo tu fa tu ia na me ia Tato masania e tu fatupe. Ia se longa na e mai ni ata fina le faali mai ai tato motinoa. Ai le ma faina ta tala tu pokalame nei fa pe on bena tupu.
Whamatala tu mea, le whamatala mai lunga peng twailang. Awa fui le eva lau whamarura ngang paia. Tato whaasoa i mata to tatanoi. Le fui la sa whasili na mata whasenga. Whasili fina le whionga te siri. Po ha i fua moa. Fua mo ka kama mangi fua mo ka valea i le ngore. O le tunu. Po ha fui nge mea ka o le marosi ringu. Mena le mana e tatu pokalame. Tatanoa ma le whionga te siri. Na tali malai en tato whaanongolongo, e le manino e lai alea. A mei e tau lome a oki maulapi. The game is over inu. Pe fai mai, fe ema fai me fe. E wa malamlama, e ora tangata vai wa malamlama inu. Pawan me tati alo fai, langa lea la vai one tangata nangolango, ono whapea ononga ahinga. Ono sa ilo tilo lo wahinga, e tilo i le lumana i o lo wahinga. A o te tilo le teminei. Ai tilo le lope whanga o mailo kari i le vai aso le fia ai. Le whanga o mailo a finga le kausanga le sau fia ai polonga. Ongo tangata nei. E wala ki kilo va pea ngā oe rava. Kilo mo le lumangai. E oi. Ia, vai loko inga o makua. A kuri ngai oe man ngā venga ngā lai e rea. Rea ni me la whanga i loko inga maro ka mamaro ki ngā. Rea me la whai ei mea. Se mele lei mele whai ne tangata kukuri o tangata. Ava pera da ke whainga renga se mele leila ia oe nu. Pe a kuri mai oe la uri ma le fast. E sauro lai a le wharo lai o long. Rana me la whai. Era e nai ma fua in tato finau whai le mea tonu. E oi. Whai le mea sao. Wa masani ia tangata i anga le ia mea tonu. Na u whanongo fo i leo whionga i tapa u whaasina to lea fua. E fo i ia. O le mele maua le vaenga lea. E toi whaanumanu mai nā lātou, ma toi whaamatanga i nā lātou e lātou. E le whaamatanga i nā heit au pipi po onis, o lātou wai. I o le fo ina o whanonga fo ina whasiringia fo i. Po a mai le tāla i le tupe o Samoa. I o le... Anu, oni tā o le mena. Se ia whio mai nā lea whio ngata i siri. O na siri atu lea wao. E nā o whanonga. E whasaunga, na sida tu pālangi i risia li inga. Po wa mai le forecast po le tala moni me fina le tala whatatau le tupe Samoa. A whamele li o le lei a Samoa. Ei, whamele lei timu a Samoa. Ioe, e le lei o le kimu a Samoa. Te le mana o mena. O te le mana o te o mena. A te mana o whaamana manama pere mele e tele po kalame le to te whaafonga ai. E tele na la tuofa mai o lele leile tunu. Tele na whaadongo tātou le wha mai o lele leile tunu o lei o a uma me ai. E le ai lase se. E le o le leile tātou tunu. E le o le leile tātou tunu. Le mena tā ua i pia. Tātou wo pia au nei tātou whawai. O tātou e tuli tuli. O le a le whina ngalo le tua. O le a le whina ngalo le tua mo tātou. O le a mea tonu. Pau ana me tātou iai. O le sao. O le a mea tonu. Pau ana le mea whamai le tua, watato le lofi na ngalo le tua mano plan. Pau ana mea whaila mea tonu le tua. O le tua whai ato whinga. Le ala toto te ngā lua le mea tonu le tua. Le tali o mai le tua e tātou. Le ua oso le vaanga lea. Ntua whaali yali le vai le tua. Tangata tonu ai atau o lapi. Tangata tonu ai atau mea oki. Matua mana manama le Samoa. So se tangata e sai tua mea oki. O tangata na ia lo tutu ma temi nei. O lato folanga o mena whai. Kukusa le leia ma le mele tono mea oki. Mena ne, o rani ita ses, ele se tunu o ses, ele se tunu o le fas, ele tunu o tātou umarawa. Tātou fia, nau fia. O le vea ne porki ki ma mela ita e fua lisi uso tangata inu. E o ono le temi me loke ele mea tono le tua. O le ale e me loke ele me, loke kong le kuspaia. E mai le fiong paia le tua. Le enga kau ko pe pelo ai e kai kai le o laudi. I lunga le fiong paia le tua. E na nanga salana. Whawhena na muli ne tangata laudi inda tuulunga lima nunga le kuspaia. Le kuspaia le whembai tu le fua ki kau kala le fiong paia le tua. Le kau kala le sofa mbaro le tua. Ai kau koe laudi. E whakanga nang kau koe laudi pe pelo e whawheto le fua. Oi se. Mena na tau mai ai. Le ai. O le anga to uru, ma whau lei, te o te le whawale a le atunu. Mena na whea tu nei. O ke ika fo, i pia whangongoa. O na whai mai, praise the Lord ya la, uri le kuulonga lima kuspai, e kau ko pepelo. Ia mo o tangata nato le fo, o tangata pepelo fo. E o ai si tangata pepelo e lango o isi pepelo. Mena na, tau wha matala. Au nei to te rintangata a vanga tuai. O tau wha umale me o la uli, o the king of pepelo. Lena atu le limo la uli tuspa ia. Ia, nga fia la ia maua lango la uli.
Ya, ale fia ku tole fo ela ngo ku le fionga le tua, le mi tonu le tua. Ai le ma de me awa. Sa o ela de pese le skoi inga tole fo. O fo I pese o kidisi masi joy to the world. A fa me pese koi joy to the world. Wa kwai ko di meta no se, mo kwai fa la verdade que pe fa no mama le maro le tunu. Pe yo le tulanga le te o te de mana ofenda le e mo fa e mam nama le a. O le tulanga na, e tato tini o fa pe o fa anga de mali e foi tato I la po kalame. Na vai fai na la po kalame. O fai feeling le tunu. Po ai de po kalame o mai eta sa o mele tupu sa mo. Le mena le e vato e fina le tato so so mele fionga te si. O tu la e pa Wala lewa na ia ia sa mo mele lua se fulu fia tau sanga fa su tau sanga tu lai mal pati de sa sanga le mu fa le anga ele fas mo va anga le ola pi man la va anga le meu fa le anga fa mai wa fa kau ya merana wa mana mana le tunu enu ana le maro losi nei ta mama tina matua uso mo tu fa fina ya keliso tanga tamonio le tua fa pe nei wa faina tato fa pe nei wa makua I halu lava pe pelo ni tangata me ma faia ya na la to ma la to ai na fa fele tu ato e le o maua e la to sto file mu to le fo o awala pe pelo ma awala pi o le na o mai mali e tato mo tunga a fa fa le nganga le manuta ya o le feiso ia e lo tele o maua ya se file mu wa na o ai e fa la vela ma e ma pe ana fa pe na o la to e le maua se file mu e ai la to e la vivea tu ai foi man mamalo le tunu o me la le sa moa ia lau palota lava te manui ai I o lau palota fo I te fa no ai ia filinga to ai ia mai mau le ola ia o ia mo ko nga ka fa pe o nga ka fa sa wea mo ka nga ka ai fa sa ki nga fa ka kala ku I le afionga pa ia le atua ai o mai ia la ko ia me fa sa kan ya ruli ki o sa kangi ke fa no longo ai ki sa fu I le vala winga o I mai maure kai milo ai fa sa la wasa ai mai a me se vi ingo le tua tatou te mo le tua I fo elo fa anga mon mato autu si lungo ampio fo linga me fo ia funga Jesus ia fa pe fo I male autu si al tatou YouTube fa manuia tele le tua mo o to woman nei aso matato au talia fo ile so tai mai le ata no te sa ia wa fo itato po kalame e se taimi to tam fai te fo ile talainga ia molio o le sa fia mawaso na vanoa ia tonu fo I lo pai se pisi nei taimi e fia talia te le sina seosi ia le vai se solo e fai le lo isu tu load fa fo ngale maro le tunu ia e te le fa tunua ia en po kalame o sa mo ia o le amela o sa mo le ka un kale so fanga ngeke alu o sa mo mira na finally le sina seosi ali fai so ko alu sa mo fa akusa kuka sio le talinga to senga le mai mato mai ia ke fala lave mai foi le wakele mai mako mai le wo na mo le wako na wa le se falo kanga mo na le mai lima ko mai me le sina seosi ya na wa fai atu ia e o te popole e te le fato no le moto Samoa o finale I Samoa o me ale vai se solo e fai lo ia mama ai so I kofe ia ai mai fa no longo mai tato maftanga le sina ma fa lava ai se lo longa fale anga sa fa ko mai ka ko o Samoa ia pe fa pe ese fale que lo la no for para mano ai mai se vi ingole atua se to tau so ta ya tato ata no te sa
Luas fuluma le 2 minute ua te ai nei le tūlai 5 sini au se tālia. Le lava o lo tau siki mai ia le porkalame ma le fionga i le ata noa te sa. Fionga le tai sili ia le tau siki mai lava le mea po e ata le ata noa te sa. A mori atu wha malo mo o tau uma lava o e o lo mafuta mai lunga o tato wala ata nei taimi. Ia mes fo i lunga le autustusi o apio fo linga ia Felice Ioane. Veronica a Sam ne fo mafuta mai funga Jesus. Whaftai atu tusi mai. Whapea fo ia vai o le alofa a le ifi le mafuta mai. I pangopango whaftai tele lava mo o tau uma Sam se la mutalo. Ia vi ia le atua whapea fo ia Selina. Whaftai tele lava le mafuta. Wa kaule la longa mai ia mea i le pao mai o le moa a le pa o mai o moa a le tuha oi mo moa mai va o tuha oi o talia malama fa mai o tatu te tonu i le pepelo ia te le lona po ai fa tauanga i ai le a foi ia le tusi ngane talia malama ia a fai fo i waila ia talia malama ia pepelo silama inga ia o musa o le mea sidi lava ma le tāua ia waila talinga i folanga ai le taunu a malo pele sauma sa pati manuia ai no uma tole a foa mo ni mfa maoni saunuanga tole a foa o aso fo i nei tātou te feala mai lava i le tui o mea fai pele ma le mea afkado fa ma losi tele te apono ia le atua whaaftai misili le maua atu ia o loo maua lunga pea le angale le o le atua i le mamalo si o tātou watu nuu i Samoa o lea ua maua mai ia le tātou sota inga ma le fionga le taitai sino inga le o sauni mai tātou taitai ia o lea lava i le i sauni mai le me poe ata noa te sa fai mai ia le fina ngano whaka a fai o le maua o le maua lunga le na o le lako awa oina. Ia e le fia malama i le mea ami o tonu. Isa o le nei lava ia le saunoanga lea whaka. Ai ui lea, ia tato taunga whaipea e whasusulu atu ia le malama pe o le launga si amato whaife au nei aso le sunga ia Reverend Esau. Le ana, ia o tato o le malama, tato o le masima. Ia whasusulu atu pea le malama i e pongisa ia e fai ale lei fa me kama lo makongo ma lo lava on sa ia taluai le wa mafuta mai le fionga le taitai o le tua ngai tua he ngai le malo le nei taimi ia taitai sili le fionga foi i le taitai sili le sunga ia tula e pa dokta sa ile mali le ngoi lunga le tata wala ata nei taimi le ngang fa alo fa feloa i malo so i fua manuia malo le langi e mama o ka se o le leo papastui so le umang fa fonga no nga malo so i fua manuia ya malo foi nei tu la fiaf fa talo fatu ya ila tu umba o sa mai ma fai kala mai le ka ko kala wanga ya wa fai karia o ko pe fa pe fenga ko fa sal la winga wa wi na al pawa tanga ya tala na ti ya o lua Ale mea lena sau no atu ya me mai o lua sau no atu ai nu pe o vai tu pe se ko nginga le ami le ke ko nginga mai ai pe le lanu mea mata pe fo ringa mai wa sui lo ala va yo ma fa fonga i no nao vai au ngi o ke le mala mai ngi me o lava a silo bakua le ki ngai fai ngo lava ai o le ke ya o fai mai ya lo o fulea
Ya. Ngau ka ngale ofu le ofu. Ya wala foi o kam mai kwai di yang wa ia mea. Ole la ke vai a kia urua. Urua maka ofu. Yo, ia wa peo tato foi e kalesia pe e o la bailanu. Ia pe tasia ba ia ton mamaru marsila to le pa ia la silasio tupu mai le tunu wa la e mai pe la e ole ambi. No vingo mana o lo matua sui lo ala va. Yo a fai wa sui me foi le ma rosi le sa o lai tu. Ia wa tau foi na sui. Pio tu langana wa ta baba ia tu foi le. Ia mai se le fa mai ai nu man le ia fa foi nga lo wow. Yo wa ki de na pe o se malingi vina le wa alu dunga tulanga e fa foi ia tulanga fa fita o le ne vai tem. Yo leo ke ilo le ya malingi Amerika e avo e o ki po o la ko u. Ya wale le. Ka ku kala nganga le. Wala vo ka ki mai la awal fast. Yo. Al menga mang e ka kala nganga. Ai mai sel kambaleo. Oh, foi yo. Ora. Kau ngalo ya ke o simifi. Wa ese la o yo le o simiki. Ese simiki, ese simifi. O simiki la le ya foi ka kalongai. Ya. Ono le. La ki mai foi la la au ma ku feula vo ele wa magavar kama pe fa puka mo me ala fa e fa puka mo ala fa o ma feula mai le fa ole me lana finale tato tal no landu sole o te tara noe lau fionga tai sidi I leva yaso ma leva yaso a te va ai atu ele o maro lo fo ia le sunga ia laudi o le matua pe pelo tangata yo ya o le ana o mafo fa we lo le nei la lo batu le lo matua le la ai dan me mata ya o la ai o le ola yo tau no na sui wa le o fa sa oe fa sa mato le foi no fa no longo atu yo fa sa ya ai na fa sa ya mato te fia la vai fa no longo ma nei foi sia me fa sa ma nei fa no longo am ia foi oe we tara no longo fa sa ya ole na ele video na mato baba ai tu lunga o ngengo ila auli le fong fitalai e ka ofi la unga le su te tai a fontoi ano no fa no tu fong fitalai o fai mai e na te dei fai ese me fa pena e se na to enga ala ele video leia te le video wa matua yo fo le tino ole tu ta ul na ole tatalao fa sala longa mai tonu ole palmene ole tu ta ul na mato fa to ina ia sila ti ai lo tato tunu ianga ia fai tonu ole palmene e ti wa ya le voltanga te pelo ole ko kilo mai yo me la nga le o ke o foi ele a foi sa no nga le na o me nei awa ele si vai nga le fácil silanga e po poco que le au la puerta e fácil se iata olha va per faire fácil se ole kilo le ya kwata ma diela I fallinga ma upu e mai se ole fa kongu mai ile ngengo baka e mo kwa mka kia le
I. O le whakongo mai e sesi. O sesi tangata taua. Ele ngengo maka. I. E kusan mera ngā mal whakongkongo mai ngaka. Ele meleo le miki. I. Ngā miki ape whaili. I. O le video la de mbawa. Maka pe o le ale. O le mela le ngā. I. E maka ngā, o se ruma o se whaipule e whakongo mai, se si whaipule ngengo maka. I. Maro. Ia mena ngā e le pai o ngā sui e ses. Ioi. O le whapete ngai ngā e pepero mai, o le kilo aku ngaka. Ioi. E mai se fo e saini pepero inga o le. I. O le saini pepero inga maka pepero mai le ingoa. I. O le pa fonga aku ngaka. I. O le mela wa kupu. E kupu e fesili. Le kilo aku ka yo e kanesia. Kilo aku ka yo ngu. O se koe ngā whenga malo le e momia. Mo i de. Se koe ngā whenga malo le e momia. O le mole meo le iai o ngi ka ngaka sori kula fongo. Mo i de. Ai whakongkongu le mole meo le. O le ngengo maka ai saure la unga o le ngei ai ma ko whai. E whai la mia kongu. I. O le kilo uma kua i le lea mia kongu le whai. Mo i de. E sanga muri ai ala ka whapea. Ma lia lava. Mo i de. E ke lo kawilo e o ule ofo. I. O ke makua ofo i ka ngaka. Aka mamai. Leo ki whapea o kaka o inga. E sanga muri ai nge ka pepelo. Ma lia lava. I. Walau i loa ma mori ma winga i ko kongu le lima kango esi. I. E ko kongu o le pale menge o Samoa. E kilo aku iai. I. E leo ngi mea avangai ngā mea. Whai mai la launga le mako fonga le ri leo alema ku uma I. alema ku o le mele wale koe whako koe ngaia. O ngā o whaia inga le mako vahenga. I. O whakula o le ale mea ko ke manga. Saka kaunga ka ko whaia mele whaia le vahenga le la. I. Nga mapoenga mangu malo. O le ale mea le alwe se o koe o le whaia pelo la ko whaia le vahenga le la. Awa o le mea malo o le kala pelo. Ko ke manga o ka ke malo o le kala pelo. Ma lia lava. Yo manga le manga o le sa manga o ko konu la. I. La kaunga o le sa pipi mo kwa whai al pelo kau de la. I. Ya. I. Ale visiri la le kula menge. I. Le wasi the silam fa fonga ka kauma. I. Le kungu akoa. I ngei mafafo. Ile koe ngā kangaka ia ka ia le malo. I. Ale visiri la kula mai. O kau sanga lango ale malo wege. I. Le wailoa fai unga nga fale kongo fai. Fa fo il valele pe pelo mai milionga kala. I. Ai sanga kali kongo ia. I. Ai mai se o le ao ngei. E o le paloka. I. O longa winga e lango e fia lango le ia le sui. E alwe e a vo ia kua i ma fa ngal fo le kua. O le vaenga e a vo e o fa kua i le kua. Ai o fa il pelo mo folo franga pelo. I. O le mena ngā le kupu mai ma fo fa. Mo i de. O le kungu ngai o le kungu e pepese le kua kai au ma le fiaf. I. O le loku. Mo. Malaunga mai se au ia o tau whaia la mia tonu ai mai. O le launga mai e su kongo kusia. Mo i de. O le fasini. A whai wa kako wo le loku mkako marmalama kala le lei.
o le makua leanga o le meo leanga sala i pero. I. I. E kau ke ola e lango ngai malo lango sui e o lango sui ala o il palo. Mo in le sangwang. O le Na dia la. menga le e a popi e kuma i uruma. Awa le foi wa su kupe. Fa mai o kufa ya kupe nga. I. Inga ya malo la ko sui. Mo. Ole fesili la kula mai ya kia. A fai o le ka ko ke lo fai nga ka e kula mai nei. Fai nga ka o le ko yon ka fai nga lo nga fafo. Le o ka off. Boy. Fai mai se e pe se ko ngo hoi lele. O le fa kali mai ye New Zealand ma Australia. I. Se yo el masinga fo ko a fai le le unga po yo le ao. Ele fa kali mai Australia mangisila. La le wo kala mai fiki male au e o kula ka ko ya wole wo fa le ko nga lu mo ka ko ke mo mia e ka fa pe mo ne le me wo ya ngai ele akole le lu aso ke alwa ye fa lo la senge pasi lo la senge o lo pisingisi ala mele wo ya ngai o fakali over el kolu basinga o ko koso ka ko wa ele ko se furu ka usanga kalwai maka kia ngai me wa kupu olan me mafua mele le power ma wa ole si awala le e fa ali lo power olo mai o kangaka ai fa ya ku le ai fakari ke yo fa ya ku I fa ko am fa fai ai ko pu mai per fili ka ke mo mia se ma lo fa pe ma le fa ko yo ka ko ka se kilo mo o fia ma singa o kilo ala wa le va kunga ka fa nga luenga a fiki konga mai si malo ele fa kali ya ka ko ya New Zealand ba Australia mo ide le a fa kali mai ko wa pala apu mo ide le ele fa kali le pula apu se o male so nga le fai fa ko apula le apu apula lo le apu le ka wa pala si la lo le anga ma die la te ya ke lo ngo ka ngai le fi mal lamba se me ale kulanga la nga ka waire mere ka kalango ya bol fali ngol power pe alwa ku le power wa ka ofile me ka ofil mai ya ka un fa pe un fe mi kai ile ale me fa ka kele nga ya fa sanga ma ya alo winga alwa ku kai sanga solia ya ele ele umale ka o ele lalo ai nga fons kalai wa sa nga elu ko ngo fa yenga usu nga ele falkusi oi so mai langa o ka ngaka ge ma o ka ngaka o fa pe olenga wa sa nga ma fe el toilet o le ale la ngona o le vala au mai ale nga kula e ke akula e nga a pa wa me lo wa fi flo ila lo uru la e ku e kai e ke va le maka nga ngi me wo o ye le malo sabo maka nga nga kula e mai ale la nga le oh wo ye le nga e pe wa le nga e mai mo ide le ma lala mo ide le ya lala le nga fa sai mako awanga e mako aku e avo e fa ko
Aku sala ma ua le nga ngai mai ai. Ale ua ki uma koe man maku vai. Malie lava. I. Se vai la le me u le vang fau fau. Ah. Mo i de. Ole ole inga ia makua ave esa ma ua makongol palme. Mo i de. Fau fau mai ai le io mai kong. Mo i de. Ya. O ka au filo le ma ua vo le fakasia i ma mal maku vai ngai le. Fakau ko. Ya me mo nga. I. Sau lo le mako ka sanga ua kalia fakau ko. Ko la le si vai nga lua lako. O lako fau faunga. O le aka kia le fakau ko se yo le si vai aso. Mo i de. Ya mako aku fakau pikope nga pasi le. La kala ku. Ko sau le unga fa lua le. Alfa masingonga o le unga nga vaku fakau konga i lava. E le langa. Ko fa ko pele fa ko mako ela wa ola so sululima sulfam sululima lenga ka fie mako I. a verol mako ka sanga la sulima a maile unga fa msingonga ela so sulongo a ko kolo aku se yo le si vayas ko saule unga fa lu fa msingonga ole polo inga fa kula fongo le wa vaku ka ko ngai I. ale fa ka ko ngai Alonga wenga, wako lea mga ia de fai unga fa msinonga. Mai faya singa ma bafol melala yen fa msinonga. Ah. I. Ya le langa ko e fa ko pe ai lole fa ka ko nga bako. Ila so fulfik. I. Ya lang mako mawaku ai. Ya le fongo e ngoa marangu mela ka onga yai. Fa ko pe laule. Kalau ngoi ngol kupe ele ave o ile komiki o kupe me umanga le la le kula fongo kumau I. ele I kofia fo ingi ni komiki o kupe la ko ke va ililia ah I. o sori umanga kula fongo kumau ah o ke le lopo me ie fala la mai alesa la ko soria le akoa lengu mela kau onga ako fako am faingo fongo e meche kinga of la fa yo kinga ele ako I. le fako apa mangingo ku ngei el ko e por fava ya so ko wai I. le fako afa sa o ko e fam singo palang ngei ya ngei maka upu I. ya mau maila walua e fai unga le al fam sinonga o fa ka ke ya Mo i de. ya vai mai lo na wa le sao ya ko fa lo le si mea I. ole fa malolo ba o e o fa va wa le ai o se kai mi kapula umai I. yo fa winga nga Malie lava. fa malolo ko la pa ma le ala mai le ko va ai ko kongo le o parlemenge I. mai le ko va ai se toilet mai e o fa va lava a menge ya ko fa lava i fo I le fa msnoga I. e a fo e solo ya le unga ele ka le fengai e ka kaunga ye se fa va le unga le I. a le o mai le se fa va I. e le lang ngo fo le ko fa fa va I. e lu ka usanga I. o le la ele la wa mako silingia il fa msnonga le la fa ele la so su ko ngai I. ale ko fa ku la mai le si me o fa sa nga fa inga ma fa sa longa I. makala ngom olonga winga e a fiela ka ko kala ngonga ngai Mo i de. Malie Mo lava. i de. a fiela ka ko kala ngonga I. ya a ma ko fo la fa ku la nganga o
o le malosi o kula fongo. Me le silo ia. O le kula fongo piko sili o ngā malosi. E le mawhai en kula fongo I lalo ifo o ngā sosoai. O le whawai o le malo samo. Mo ina le. Kula fongo whawai. Le ka oko mai e kongu o kula fongo whawai. Le a ia ka kau. A sosi siksengi. E wha leo ai o lako finangalo so roto. Ma e so se kula fongo e wha la vela veinga so se vaenga wha vae. E solo ia lea mga ia sesi. Ma dia da. Awara mga ia. E so kula fongo. Ma dia da. Yo leo le wha ia kako kalangoa. Yo. Mea ngai. O le vaenga lua. O ka whakao o mai eile le kula fongo au ku. Whakingoa ngisi o vaenga o le whakongu mai e whavae. E te tau on whai. O ka so me lele le kula fongo longa koru. Kula fongo whakongkongu. Kula fongo e whai al kapeneta. E iolol kapeneta ka whasa lauloa. Ang so may lole me le wha. O kula fongo na mea light. Whapiranga whakulanga mai le manaros no kula fongo. Ang so may lole me le me piko siri nga vai. O kula fongo ku mau le mok. E whakingo ai whainga whawai. E le whanga so longa o le whalafulafo inga I kongo le mok. E ma whaiaranga whitutu ia e so skami. Moi. La le foi nga alo wale. Le fongo ke ia whanong aku o tau. Wa kule mai pāle mia mwhape mai. O ke whaku aku se lafo e whakakia e se ai kula fongo ku mau inga i sao whanga aile kalango inga le mka upura. E ang whakakia e se foi la e male ko ia mga ia se kula fongo ku mau. Ai whakingo le mele mga ia le mau kai whai. Al kula fongo piko I vai la nga. E se sila la le la au mai le me vai. E ka fia e suia le me malos. Ia. Al mesile la wa. Le la. Wa ko au mai malesi me la le ka fia. A maka mai la. E lima le ia. Ka mo fai nga lako. E ka ofi la ma maleanga. E a ka mo fai a fai se fai nga e se ia o makongo le mok. Wa le lopo le ale me usanga inga ngai pe loko ngika. Oi. O le kanga vai lea. O le kanga vai lea o whelawhilawha inga kongo le moka. E le milia wha upu o le moka. E whaia e le mea ngapa mai ai, le malos. A le al mele wha mele whang whikalai. Tauna tausi mamalu. E kasia le mea kausi mamalu ai le moka. O le whang whikalai inga ia kuko kasi ang wha iunga. O le unga ngā kausi mamalu. Ia kausi mamalu, nona wenga, au whainga whai unga a le whang whikalai. A maua maila. Ia leo te whamamana mai nāt. Moi. Ia le whai laua a le tula whono ia le ta upu lea. Moi de. Awa e mako ke le ngofo I mengi. E siri ang whaasao ngei. Whaasao ngei. Moi. Sa le mga koe whapea le vaenga le kulai mai le foe I le kaimiringi. Ongi ka ngaka e makua whai mea whapiko mai feika. O le mai whai o to a mace si valele. A whai utao file valele. O to tam whai a mace si valele a whai mako whaia. Ma whai ngofia ngā mako whaia. O whai o koe whakaika.
I. O mai se va lele feo ele tunu. Malie lava. Ele o se fa kuanga lenga nga mea. Mo Io. le. Ele o se fa kuanga lenga fo ele matu fa peatu. Fatino to folfolanga avel milionga tangata. I. Ele o se belenga na mea. Mo le. E peo ka ni uma mako ki fai a koe o feika. O ia feika, o le mako ke langarango kua ko folfolanga ka fai. I. O le la wa kolu kausanga. O le wa tolu miliona. Ma kua le wa a maka le kolu kausanga, le wa tolu miliona. I. A le mea ke o fuai o le fai mai ia. O le wa luakul miliona, e ngā le lusa la wafe. E o mai ngei, le fai mai su maula ka se lau lima su wafe. O le miliona longa lua, a le whakari le miliona longa ko. A fai wa le ma fai. I. Al fai ngofia ia. Na pa wale metu le pa. Ia, le la fasiliti latu. Ua mato le ma fai o le se tupe. Ona umalolea. Mo le. Awa al folfolanga, latu folfolanga. Le ua mato langolangoa. I. O mato fai atu. Au mai loa mato miliona. I. O ia le fai milionga nga. E le se kupe alua. Mo le. O le foi lau fai mai. Wa fasala ia le mako kumalo. E lenga wa kufa. I. E le kufa se kupe o laenga kong yaile. Le lisi. Mo. A se sila la ele tupe na ave le tu malo le o fo io. To susu. Le sa wai le ministale o to susulu. Ia, ana le La ua mai to susulu na matulol matolu se la wafe o fa ko kufa. I. Tu fai no. O ko e pula ko le me fa yai. Ko ye pili ko fanga o ma pili ko mori. I. Ya. Ele ai foi in office faia. I. Le in pa le faia. Ai o a fia faia le ngu, yo faia. E so male singu. Yo le singu. A o fatula ngala al mele. Al ka o yo al mele ka ngo mai ai. Le minister ko sulo le fast. Mo le. O le fai mai. Pe on fai mai ai ia lota o minister o mata upu tau patina e tua. I. O mato ta ia na vatu. Ele atotoa. Mo. Ele atotoa. A fai a fitoto ai. O le me fai mai le a fo ia li fai pule. Malie lava. O fai la ta o ela auri fai anga me vale ia ta lo. I. Le fai lo nei me fai mai. E a ma u fa sa o le a. A o le e tau so mo minister ka pena e se la ko me fai. I. Wa me o le a fo i le tala nol tangata. Ia matu ala so kula fongo. Mo le. Le lau ko silsila mai. Ele kangaka le e ngafa ma fa sala longa ia va. Ele makua kumu le pepelo. Mo le. Ma fai me pio. A ole fai e minskal ka penga ka meranga. Ole kufa kope. I. La le ko ngafa. La le ko ngafa. I. E fai la ko me pio. E ngofum fa sala mako. A ole ma ke fai le ma ke muri e la ko fa ko nga mai. Malie lava. Leo ke le longi se malo. O fa penga ile corrupt. Mo le. Ala kulanga nga. Ma. Le o se me maka ngofi. Leo mai fa singo lima mako ku malo. O le fai de ngalwe. A la fai minska. Ia le mele. Mo le. O le fai o la ko pale ai o mai koleki mo meo. O avo yo. Olis. I. Anu la uri e fai le.
Fale o lako kumalo, falo hako e over milionga ka la fai lunga la kangu o longa ia fangua. Longa inga e au mai al kope. Fainga pio pio i lunga isi. Fainga pio pio. Ai fa peo nga lako lafo le pua pa lafo mai a mako. O le kau mu faia. Mali e la. Ya. O le faia ke whakalkat. E pea na tau whawhongwhong mai. Moi. Ave matou whautuanga. Moi. Ave malfofo. Ave malfofo. Leo mako whapea ku. A whai. E whenga tai a auto. Whai lole si mea. Moi. O leo wa uma o ngā ave pakeki le avo i milionga. Milionga mo mua. E kaurola o ngā lawa umanga maele o ngā palpe. Au mai lole valusela wafe mua. E kufa i kumano. Moi. E ku ngā polo keki paua. Moi. E au mai ngele sa polo keki wa fai. Moi. E mangelo e sa miele o ngos fulka usanga. Ele kufa ngā kupe lea ngā fai. Le fau mako fai ako. O se mele lei. Le ngā vele o ngos fulu afe mo sapali. Ia mangkopo. Sapali ia ele kasi sa ulok. Moi. E kele au lok. La fo e kele au loku sa foku la fai. Fa wau le mele lei. E ama e mako le lei. Mako kele fai ako whamuka. Fa wau le fai ngale lei. Le wa umau sa ngofie me. O lesi mafu anga nga ave aile. Le ongo sfulu afe lea. O le saminga le ongo sfulu. Kausanga o Samoa. Longa winga e ongo sfulu afe. Ile au lok. Le whanau mako wha mama a venga ako. Au mai la le valusela wafe lele au maia. E iwe kufa le ongo sfulu afe. Ma au lok. Ai ku ngapa o pa ue. E a fo e kau mai. La e ali mai. O la ka lepe e minskau kaperaka. Moi. A le e whaku kuma e a makou ia ngei whainga pio pio. O le si mea. Mea sa pisai. O le whalala mai o le lea ion kaka le whasi ko kongo mako kumano. A o la ko kumano. E lea inge e sa pipi o iai. A whaila e mga o. E a maingi fast members I mako kumalo. A vange foi lang HRPP I lako komiki o lako kumalo. Wale ia masi me vapera fai. Moi ne de. Mai foi sa ia inga vapera fai. A ko mo mai la. E makwa pi o ngai me ai fai. Moi ne de. E ke fiu e fua I luma fua e kua. E kasi ala kari, ala makua pio ngai me fai. Ma dia da. Ia. A whanonga ko ngai launga, o so le maa ngai o launga. Pio la pa mai se kua le langi le maa ngai a. Ai le onga kusa le, ia upo e fai. Mangai o inga ia e fai. Ia. Maro. Ko mai. Yo. Ole, fai mai mata o tustusi do fionga ni. Tai sili. O fiu e tau mawhai e si o se e vai o mana tui. Au fiu e tau mawhai e si e ne masi. Fei karoko ni lo oi. Ya, le fina le fai mawhai singa koma. Te le lewa tato te minanga lewa whaasa oe. Ia lewa ofa atu le malewa lele o le moto sa movi ingo le tua. E pule lava te me lena e lo va lele lunga le. Lau whafonga le moto sa movi ingo le tua. O tala fia. Tala fia ua lea ua tele na mana manama le atunu.
wa tele na mana malama le tunu nga fo ia patata noanga male lo fiona te taisidi ya pe o lewa toe li liu le le sale tunu wa le fa maungia me uma iana toi sei na ile chapipi mala wa fiona ile palo tatalwai ia tala fia nai lo fiona melo na dua o le sa ili la uli le video de nga ngengo ai ya mana ia foi pe fa pe fa longo mai laudi o le i moto sa mo vinga le video de ngengo ai mato laudi e de nga o le ngengo la lo fiona tete sidi o nga la nguku fo ila ngengo kaof ya ai o fa pe o mata fa singo le upu ngengo e lo fo ila nguko de king pelo nga fai le ngengo ai makwa makingo ni dei kaof ila ya o le ana tate toma a le na e ni mele na fa pe mai le sunga de laud fa mai lau lo vai lau lo ngoi ya va la to te lo vai e la foi ta te lo ngoi lau lo pe pelo ya la foi lo moto sa mo vi ngole tu pe pelo wa de fa ma dia ya ma tu me uma la lau lo fa ya fes na e sa ngo se nga me fa ya fes wa me ngi ba ko ke ba ko ke fou de ben fa me ol fai a fes longo vinga pe se me finga le kaududui le vama o le la tu mate no fo mo mato ma fo e mate le fa longo se me fa pena o e sa no ero fiona te siti yo e fai ai fa me ol lena e la uon mena ya okay le la uon le mena na pa le mea sa o siringi ai Lale menga e alua i fiki. Lale menga e alua i fiki. E le fongo ngā fio ai le mingska kupe. Eoi. Ola kou ale sa waile. Ia fasa longa ngā. Ala kou si vai fai. Ia mamisa anga sa fai. Fukia ye le sikenge le ulo le sikenge. Sa lunga o Facebook. Misa anga sa fai. Wa masalo mia le ko lua o ele ia me fapenga. Ya. O melanga. Ai o kele o kalangoi ngamia. Mo ina dei. Pawan mele o kalangoi. La le menga e aloi fiki. Ai le i fai sei unga ka penga ka kalu fiki. Mo ina dei. Penga fai sei unga kaliai o e fongo lea. O le mea lea e ngalo il vaenga lea. O fonga umange e le se meo ke le malmala mai. E ke le kua kua o alu. E alu i se fongo pe ki kaumuli se mingska. E le e alanga e alu o vala ulia mai oe. Mo ina dei. Ma o lea e afo e fai uma e lau fai ngā luenga al malo, ma lau fai ngā luenga al whala potonga lea, ma lau fai ngā luenga al nguu lea ki alu iai. Ia le tūlanga o aia inga o me ke ngofai, o me ke moiai, o me ke aiai, ka vale ke aluai. A fai las e kei ua e waku e ese te ka vale le ki a kuai. Male hotel o le ke moiai. O ngā lai kupuenga siri, mai kalangoa ia ofiso so mangai. Ia, ma mea umangai leo ngi mea fau lele ngā sau umai rungo Facebook. E muri lango uloa, e muri sau i Facebook. Ma diena. Ia manino foi le matale vai. Langa le muri mawina ia. Sau no mana fiona te siti. Lewa manino le mata le vai, whaafonga anga le maru le tunu. E mata mata le moni mau. E le aima se mea whapena, ia lewa confirma e lau whiona te teisiri. Pau le mea, ia sa batu whesiri pe ia tūlanga foi nā ruai, a e i eise whatanganga o le palimeni, o le kapeneta. O le sida mea le whina le te wangalo ia tau. O ha e wha moa ia te whanonga longo atu whapea wa
wa le anga o i tutuila ma tau valea to tatu atunu fa pe o fa mo e vatu e le lopo ia vatu po pe mika wa ia me wa mate fia ma na ma po fa mo ia pipi i mai lungo o no fu tangata ma tu fa mo i matos ko i ngola uti ni fa mo ya wa o ia nga malanga mkanga luanga i e nga fa meia a wa ko po e feseri i o fe e felo inga fainge i o fe lo inga ia sa fainge ma Amerika Samoa sa wai upu i le keleo o manguia ia le a kafe mai ai i ia le foi la sa o la pakaia a o la pakaia e le leo nga fa keke le melea e le anga e Amerika Samoa e ese le se la ko foi fenga malo i e kele ia bea o laingo kia ai le malo Amerika Samoa i lalo kula fongo le malo kele Amerika o le foi la kumu ia le fenga luenga al malo kele o Amerika i ko kongo Amerika Samoa ma o kele o ofisa ia o la foi e mene le au Samoa Amerika Samoa ia le la fa ia ko isi Samoa i fuafuanga al malo Amerika Samoa ala foi ngofo mai isi Samoa o la e la ko ke maka kuinga ya kula fongo al malo kele o la ko kongi mai la ko ma la fa ngalu ngai la ko i nga se sea le la ale kovanga mal malo ku elo i el federal i el malo kele i le mela na esa ko fa fong mai o fa si la ko fi me o le kele ka upo la fa ko wenga fongo i ele ka sanga o so nesa o kalango ia ele fa se furu ka sanga kaluai na mato ulu ai felo ia na vave au na mato loa fainga tai e sengai ngai ka ko uso i e fua fa ka ko ila ia tato mata upu ile malosi le o il kovana ka ko fai fua man fai keke mo i le ia ai fonkanga fai ko fongo mai ngai o la fa longo e la ia ka ko mea ka i e pe nga pa wale o le mea sa ga ia o ka nga suo ia fa mo i le ia le la o fanga o mai le mele le la ke fsi o fela o ia ka ko vai nga le sa nga o mai o fam kalanga i e le mangui o ka ko le la ia i a le o ai mesala ia ka nga i o fa kwa nga ka nga lu nga le ia le e a lai solo ka nga lu nga isi minska ai e lu nga va ia pa u po ferbe wa ia i ia le kulanga larga nga wa ka ke fiwa ke sola e maua o e kurpa ma dia la mo i le o po voi e masange ka ko e fiwa la biolanga e fe sola fa ai kuri loa kula fongo i o le fesili lava e finale o le tali lewa e tali ai o le momoli atu ale whamalo o le tō tele au ko mengi o le moto sa movi ingo le tua ngā le whaftai le tua whafkai lava i lau fionga i lau tūmalos wa o le mena lana na mana oe e ave ese oe ona o le ia te oe le whaavai o le tunu te mana manama le i mea umalava ia wa fiu e tam whaise mea se longa ave ese oe ia le ala wa mai ave ese oe ai wa se setanga te wa ave ese oe o le wa ave ese wa fiu e si e le mwhaina ave ese oe ia o le fia fianga na mātoro i nei o lo ta talo te pe moro fiona te sit se e toa i le tūlanga lea o le ha ele mea ta o le ele kapangi le ka o le marosi le mu o ia e o ngā kampangi po o le
Ba enga le ka. Se o fai ko ale tulanga le I. oa o kele pe ongi si fo ile nga o mai a ko umalor kaimi I. ele ko fa lo ya Ma dia da. ke le fai pule ku pol merga nga o mai a ko kongo le malo umalor kaimi fai pule ai e ke le ko fa longo le la ko leo Ma dia da. aula o le fai pule nga o i lunga ka inga o le malo ka inga o le vai nga fai nge o le mepi ko sili leo nga se fai se malo ya ka Ma dia. o le fa pe mai o ka lu ko malo Ma dia da. o le makau kia le nga o lo ka lango e makau Kai da. le nga e le me fai o ku la fo ia ko inga sa mako ngā lue whakasi ka fai mai Ma dia da. o le vaenga ngi whau fai e ngafa ma pui puinga o ia kau kaka e le ma fai o ku la fo ia o le me foi lana ngā po ke le fai pule o ke le ke ai kai male ngō fuanga kuko kongo le vaenga lea vaenga whau fai o ke langolangoa ma whakaoko aku au whaukuanga. Whafkai. Ma o kalango pēr i le media, i le mea ma le mea. Ma dia da. E le whapea, o se sēle ngā lea e mangaku. A ule koe whai pule loa wa uma. E se sēle ka le whai mai ai. Ma dia da whafkai. O le api leire ngā ngā whakoruinga ma whapainga. I le vai aso ngā kalangoa i me whale kongo. Mo ina de. Langa ki kaua ngā kalangoa ia ki ngā e le malolo ngei ma le HRPP ngā whai i le whāsa furu kausanga kaluai. Ma dia da. O pāwhika auri ngā whawhia ngai ma mako. Ia whapea fo i ma wala SS. Lalo ngā ngā whape pai. Ia mea ia i lalo kusi le ngā kusia. E o mai ngei. O le kokele o ngā kai o a ngā kai la laka mai a kia. E le i whai kawam me ie ko kongo le kusi lea. Mo ina de. A le kusi lea, le whaka oko uma kuai. Ngā luenga ngā whai ele HRPP. Ma dia da. Ngā laka ngā whai kau le kusi lea. Le o le iai le si kusi. Le au iri aku. A kiri maisi meo kere o wakua. Leo ki ka penga inga kai mira ngei. Wala o ka ua le kūlea. E ngā ia lapaka ia e le vaenga le ma la ko me e whai mai aka. E ngā ia mungkua le mera ngei. A kiri ai o ngā maua lo malo si whawhawinga. O ke langa inga i pēm ka upu uma. Ma dia da. Ma whainga whawai al HRPP sa whakingo kai mirea ngā sau wholau mai ai le HRPP. Ma o leo whoi o ke whoswangi malosi e le ka penga ingo le HRPP mo le sikai me koe whoi a koe kongo e kau avel malo. Ma dia da. Ia, le lawa uma le mkaupurunga se koe a mai ala fusidi. Ia, ele mea lea o langa foi finga ngalo o moto sa mo vinga le tua. O le malo se ngu. E se fa konga fa penga e ka fa longo o mele mak fa longo ai. Pe se vaenga sa fese la ko i mai le video sa mako fa fonga ai foi le mamalo tunu en sa ngoia ya lopa o. O le malo se ngu ai sa fese la ko tio ma se. E le lawa o maua. O mea ngā lau ngai i alopa o i kai moka. Ia. E mea ngā fuafua e whakua e vaenga le, e le li lea. E ngō ki ai le ongo se lau eka a le kumalo. I se kampangi. O le lai whapea e a whiai mangi waa.
I. au mai ai ai fa awala mai lalo kampangi e fa ngo o le malosi o ngu La lea la. I. al malosi o ngu lo ngol kampangi nga ke umia meia I. o le foi la wo vai ako o le wa mai masingi ia masingi I. I. le foi la fa pe masinga le kumalo ia ngai mea nga fa se ai ngai ko ingo le kumalo I. le la foi o ke le lo po kusi foi la i lalo o malosi o le kumalo I. voi o ko nga mafofonga foi i le kulanga o le faalafi solo i lalo o mea nge i auai nge i masalumia o anga mea I. Mano. Ia, o lea e ola pea ia tele o mea na whai sunga la audi. E le afi e le kise ringa mai. Ia ai ke wa embo foi le ai o le afi pusa isa. Ia le ngamba we dolong ngoi le ala o mangingon maka upunga. A o le kulanga na le whai mai ia la audi. Le nga ke su ea video ia. Le i kokong. Le i video le finga pa maka na o fiona kai siri video ia malo. Ke wo ko ku lalo ai ko ka kipi ese me ia sa mangingon. Le la ka ba ko sefsi. Ai se arme nga le mafaya no ko fa sala lo la audio ke min fa maungi ai longa pepelo ele afi. Nga fa mangalo nga me se arme nga le mafaya longa mo dia lo va fa maungi ko ngol parmen. o le sa ia i le avo i le la foleang faku I. o manko voi le la foleang faku ma ko fia ai fai ko finga e la ko ki kilo inga yo inga ia sa fai e au fia ai ma meia nga kia ia le fongo I. ai o e fai ala ko ala ko konseti fo ia fai I. ya nga wa malama o le ko le ya ma se me fai I. sa ka nga mai lo fa nga yo ile le wa le la fol pal me nga pasia ale ko le ma se me fai I. a lo nga winga me umai me umai fa le kong wi fa ngai ya ko fo ya ku le cha pipi e ko fo ya ko fa uma me ya le wo le fa I. Ia, lea lau mangingo. Mangingo pe o ngai fa fikai dava. O kele o isi mea o lea ngā solo mai lava i lunga e fe kuskusi ai mai lunga o penga whailangi ngā mori mai lava fa fikai. Nongo winga wa malama umai mauka sa mo vi ingo le tua ka mama ki ngā mākua kupu mai e le tunu i lau wha malama mainga. O lea wa mo mali poki wha pēa, le wa wha akanga ia ngā wenga wha bai kemi. Ai wha pēa fo i wa kuri e fo se CEO, wha maroro. Ia longa po wa mau e lau whionga kai siri ngā mea. Ia pe wa le ngaka wa o koe kakala le avangoa. Ia ai wa wha maroro ai si pule. Ka lo whae. Ia, ke le loa iai po le ale kulanga ngai a inga. Las whau kuanga lau whionga o sai. Se ko aku kong. o me o CEOs kakapule o le me kaunga fai sa komisio sue Komisio sue. I. Whako a whawaiele o se unga pe whamaungia. I. A mga kua lei. E iai le whamsingonga lea mori ai fia me. E loia sili le sa iai momoa. I. Le ai o mai ngei e le o mwhainga whaia ngā whaia kua o malanga fwoi fia me. I. O ngā whaia whamsingonga ua le ai fwoi fia me ngei. I. O le ato whaia whamsingonga ua le ai fwoi fia me. I. Pe ua fifepe. E o iluma whamsingonga. O ia whai unga fifepe lea. I. Ia
e mai e ka ko kele mai loa o le unga foi ngā lela iai a wasa kau ngā whai se o kakange kaka wa levan kau kua i le malo sa kau ngā whai se o suenga o ngā whawaiele o se unga mea ngā mo meo malo e whawai i le kua e mawai le sa ai mangkua fo wale aia se meo koe sa wale ma se meo koe sa o se wale whaiai e le foi lau wa kuri le kapa ai le mwhai on kako i loa o iai se si o wha a fuafuange i le ngā luenga lea e a kia uia a iai se si e wha marolo ana ka mai kai le e CEO o ia kongur ngā le sa ngā wha mamea o au le kau masau salo po ia kongur ngā le la avange e a fo e wha CEO o koe ngā mengi se whaile i unga ua lewa ngā a lai lafi le a fo le mela manga o la whai o le si mea wa kiri makirikila ele si seo ngai mea ua pei o le whakaikari mai ia whakawhai ko anga ngisila ma Australia ia Samoa o la le e mo o mia le whai whako anga ngaka ala la wakala waku lau whiki ma lau ko e le whakaria ia Samoa ia kakawhai ngā rua a o le mele wa iai e se i o kakou le a le waku a le mwhai on kaua ngi apu e le o kai a ke anga a le wakua loa ia o loa kou e vange ia le au whiki ma le au konga ma le au soromonga a ve whai ngā rua ai o le kulanga ngā whafkai kua whainkaan koe karikonguinga se upu mai kongo le malo le ua ke ia ua whaake arangi kaka ai le whaia sueanga o mea pi o kele ngei mea i e whaia malo pi o pi mo i le maro onga o leanga e sau ngoa le makanga o le ka whaakaranguanga ma kako whasua e winga i suia o whingara ko pāki ia ale ma ku uu ia me se foi le sunga ia George ia le ngomakai a George ia leanga whapea le ngai sau ngoa o le lefi e fia o le kou le o e whai meinga whai e le whāsua pepero ia le lau saungi ngai o e foi e whamsingonga sau le unga e o whai pāroka rango winga o le menga le lau o ngai e whina o le pepero ia sau mai e Pio se ole se vai quasi ngā ukala ko kolu le ngai leo ke ngofo mo ma fo fau e ai sa nga fongo e pe e ko kolu le ma dia da ai whatever mo me fa msingonga la me ko whatever ka o nga fa malolo ala e whawhenga ruenga makokong le ua ke le me le ua mori ai le ua whaile unga e ave le whamasingonga ai mo meo le whai unga me kong whai unga me kong ai mai se alfong whakalai le kalau mailo ngā me kong la le me sanga a wei pelko kolu lea a le ua uman ka o kingo mai ole AOS kau lang fai unga ya ale kulanga nga mano onga le ia finale ia malamala mai foi le tunu nanga le ese foi kala inga ia wa fai ese kala inga ia o mena tupu ese foi me wo kala yaku ia le yan marnama foi ole mamalu le tunu ia fa finga inga lo fa inga lo wa fiona kai sili le alu ole kai ko fikura ia le ka mai dunga le
le top 4 sau lalo 5 ma ngai ya le alo le lalo lo vavainga na se fin ngalo lo fionga le le ka ko au o lea whako au mai i o le voi loma se mako kalangoanga i me mongia o le voi le kako au le malos boy le le malosi e kaunga mang malo ai boy le e foi le manga e a vo e voi le manga ku e la ave si mako ku lalo ele kako fai au so sangi foi i la ngaluanga i inga ia fasang kongo i foi le fa foi ngal kalonga i ia kongo se mangaku i me se yang fai boy ele se me kau o kupu ia el makunga lunga nga ole fa mangaku kama i o me yang fa salai kako ele ngi me kau kupu boy le ingala le e a foi o se kama ko kasi nga ke foi se me se e salo mai le au i e longa winga o le lo nga kam fai nga ko ale au ya e me se foi fai aonga boy le o me se e fai se kama kai ko kasi o le me le kau kup boy ya al mela nga le fa mo va so ngai mo se ma ku felo inga boy ya batuian mato sin muli bodi ya wa marta penanga le suya tato party ya le suya le HPP le sunga ya sa mau wa yai le toa po seki na tu nanga fa fonga le maro le no sa no lo fiona tete sidi o lo o anga bel ka ko vai nga ma ko vai nga fai e fai pena no nga ko fai ya o le keli ya fa lang lang pe le tua ma dia da e lang lang o mai mus musuingo kanga e le me ko fai ya ya lo mato tel tonunga ya wa telel ta penanga le u fai mo le pon fa malo ne tu la fiaf tai au na pe ta to por kalame ya fa malulu fo ya ila to ya a fon mai a fai fo ka malo se ku se mako leo yo le winga nga mako nge o lo fai malo ba di ele milia pa au ya upo kala ngo ai tai a kasiala nanga o mako uma fai pule fo el fast ya ka mo fai a po fele wala fanga mo ese melile ba dia da ele kulanga le la fa vai me fo fanga le ai fai fa vai se fai unga ingi fo fanga ngak fa piko male alua ele ese melile mo mai ba dia da mo dia culpa malo fo ya el alto lo fa fo mai le po ya bo se malo lo le tai ta tu se lo po i eleva yaso da bawal malos ya pa finalo fo ya ile tua ba dia da manu tele ta poira so fo mai manu ya so i foi lo fiona tete sidi tai da to e luas fulu ma le fitu minute o Natale o le itulai fitu i sini au se talia po kalame na ma le fionga le taita isili le nei tu la le fiafi ya ma no fo i fa aftai ma futa mai le mamanu le tatu watunu ya le lava le avel fafsili ma la mala mai fo i me o tupu i Samoa ya e mai fo i le tala le lai tu avatu tala le tatu i tu ya ona filifili lea o finangalo o Samoa e te lelo na mafau te lelo na finangalo a oina ia po fiele me tau ona fai pe fafanga pe i pepelo ala uli ma le fai ngā mālolo tūla i mai
Ia po o tau whai e atia e tatou malo Samoa ina ia tutusa uma tangata uma i le manuia mai a Samoa tole a fo? Io te whatawaina upu muli le whionga te teisi. Ia o mātou umalava. Ia mātou foi malautu. Ia o no whapena na fitu whaai ma ia o whamaruru mai foi te teisi ia lasi o tātou au whafunga. Ia le nganga lava i o le whina winga. Mela ia tau porkiki. Me ia tau porkiki. Ia o whitātou ia au wharongonongo ia le ropi porkiki. Ia no le whareanga me runga an mānei ia. Na whio mai ia visiona le a whionga le a whina le whongwhikalai. Lai whai mai whongwhikalai o māko o le mālo whiriwhiria. O le mālo whiriwhiria. Ia lewa whamarunama le whionga le taiteisiri. Te leo te mima tātou tatanoa ai. Le ai e leo o tau se mālo o whiriwhiria. O tau na whiriwhiri e whamsimsiri ma le whionga le ao le mālo. Ia whaatasi ai o sātiu tō tasi. Ia ma le whionga le ao le mālo. Ia o nominga o tau na whiriwhiri e ngane lua tangata na whiriwhiria ia o tau. Ia ma tau whai whiau whai tau. Ia o tau la mālo o vangana. Ai leo o tau se mālo whiriwhiria a le atua. Le mālo whiriwhiria le atua. E whai le lei le pāloka. Ia saule unga le pāloka. Lua suma leono. Te fo e whai ngā pāloka. Ia le lewa mai nei. Wangi ngiva soro. Wangi ngiva o whio. Whai se me le sau. Ia leo atu do le kam whai avis ko inga. A me se tu le epa male. Ia leo sau no me tu le epa. Kosa pe ke le koe whai pule. O ke iai la vitono pe tesa. E whesoa soani. Mama tanga talofa. E whesoa soani mo nisi fo i la mai e tau ave le pāti. Ia mele nei tangata nei. E umatua umano. Ia o le au mea whaavale vale ia le kapua i mo i ingi kapua i re roa se mea kapua i re manamanama. Kapua i kau aso. Ia kapua i le kāla. O le whai mai. I ke sanga ke kau kala mai ua uma lo taimi. Ele i uma se taimi o tu le epa. Ua uma le i uma se taimi o le whionga i tai sili. Ele i whaia se pālo ta le tu mālo le pālo na winga. O la lava ai a mai uma fina ngalo le tu mālo i atu le epa mo la to whaipule. Al whana velave. Ia ua wha mota mai ele. Whai ngā mālo le tu lai mai ne. Wa le la wā wha sanga mai. Ia tu le epa le tilo atu la to mea pepelo. Ia whai. Na whena tau no me le whena te te sili. Wa toi maua i no mā losi whako. Nongo winga la. O le e whina le mālo le whai meila to le mālo whiriwhiria. Ia, mani whiriwhiri whina le ki kapila mai ave. Whai ma whiriwhiri i lato. O le mālo le e te minei. O le mālo angsana. Ia malamalama le uptu sa o lava. O le mālo e soli whaavai. To e soli tu la whono. A whaina to te le whia e whanongo longo e le soli whaavai. Soli tu la whono. O ngalo i eme mongi. Ma matolia nanga ki ngā o ngā lei te loa. Soli whaavai. Soli tu la whono le whainga mālo le nei. Mea whila nai e le manuia se me whainga mālo le nei. Le lava se me whaia le vaanga le. E avi ese le tua. Langa lewa lato whaia le soli tu la whono. Wa avi ese ia le tua matono al whaavai o le a Samoa. Mea lana le mafuai. Lava whainga sa i tofu senga inu. Lava whainga sa i lau whiunga te maitai al mota. Ia tātou fo ia whanongo longo le tātou te tapu. Ia le ami o tono le tua. Wa o tu le epa. O tato sui lea, le to tonu, le tato wa ai atu nei le mā nei o le anga ia to tule e pai to tonu. Ia wa pisoswani fo i le whiunga le whina le pule, le hero tato pokalame. Ia a le usau notu le epa, tātia mai a te mātou. Ia nena waru wha kemu a siu soi a lauti. Le whiua latu dunga la pokalame, ma le swai pokalame pe pelo ngoi le ngisira. Ia na umori mau mai wo le karangongi milionga. Nea me wa le karangoi, le kemi sa milionga, wa le karangongi milionga. Le whai mai langa ke sa iria le video le e. So le, mai mo meo tangata wa whina le Wa le karangoi milionga au karangoi pi o. Ai, o tangata wa mai tona wala wha soli whaavai. Soli tu la whono. Ia le lawa toi wha fo ia i lawa i le tua. Ia e umane lato whainga mālo. Na le pauana lato me roa whai. Na le su ese me ese i le mawhawho tangata i mai le teimine le taumata so i whanga. I ngana afsiringi ia whainga. O rea e stau me lein whai mo Samoa. Ia kari ia ngar su ia. Ko ke la vanga le ke o fa no i wifi de wa lu le va ku sa a la ne le dunga psi mai le ange la menga lang ngoi so fa va so tu la fo mai ia o fo lo
lo fa fo yo ko ma sangi fo ya na fa a ke ri ba ai da la tai pe yon mene na sengi fo ile sunga ya maulolo me to fa maulolo ai nu le na tu lunga ya sisu ya maulolo tau fa matala ma fu anga nga sengi ai le mene na fa ile mo ba nga le ai le sengi ya sunga ya fontoi ele sengi fo ia le finale ya lo o le mena ya ta wa ya le ka ka wang sengi ina wala fa mai ia nga pointa ua fina ele o le mena ai sa tau fai fo ia le fiong fo ia maulolo fo ine fo tau fa matala ia ma fo anga ai ma kwai le tu ala vai e fong fetala se ava no to le fo ia le to le fo le mena de tal mai no la sa a le vinga na famtalanga ia le vinga na lo famtalanga ai no ona o le tulanga le ia de temine ia o le avesina o tule e pa matatono o le afina le pasala fina le o le mena e ofo le loto e le tatau lava ona tatou fava vai e finau wa avese ia tule e pa wa avese matangata le mena na tatau tato tilo iai wa uma ni me sa no le vaenga le ai no ia o mea ia le la te faia o mea la va e ona faina ma faina la tele le tato no yo nganga na le na batu se manatu finale tato tu fatas tato tu fatasi au lava ne tato ese tato finanga ia per tale na mano lava fo ile on sai mai le mano le tunu ia la tal peselea mo le tua ia lo faanga le fionga ta sili ia e me se foi le vaenga fa le HRPP ia e mai se lava fo isi sui lea o le asa uni mai e tau va mai i le vai maunga numero tolu ia tawia ia fa manuia le atua ma wa pea le on sai ia o pea la to tu fa la to tu pe elea ia tato talo pea tato via ma tato fai el mea moni ia mantua palota mo lo manuia palota mo lumanai ai o palota na one ia mai tato pese I know I'm
Ano na vale mafuta mai le mamano le atunu ina ua toe sifuru ma le ono minute ona tale o le itu lai fitu isini au sitalia. Taluai le ua mafuta mai tato kampani malo se titisa fitalainga le fonga mo le vai maunga tō whaamu talo. Talainga ia tūna imatia lau tō whaafoto Samoa. Talainga ia vaelua lau tō whaafiu. Talainga le ava mua au le au tamatau o le titisa wal fa ala wilo ino la kampani ya tunu ifafo ya mise fo e fa manianga ese ono anga va ma daise tatu watunu ule ngata ye olo o mau ifafo ya ai fa pena fo isa moa ya ai mise fo yo tango fio vala watu ma le vala au mai e ala le tulu yo pale ni ona ai ngai sa moa ile telefoni ya ditisa ya pol fa nga ina fo yo penga tfa ilangi pe ona ya ine vai tau ise tau tango fie ma le tele o onanga la fa matala tala lava mutalo fa talo fa tuai lai le anga fa loalo le tula le o le aso ma lo so i fo manuia mutalo ma lo le fo la wilangi ma lo fo ile tautu atu no ia e me se lava le tautu ile atua e ala le kalesia o ala tua tapo inga la tala inga mal tauti ma le ai ngali mutalo ya ma lo le so i fo manuia lo pio ko tausala tai la utina ai ni ia fatalo patfoi le ia le fiona tapa fasina le fiona tole po Tai da. e mana le tato silpai vai lo mau ai lo vai lo sa ai lo na lo mano na ka le ia e mo moia na matu tai al te vai moto ia na sulu tau sulu nga te lenga sa papa ia le papo anga su tato tunu ia matu fatalo patu le pa io le upainga luenga le tua o na le tua lo papa le malu so se patapu taulanga ia malo so ko manuia te tono ko le wa mai na tole ni tua o ia so ia a mesel taulanga sitia ia lo tato vata ia matsisi mo ko le mato patalo patu ia le pa ia o so tato tunu ia yon tulan parke masani ainga mola tama po i mola tu ainga te usonga pule matu mua i tu au mala tau ainga le tai mal pa ti ia pa pe po tato mo tu sai asu mala vi panua po mai tu lang sa o le msale mua i tu o mala tawa mala ni sai dia ia pa pe po le mo sa ia wa ku to mali pa tu ia lau na tasu lava le taman no tele mato sa pa ngana o tu tatu tu ia pa yelo le pa imsu yo tatu le na ma kompania tu sa ia ma tu te pataro pa tu ni te mo le taki malanga alolo Malo le fitalai i lau fitalenga mutaro le fa fonga fo le maro le tunu se ma fo i tato pokolame masani ya wa fo i mea lofa ya matulanga fo i le fa mama venga fo i le company telefoni le titi sao ya wa fo i le fa fonga nisi fo i fo e ya tu o nei ya tu Samoa ya tu le wa mala mala le pi o tulanga pi un tato tanoa ya le lava fa manatu pe al ta fa soa i leva yaso ma leva yaso a mutalo ya malo lava so fo malange ma ya wa mai ya lau talainga i ne yaso ya me se fo ya tulanga fo ne yaso mutalo matato fa vai maunga Paftai, manole ku manuia ia ole nga pipia malanga paftai ia matu ko yo le sa mo mo masina to le po ia paftai ai fo i le tua ia ole fo wa mau nei lau to tele al pa nau pi o tai ao ia le wa sauni ai o tai ao ia to ia ia te tele male tele wa onga ia bela o le tulanga na ia alo manuia mea uma ia o le tenga le tau ia tenga lo wal tau ia ai le tua o bea e mau ko isi na swatino e to ai le tatu tu ia ai pe o le ngang fifi ai lo mano se ne ia ti munga te o le mele sa ia na isi va ia so ikona ia tu malanga pa lalo ia pe o te leo tau whanongonongo tau isi ni meo tau tuku po fa pes me fa pena pe le tim lava pa taito le pope o le tulanga le na e pi e nei matangi sa mata winai e na isi tu no Pasifika ia a man tu ko io o vai terminator e po ia ole e fai no isi o vai terminator nei o fa ia pi a uma tu lo ia se puani ma ia pi o
mamati ia pia ua taulagona aua Se fe tātou. ua tepe tatou I. ia o taimi ia e aisi o le ae e mataipu ia maitu fo'i e ia fa'avoi ia le tuana'i ia e mese ia le fa'avalelia ma le fa'aopa ia ua ia le fa e amata atu ia a'oga ae agi lo le fa I. ia polisi ma fa la o le paiuga o le tausaga ae pe fa'apena ia lona uiga o le la a e taeao ia e loiai ni matagi ma ia fa ia ai pia e malia i foi la o kamuta ri to la po ma ne pa ponga ka le tu ia e pa mai ia maka long fai fai e mai sei ka u ma ku le ke nyo pa ia ile a ngale le fa un euro pa ai sa lu maka ngi le vai aso le ia wala e pu le sta pu le le mai si ia sei o ma le ia vai ke no kimu ia fa to a maka lo le ona ona nga rue ma fauta tu fai ia wai pe o le mele na ia a whaila tūlanga voi leo le e tausi ia leo whainga ia na ti munga i whafo ia na le mea ai le o e pe foi le wa o vai te mino ti munga ia e mesa mo le matang ia wai pe na e leo ngale le uman pau nele pale ai tau lea pa ia wa i le pale tonu ia a o tala lava ia pe alfa tai ele tu o ge lo usina lau fie mo tātou mananga pa alo Malo, ia nau whaafonga atu ia le mamaro le atunu, ia o nana mai ia tātou sefe nei teimi, me se whai atu langa pe o le umuri mai le awhina talenga ia mutalo, pau ale me iai o whai asin kau ka soifuanga te le umuri mau e fo i mai nei pe atu mutalo. Ia. Me se tātou whale vai maunga. E sa le asa unanga ia e pe ia e le na tia o tūlanga na wa iai. Ia o le wa pututu na i lava ia o vai teimi vo i nei ia o fua i le me tala pia ngai whasoa. Boi. Ia pi a pai a tuku mai ko i le na tia te lo pala lavi. Ia pi wa o aso ia sa pe sa tua i pusa moa i tau fie ia mo pala lavi ma liu. Ia ma patina. Ia alu o listemi o tau tal pus pisupu pa ngale pusa wahu. Ia mamol po temi ne ia lewa tele pa ngai tangata na o pusa pisupu male pusa apa. Pena o le na lewa tua ia i tangata. Ia fua lai le me o lo ia i paso. Ia mantulanga voi le o tu vena pa ngate le ni pa ia pa la ai. Wa fa li tupe me o. Ia na o le ia o tu langa le na ia ai e moni sa unanga le vai o ma ia e pia e susu ia tau le masina ia la ngai pula ia e ko ia la to lo ma ia o lo ma ia pia o le vai ngale na ia o te mi ko ani ne o le o tangata le paso o se le pe lima le pe o ko le na ia to ia pe o le tulanga le na e lo lima le ma paso le leile tama ai ia wai lo toi pa no fie ma nga pa lo ma lo fa tai te dava ia o le wa mai ai na fisidia wa matato fale vai maunga to te dava la vai maunga ie pa no longo tua ia po wa mai tato lo toi fale e pe o tato fa sala o pe ai deva sa ma le sa ia lo te na mutalo ia o te doa ia le umana fisidia to fo ile te silia tu le pa tu sa fo ma tato awal man sa moa ia o le ua te vai atu tatu au o le ua whai mai le whionga le a te sile tu le epa ia o le ua i tātou lunga le mea finale e ona maua se tātou whanua i lunga i tūlanga i le mara losi lau i eina i tātou mea la aiti a finale a finale tau whale tonu ia a le ua o iere manatu o tātou wo ovo i lunga whai ngā mea pe a whapea e toe latu lisi vaenga le te toe ia la se sila lau whitalenga mui talo ia pa fai ia wai pe o tulanga na i mo tatu au ia o le nga fia fina o tulanga po ile o lo ia le nga tatu tatu pitu ia me se fo tau pa nga tatu lima ia e le pa ngo fia wai o isi tulanga lo ia po ia vanga ngo fia le ia el fina ngalo le uta alo ia pe amalo se le ti la na pa fai e foi
ia lo whanau i nei usoko ia le sa taalo mai tua Samoa. Ia pino le tūlanga ho i lea wa e tele atu ia se leni ma le leo o whale maku i aipe a malanga i le World Cup. E mele sa ia le liki. Ia ua whaamo mua e la tō ia le tātou nu. Ia whapena ho le tātou skulima. Ia whapena tātou tātou piku le e temi nei. Ia o whinaua o lo iai. Ai te wa o e foi teime e o painta ho i ona tātou whape ko paima tau le kua mala ko wai e whaftaile maua le avanoa. Ai e tātou nunga e sao lele sau noa. Te loa la akele a sa avanoa mo tātou maranga whaaloalo. Malo, ia, tātou tui numo le tua i le whamoemoenga se awar se o tātou atunu, ia, pe o nai awa ia, o le lakapi lava, pe o fualea liki, ia, tātou fitu, a me se foi tātou suma lima, ia, tātou tāpua i pea, ia, tonu lava mana, ia, foi e whai esi teimi, tātou noa, foi tātou, ia, ma fuanga ona, ia, iai le lango le atunu atoa, ia, nei tamata alo e whapena, foi ona whalau i loa atua ia, se o tātou atunu lai titi o Samoa, pe o tūlanga nai fsile atua ia multalo, ia te loa, i sisi me te whetalai ei, a lela tā se elo le tāpo kalama. Ia, manato le, la tātou whapena i ona whai, wānen sau nā ngai lau tūnga, tā pau pāsina to le koa, ia, e o le tūlanga le nā, ia la tātou se i alpo kalame, ia ai whamesele tua e eisi, i uso ia lepa o palu la no nai ngoa pio na napi lena pala wasia i si uso le ia Kalo ole vai manga ele iloia palu yo kalo faz kalo palu ma ia male alaki se tu lo le pa konga na tu ma sio mai tu io pa pio le o mo fa fa no film male pio tanga ta fusu le o so kua ia so ia ila ma palu Yo, la tuna fai mala to lu mo manga fama. Ia mala ula ia vai ala ia so ia a foi ele uma tala le. O na ia uso ia e o foi fai tala pa solo mai. Ia o tanga to la fia to le fo. Ia ia mere ia ele ase se to pelo uma finangaro sinsides. Ona na fila lesa fai ai o na to saunila. O telefona o bakapi mai ia o tala al manga pa mane alo telefona kado fai a par ia o papena foi o fua le ia finale wa ia wa le wa o levona wala au le tua i le spua io anapi le e lai ia vanel pa ponga na suta tutulu io io male o bakapi ma ia a te era o si so ia palu le wota ia pa ia pe o nana le wa o na na file fai on to sa uni ia pe o le foi sa muri mawina ia il to tele le o le foi o la ulo kapi e me se lo pa na ore mo ele ia se le loa ia parpa yo eu fui a taitaia e palu mas foi ia tangata la kapi kau ua vaiala ali ngaka la kapi al fusu ya kau ua kele tono vaiala ya tamo sofua ya au palpalo ya kau ua kele palpalo de nganga finalo de anga malu man ya o tia fasia de o palpalo ya alfa como palpalo ya palpalo foi kingo le lei mawalunga ya le ali ya fa mesele ko si uso ya ke masang de yai ia finale ia parpalu a finale a mutalo ia finangalo ai ele tua ia ia teime tangata ia te tali foi te do poleva ia so ta ata ia ai ta eu me fa pene ia ia me tup ia li ja tangata ia la felwa ima mata mertato fa longo mertato pokalami ya te au mana mai futa au mo le ana mai ya pio tu langa na ya tato pawar me ya ta pena amuntano ta pena pe ya o le tu langa le nai e ta ona o tato wa ko ni vai te ya wa ni ko pa ko anga le tu ya le ya le fai ta pena le ta pena ya ma o lo fia
o lo fia wai o wala au le tua ia e a se ka ko tito ia a pio le ta wale ia a o me ana wala au ia o le kulanga le na ia ai a ko mo per fia ia o ko so ma faina ni si me ia ta wale aso mo ma mangia ta ko ia mo no patita ia pia ole upunga le kusi mai ale upunga kusi pa eto da poa pasol ole loto fia e ole vaila awanga ia a ole loto pa no e mamango i o ke le no la o i se te mamango i ia e ole mo ole ia e pia sa o ia ole o langa le tau ke ia e ta tai ele ku mo le ola ma marosi ia me se foi ngai uso foi ia ia mali sa o ia ele ase se ka ko ke lole e tai mi mala no ia me se ra malo lo si tore fo mo ene de me se ra malo tu re kala ngongi ia ai to mo volta la ta ia o to ko se fa la vila mo ia ene to de lo la o mai vo le e talo sia mas ia ai pio ko langa le ia ko mo wa fia mala pa lo ia pe tu langa na salo po mo se fit se fulo pat pe wala talata fo iai ia le uso po se me le ono lima tau sanga ia uma tua fo wa yo tele tau sanga o soi fu ia le uso ia fa mese le ainga ia au le tu langa fo le fitale mu talo tu sai fo ia le fa no no mamango ia mauti no le ta te le lo le winga e ta sen meta te lo e te mai lo le mai le pe nei sa no e fa no no ya po le te press e te mai lo le kamanga ya longo winga on ma kwa finga kala e ke le ai e le ko ngongi se ai e ke le lo ke mi ke mo e le lo ke mi ke alai wa le fiola wa le fia ya si sia me e me lana e fina ta to te ta no fo ne me po kala me ya ole kamanga number 1 le ke mi le ngai o fa mo wa le e se me tupu ke ia wa e mai fula ka le ala mat ka ya le se mai ole mai yo mo mai yo le ma fa ngo e mena la sa ole me le na fitala ya ole fia se bela ole le ya le fa no no yo le mena ya e lo aso ke ala me ke le ai e le fi ai e ke o ku ko o ponga ai vi mi ko e mo fo le ka e ke e le wa a fai ngai ono le lo e tangata le foi mai sidin la finga ngaleanga o le fa no no amunta me le taunta to fa no no taunta to tam fai e tato fia e pe na fitala e mutalo e pe e si metto e fia sa no ai ma to fia tala ia le la tauta program ia manato la ta to pa pena ia no pai ta to se il proclame lo fa foi tele to no o ta to ki se ne fiafi pa lo ia le ta tu ia po ai o fa manuina ne vai aso montano fa mole pa tai va ne pa ponga le tu ia o le ta to promotion le pa na solo lava o le ta to back to school promotion e duas futa la e tau o na la fo mai ona la fo mai ta to telefoni ki tsao ia e fa pena fo e fa ia la fo mai la to tupe ia le luas futa la ia e la fo mai fo i ta to tupe al ki tsao o ta to pa ilonga i vai aso ia o le afita la ia o le ta to skosipi na ia po le afita la fa ia na moa ia ai lima se lauta la ia le stationery to vouchers ia i lua e pai ona maua mo silfia tato to no o le wa avel pa mo tato tiki sa ia mo de senta lo no winga o ele e a foi mo tato mata ia pa ia no winga a fai ai te la ia to fo ia o te le o le tato vouchers ia mo tato pa o le wa mo mai tato wi so to le vai aso len to nei ia o le manu malo ia vanu watu matonga ia i si tato vouchers ai o leo manu malo tato le tato tato tunu ile afeta la po afeta la na manu malo ai al no mero le o leo no tasti ia ono tasti fa to lua fitu fa lima valu o tasti
ono tasi, pātolu lua, fitu whālima, walu o tasi, a le no mea Samoa le sa lako mai ai le se luni. O le fitu tolu iwa, fitu wha o lua, fitu tolu iwa, fitu wha o lua. Ia le ala o manu malo le Afrika la o le scholarship lo na winga e ma watu wai uso soani ia e tato skosipi na ia e so soani lo wainga. E misala mo le aonga. Ia ai wa te lo ite te nu le manu malo. A tala fia hoi la e wa e to mo ma le result a New Zealand. Ia na o le 5 se lauta la o le voucher na e New Zealand. Na e manu malo ai ia si tamaita ile o Lucila tau a fiafi toi. Ia mai Lucila. Ia lena top a mai Samoa fitu lo fitu tasfato lo. Ia aina la fo melan tu pel TX. Ia lan ta wal vanga le. Pa stai fo e o le ma fo e ni se la fa no lo mai Lucila. Ia o se tala fia lena au ta to ia Australia Afrika la to le fo. Ia o la ngare le ia pe ko ina ma di sa wanga le fai ngo fia ko yo le nei teimi ia ele tomau ai ia o se tala fia la mo se o tato tu malanga palo malo tai lava me sili lava le mo wal mato malo New Zealand ia o tote le foi o pa anga o tato moto sa mo vi ngole tua e mai New Zealand pinale a mutalo ia tau i le malo Lucia ia te loa ia te telefonisi malo le vai aso a mutalo ia o ta wale vai o mona manuia to da fo Whaftai la vai letu langa. Ia tā se atu loa tātou kore masani po wa mese tala. Whaftai to e fo ia ape o le tūlanga lo whanga solo Jamie nei ia o le wanga mua mātou te talo atu pai o siu tātou tunu. Ia o tau whai a lea e apo e download le tātou app lea o le My Digital app i lunga o le telefoni. Ia o na manino ai leo to te le wanga whai o na whaonga aina ai le tātou au nanga. Au teimi nei a pa pe online top up le telefoni su lima ta lai sa monei. Ia o mau ai le wanoa ia e mawhai ai o na e manu malo ai nisu tātou whailonga. E le su lima ta la le iai. Ia e mawhai o na e manu malo ai ia ele ngata fu i o se tupe, o se leni, o se voucher, ia o le tablet, ele whai pa o ngai lea onga. Ia o tātou JBL headphones, ia pio me via whaelongoa e whanau. Ia ai su lima tā la pe sidi atu. Ia po le whaonga po e tātou data plan na iai. Ia o le back to school wala na. So soane mo tātou ainga i nei. Ia o le po ila o i elfu whanga e whaiona ngā waa mai ei tātou iai wha. Ia ane fuwa laki e mo tātou iai nei. A o le tūlanga ia mo le mamano le tūmu temi nei. Tau whai e top up le suli matala i nei Samoa. Ia na koe tātou plan na iai. E te ia le toi vile atu o tātou tiki sa. Pai vai so umato le po. Ia o ele wai manu malo i lau takle. Ia o ele wai manu malo se len. Ia pe mo ko ispai lo. Ia pe tūlanga le leile na mo le sifia tātou tu. Ia ele lei ia le whaima le whaunga. Ia le hoa i mātou student team le whaunga ina nei te o le NUS. Ia whanamulongo mai ia whaiko ina o na maua ma tau sanga mai. Ia e whaunga ina ele vahanga lea. O le vahanga lon tolu tore po. O le mātou credit lava lea. Ia aipi o isi au nanga. E mwhaia whawhaingo ki ai mo le wili fua isi telefon dita sa. Ia male tātou po e vāenga ia lafo ai te autostusia. Ia manangang whaewa tere po. Malo, whaftai a loa i e whina i suinga i whaafonga anga le maru le tino. Ia tātou se e tūlo tātou Sky TV, po wā mai? Whaftai tole poa, ia o Sky TV, ia pia na mani saunoanga i lau whaasipun tātou lakapi. Ia o le lakapi le e teimi nei. O le po ima whaio na maua umana o nanga tātou la titi sao. O tāronga umala ka pia Six Nations. Ranga ko lea i Europa. Lea na amata na e o nel tai au. Ia e istanga tal mātou au loto manisi fo i o vili mai. E wheala i po tai au matua o nal vai vai.
sa la poa nei va vea o mata i ta lo ai alani ia me se fo ia ta lo Wales ia ma ni se vanga Scotland ma England ia wai o ta lo ia i Europa ia ma tu foi pia le va vea o le o de tegina ia o le la mo mo ta to Sky TV to le po ia a ba se la ia ta lo lo fa ia ma le fifianga mo pa nau me se ia ma tu ia ele ngata i news o ia o melo tupi fa ia ulanga voi le i lo ai me o ia o te mile na lo vai ai ia o kilani to le po ia e foi te me vai pe o ma rosi ko ile ia ti munga i nai si vai au Australia ia a tu ta uala na o ta tu tai ti to le po e muli ia i pa i lau loa mai e ta tu ofisa pa sala lau mari ti o sa mo nei ia lau mo ai ele vai ai tamaman tina yo fifianga na malanga falon ba lo faftai ia tato fo ia tu tato GPS fa mon tato fa lo mai le o nanga ta tai to le fo o le tulanga lava le o lo to tele malo le tunu e fa ngai no tato GPS ia wa i lo lava e tanga ta o le ia yo ta vale mo ina de ia to fo ta vale ale ainga ia na tata longa pe mas fau pa le nga ko ile to malanga mai e uma to ala o paken mane le te sa mai fa fa sa wale ai ta vale ta o fie ia tato parento so ia ai wo ta vale ai nga to le ko mo vili mai pe pa nga bo ia ai la to fa ta ina ai fa pe to lo ia so le te sa wa ia o mai fo ia le tau le nata va tu ti a fa tau ta va ko mo ina de masina ia o ai nga o mai ele tasi ta vale na mia ia pe lo pe to ia ai sili ai ona fa tau sta vale nei ia ona tu o ile GPS e te lo mai lai pa ko fele mene ia o ia fo isi va nga fa nga ina mo ta vale la pasese ia o li ma tu langa lo ia e pa yo na ilo ia po fele mela nga ia pa pa ngo fie na to ngo te lo wa e lo koma le wa to te lo ta tu pa ko lo pa nga ia au tau pa ne seften pensilu ia ma sefe ia le po le peo in po ile tu pe pa ia peo ta wona ta tu GPS ma nga fa lo ma lo lava pa tai lava ia tato se atu tato at pa tu pe montala fa mon modi pa tai ko le po ia peo le langa le o tu pe ia en pa yo na o le ta o le po ia nga va ta tu promotion ne pa nga ina terminate e to pa mai le lo su ta la mai Australia e le telefoni po le atu tu pe sa mo nei ia ona anga va no le ta tu se o listu langa le leile o iai e mawhai ona whaonga ina tātou o tu pe e to tongi ai au patau i su pale o loa ia ma tongi e lau cash power ia po le pila le mori sa mo nei ia e au ngā po le mo tātou mātua to le po ia ua le au ngā le telefoni o le peo le pao le tonu vave au ia ai whaisina mao le pale o loa le ia awanga nā aia o official la o le EPC ia wai le fa do no to matala nate ia lo fala i tātou tamam tina matua ia elise tengi to me kaspa ai ma faina tongi lau atpau tupe le kaspa le e to tongi ai no lau telefoni o le vai nga fo le wa mato fa popo tātou atpau tupe mo le mamano le atu no te lo fo ia long fa nau ia mantu fo io o tala masabi lava ia o fa nau ia o le lumana ia o ainga a fa pio le te fa longo mai ia tonu mamao e inisio o along fa nau se to ainga nei e ma fa yana la fo mai nai ni click expo isu westi niune ia ma vai o mai la fo mai ile atu pa utupe nei ia na pa wale meo le fa tangata le nei avela o telefoni te sa le stala ia ma avela o IT a o tamaiti e te nei telefona wa ma fai na te tongi ele atu pa utupe le pili o lo pili a onga ile tato universite le papa ngala le NUS ia o ela ma mai o le tulanga le na ia e fai ana lako mai a nei le tupi ia wale ai tai haole ia te do isi va ngala au ia o le mana ia le nai au mai sa o tupi nei ko
whaonga lo le ati pau kupe le tamaititi. E te tongi elo na pit. Ia wa e tanga koi awe tamaititi ia le tau o le pili o le aonga. Ele te me te wa le watu pa ulu le pasi. Ia pe ulu awala. Ia po i foi se stulanga foi le wa whaonga ina i se stulanga e talapengai. Ia almane anga i lungo tako foi atu pau kupe alu le leia. Nana watu wa awe sa o ale LUS. Ia o tamaiti me. Ia ale lei le aonga. Ia o le aso soani fo i mo tātou a inga lumanai. Malanga whaloro. Oi, mane te re awala na ko se mangai. Ia tātou whairo me tātou whalo loa mo talo i me se lava o le mara valele. Ia me tātou plasa i pia. Tai to le fo ia o mata wina to telo malo le tu e malanga mai i papo me sui Australia. Ia nan matu te pailo pa manatu. O te tau no ulo i faleolo, ili tu tau matau, ia ili pito lomo ana el tātou ofisa, tātou faleolo ana i lomo ofista, ia mawhai ai o na ia ngai ai, ia o na mawaile o le tātou sinkat, whaunga sinkat nai luma, ia pe whatau e sau telefoni, ia al tele o waenga, a iei si pain whaman malama i lomo na joy whamanatu pēr malo tātou tunu, a whape te malanga mai ai fi whaongala o ting telefoni tātou wa unanga, ia whaion tala network i nai Australia na malanga mai lea. A whape wangalo, e mawhaina tala i nei Samoa, ai whamani iwa tila e ele si, lono winga i ele me tutongi, ia ai le alofa na mātou o koikua, ia awa koi nei te ele ununga i lo pinangano ka e tau no mai. Ia, e te wail watu mau ting telefoni. Ia, e whape me ele o la. Ia, o le network nai kule ai tātou e Australia. Tātou o fita i vai mea, ia, o vai tele. Ia, whape ko i si vai ngal marketi a, o le tō tele lava o tātou pisa o tūle, le plaza, le i Savalalo. Ia, no pai ai o nā ngai ai. Ia, o i nāla le mawai ko i le tele o au nanga. Ia matelo special wa o titi salto le foa. Ele mo ko ile pa pe tastu va yes. E to fo le aso ele lo pota e o ise special wa to ai e te ua e anga ia tu tato ofisa ia e mo wes famia. Ia pe na le ta u le na. Ia o le ia le mo le wa no. A pa pe ko i wa o mo le usinka a wa ele lo le ia se falo lo. Foi ona vili tasi lo tolu pe pa pe le wa inei tu tato no. Ia a papele te vili mai whakoi, pai ona e vili le ono walu lima, ia fitu lua, ia ma oi wha, ono walu lima, fitu lua, ia ma oi wha, ia e manino a tili ele waanga lea. Aro, ia i ko tātou waenga na i lunga al tātou Facebook, na ia il titi sao. E pai na lako isa u wako e a Sau Kusili, ia se tāusanga, ia matulanga le ia i wha manino. Ia e na ia manino a tili ia le tātou. Nana, malanga whala, ato fo. Malo, ia, tātou whai watu tātou Lava Hotel, wa mai tātou hotel de Lava? Ia, whaatai tora kua. Ia, o le tātou Missa Pacific lena mai atu nei la Torreili. O le Lava Hotel la liti patani malo na whaanga ina tātou Wiso Tuisi mai la tau foi o le komiti whaafoi o le tausala i al Pasifika. Ia le whaanga ina tātou Lava Hotel, inisio whaatatana noanga, ia po Pisili, mai te riu, manisio wae. Ia e loa ina o le mawalunga na tātou patani malo to le fo. Ia o tau mawhtanga ia to le fo al teimil nei ia so se wae o le Lava Hotel, na ko ele mātou steak night i le pōne solulu, ia mute ina le toki nai pawhai, ia ma le telo teime happy hour i le store night. A fia mō kuto po, ia na i po le tātou Lava Hotel, ia pia na lia lau taunanga e amatanga o le tātou pokalan. Ia o le ola fia, ia ele leia le mawalo sele. Ia, paonga, e pia e tala vo ile masa di tātou pokalan. Awa e tu nei te lo meli e mau tuwa fia le wafu to le fōa in tau. E fō mele meli. Nā o tangata mātua ma tangata wani tai a mai pa. E mai tō tele fō ilea e fō i tala fō.
pio taimi le whaongana to se leni e o mai ta whau pia. Moi. Ia tātou ia ini. Ia a maua le warita o se le. Ia ile o ni meti ia ale o ai whaare kuna. Mana whaare atu na po. Ma ne whaasoa ia wale whaafunga mai ia tātou ia le sia taimi wa fia mana whaaspeso pe anu ia sio tua apo sio tamaere ile medi. Ia le rau sa noa mai multalo ia po fitalai mai foi fitalenga ia multalo. Ia kongi lava ia e makamaka lor ko inga kongo le hotel va ai la kol medi. Ia no fale e maruru me se le bevela tātou. Ia whaangai le tupe ia ma taua tu e foi fa fia nei matua. Ia to te lea whenaro e nei pe ia whaatupe atua e nei aturanga o tautua to tele o le mamanu o le tunu. Lato tautua sa whai, tautua tua vai sa whai o le tunu. Ia lewa mai fafo, lewa whai atu la vai fafo, lato tautua. Ia tasi la ia mea, ia ua kele vina special to ina i tua. E whi kemi mai taulanga i le lava o tau le, fitala ia ia, multalo, multalo. Ia, sa le taulanga, ia a whapia e a ko i ua temi nei wa kai tā ko i le malanga atu so. Ma nei te tongi lava o tau, tongi lava o tau e a fo i tō whaai, ia nei te mam, tina mātua, o lo sao tā ua ale to le fo. Mo ina nei. Ia pa fonga ngane te fo. Ia e toi maua ni stupi, ia nei toi maua te ine alo whaai. Mo ina nei. Ia na mauila ia toi mauila ia pi o tala masani, ia tu la pali e paiso. Ia la tu ainga, ia. La toi mantua ko i steine ko leo ana. Ia me koe la ia, oi ana, mai ia, oai e maliu loa ma, tu malo pape mo, ia ana i loa e. Tongi ana i loa ia. Ka ko leo ana, ia ale maua te. Ia e leo, ia lau kuata ma whainga e whaatumanga le tunu. Ia a whapea nese o tātu along pānau o lo sai ni manuia i whap. Ia mo lea manu, ia lako mai. Ia ma nei ane, ia koe, se po hole se tasi mo ina to whanei le tama e maltina ia e piala ia wo i o le ngā mea lofa to le atua e le mano e le whainga ngan ia a whape fui le whanonga longa mai tātou ia o a fui au whai a wama no ia o se mea lo tāua mo ngai o tu makua ia ngei ia ke fa ko e si o el a in el polo pe a pe te le o ko inga ne ta malo ale ia male na fa lo alto de fo ia le atono falunga aku ana ne temi wa te doa yo tatia mai ya le ola temi le ia le e te le lava finale le wa vai for temi lo finale e temi sa moa ia fai ele leo tole foa e fai mafonga tau moli foi o le pai alasilasi o le mamanu le tunu fa penana lama ona sa ia fa longo mai ma mai tau mai ia po afui anga le sabili le tatanoanga foi o wa fortitisa ia leo mo mai nei fa popo ia fa longo ia me se lava e le ngata le totongi ia o finale o pilio moli tato atu pau tupeiro fa solo atu foi pilio a onga ia malo lava de fa dua me o tulanga ne ia wa pio me arewe nei wa tong tarsu fuanga mutalo ia a pe lava o le fa fonga tu poani a wala o to ifso son ia nei fa na foi wa foi nei la tomatua ia malato foi a inga sa mo ia la tele na e fetala ia me fa longo mai la to ia na de sisi me toi ia na batoi ia na nga fiem na nga fa tai ta elio matoloto fa tai le lo fa mananga le tua ala tu lau tautua ia me se foi le tua le mamantele ia ma fafia ia mutalo fafia foi oi wa te loa tele o lo tutuania le ngata ngalwenga ia me se foi ka le sia manino fa manuia le tua il tautua lo fa penana e fai peleva yaso maleva yaso fa manuia foi le tua mutalo i le veve aso fo wa finga benga me se foi tapenina o fa na wa onga e me se foi lo tu tofi e ka le sia ma tatou nuu i vai ala whātou i al manu e tu nei temi e te whātou whāmei nei a inga wōm pāanga o lau talenga mutalo e me se whai pāanga o mwana mauto sa moa whanongongo i lau pokalami. Whāwhai te le tole fōa, mana tō leo
Pausa unaga antono fale ko ilaw fionga ko taw mo ko le pa iyo tato kiskwasa lalau Tai. to ko ile persisen ta lango la ta sa se lo ko ile sa vanel pa ko anga su tato tunu ia mo molia to ile nga fa tai le lava mo pa so ia mo le to ile nga fa tai le lava mo malo su tato tunu tamam tina matua au sinsina ia mesele lava lo su tato tunu no sa ili manuia i to tono Australia ia pa pe foile na fa tele pa yo la pe na na tua ia o tam sa le la ni ro fa ta ni wa so se pa yo ma stu pa no manu a mesel ta to wa foi a mato le ni to sanga o le la pa ta oto ia ni to la na ye le fa ni ne po to sanga po le po ta to pe lo ai la sa mo le ne yo ma si no ke kwai ia le ina ko ile tua ma to so so vai manu puega la pose dala wale te mali ia wa la to pa anga ia no fa mangalo le ona ia e poto alta utai le ato atu va ia ve ko ne va no ma to te fa mi se tuai so ma tu ai ngai so vai ia tu al malo le fo mai ata le leu ko le to na pa na oti tai va topa palitolo tu yala ia sa matu patosia i no se pipi lo ia so to nei ia pa yo le ni taulangi ia ele tanto nunga to le po ia talo la vele tua ia ai fu manu mai langi mau pel to pai la upionga ia me su ele tio ma to sala tuna e no ia no so lo finangalo e tau ai le pa yo su tatu no ia ele ngata i to no mai kaisia ia me se fo ile la lo su tatu no inicio tato ko kalame ia le leo vai usina mani tele tato pulega mani kompania titi sa ai tal so fuare vai aso ko ele ola mani malos ai mani tele ne pia ai paso ko So foi ia mutalo tai da. Loa sun ma le ono minute ua te ai nei le tu lai fitu sini au Italia. Tato po kalame na ma titi sal fetalainga ia mutalo. Mo li fa tai tele foi i le pulenga titi sal. Ta talenga ia mutalo mes foi de sunga ia Kristo ia fionga ia le au pepe ia mo le lango malo si po kalame le mot Samoa vi ingo le tua ai me se foi ia le au lango o o le tului lava o paleni o nei ai ngai Samoa e ala de numera titisa ia o lau foi na lango mai mo le po kalame le mot Samoa vi ingo le tua fa manuia le tua mo o to uma fai foi wale o maua se laki ia ele mua o mani va fa me la un alta maloa ia la ba foi le aso e maua se fa manuianga ai fa tai tele to anga lei lango foi tsainga ya mutalo sai foi matato maftanga ya sata itas pesele mo le toelo fa anga tsainga ya mutalo male ai ngali e me so pa anga uma mo tsa mo vi ingo le atua o e o lo lango di titisa. Fia fia titi sa fai lo atu I mātua fa pitua mo to e fo yo whanau ia onga I le nei tau sanga. Pai mai e tos furu awhire tau a fai o whai longa o le a whai aise I asfareta e tasi e te manu malo ai. Iskola sipi ta se hawhi ta la laptops fa pia vouchers fa tau ai mea onga ta maiti. Na o le lafo lamo sau tapa blusu ta lape sidi atu ale titi sau be fa onga le ClickX. Ma isi pa anga e lafo ai se tupe le telefoni titi sau. Mo soa wanoa I le sei I asfareta e tasi e iaia ingo le nei fa pitua. Seki ale titi sau.
Toi lo sun ma le 20 minute o Natale o nei tu lai valuisini au sitalia to whaafonga mai ya I musika mātango firme vi ingo le atua pe ono to silsila mai mo mai e talua ile o mafuta mai le tātou hero fionga le hero le tātou pokalame ia o le fionga fo ile li faipule o le tumalofa le ata numero tolu le tofa le ala le pule rimoni a iafi le nganga whanoalo ia e whaafilo i atu nei tu la malo lava le soifua manuia malo fo ile ono sai malo le loto toa i lo fionga le hero ia malo fo ile alofa isto ino tu la epa ia e me se fo ile tautua ino le atu nu iso se awala i lo fionga le hero ia malo soifua fatalo fatu ile me fia fio le sapati e falo ina lo si fongo te sala sa mo pi ko yo so mo malo si fo ko fa ko winga malo si e ka fa se o le te sala ia e ile malo si fo era o fionga inu a me se le fionga fa sina taida ia al fa fo anga fo ia le tato au fa fonga le fia malo si fo mo malange ma fa taile tu o a u dia fia fo ia mtanga le va yaso na lo fa na le ia tātou tue whiro e fui, tātou tala noa le tele mau mea tupu. O tātou o tunu. Ia me se fo ia tangata o fiti vale tangata. O me ula vea e. Wa mau o loa fiki soro pes kama kiki wole o ka mo ele jo fo e vale. Ia malo le.
le se fu mo ma langi ma Ma lo fo ia o le o pingi o pingi me ka miki fo ie Io e. ia le mele o ia o ka i solo fa lo le manga pe o po la tonu ia o i fa makalanga le kaunga ia o le mea le o le pelo Io e. ia ma le fai kala pakupu ia ma fa kala ma fai kala makanga ia e koe foi uma ma ia me uma Io e. ia ile ia fa kai le tuo o va ia ko ma o lunga la ina ma sina i lo sa se lua ma foi ia le kali ia mai ia mal ka ko ma fanga mai ngai ia skalia Ma lo na ma sa. ke le me so wa inga le chavalinga ia vi ia le tuo le ola malos Malo. Ia malo na man on sa ilo fionga le hero e te le isa no mai ma tata to pokalami. Au te fia e faita watu ia le fina ngalo kapisi koko. O kapisi koko na e mafuta mai i au kilani New Zealand. O le fatu a fio mai fo ia kapisi koko ila na se singa i nei ai ngai sa mo fai mai. Talo fai le fionga tai sili. Ala i loa e tau mawhai le tala pepelo ma le au ai valea. O lea fatu a au fo i mai sa moa. Fa matala e lo ua fafine fai ngā ruenga le ofisa. So e tusi sa moa ta lo fai na o tangata o lo ngā lulue le malo. O lai loa le mea o lo tupu isi o tātou atunu. Ai o le au kai popo ta lofa e le o malama. Ia wha manuia le atua i le lua vase lua. Ia maua pea le tō whawha le atua. Ia wale tautua ina o le au whaafonga o Mount Samoa vi ingo le atua. Ia mai au kilani i New Zealand. Ia eo ngā le ia whina ngalo fo i ka pisikoko i whaatupu manatu fo i le whai ngā pālota lea e lumana i nei. Wai le mea le maua fo i e nai sivaenga fo i e whaale malamalama. Malele malamalama na i mea i e tupu lau fionga le hero. Bado, ai de sau no mai le hero ya NU ya paki mai tatu sen ya fala widoa e de tau mai wa na o le hero la vai pati ai tatu. Bado on sa. O lo tu mau pe ai lona lango ina ma nosi o le fionga te sit ya o tene matu fesit ya wa e pe mato te matam finale tau matamule fesili atu te sit ia ngale due la vole udos ko ngola u le pinginga le tete sit ia o taro fai lai le fape se sau foi le hero e vato e mat sit ia la wana a tele o sit mo lo fionga ia leo sau no atu ia inu ia mena na kapisi popo ia paki foi mai ma oye ia le la wa ia sau no lo fionga le hero le pule ia ia ma na ia le au ia mole atu si tato uso le malanga mai sa mo boy ia la tala fai ta ka kala no tala no fo i tami mo vai ola tala le o to tele e mai malanga mai sa mo e to fo i to tele mo sui ola to manatu boy wa ole mele tu to tele e pisa mai fa ta ke ro fai nei pena fai atu te lo fai o no le fa nga tu la vi ku se ma o ta paleanga boy o pelo ia so uma e o leva le to o mai sa mo to tele boy a le va nga le fai mo mai mo matanga ia e fo i o matua e se ala to fo i tanto nunga boy me le na se nga tata to nga lunga le fai to pa tonu o tata a me se la mai fa boy e o to tele na le sa ia ile so tofi e to fa tata ma to tele masani o tata mo mo la no fta ile bank o tama o si tama tala vo ele tele fa sa mo e sa ole fa tu pe po il mata mai la pule ia le la ko fo io ko kia ko lo masinga ni ia e fa tai e to lo ma sto ina lo fo tu le po ole la wa lo mo to ton ole ma ko se o tala ia te fa lo mai ni Malaysia o sa o ko wa ma wa o i tanga tele tau so fo le o fo ingi mo lo ko ngonga tau ma ka ko langa le ke o fo va fenga o la to tele o to ni boy eu vou ficar ali esse tele o ele mo ko kele a pe ko a ko ko sa fa ficar uai pa me sino na uai o tal no ia e fo yo mai kala ngor ko kele la po sala yo mai tanga ia le fa sa mo mai ia ka o kiel ko langa le tato tu
Moi. Ale mali hoi la le mate nei. Kaftai hoi mate nei mal presidente o le tete fono se tina hoi sa tete fono le tata maftanga i Christchurch. Ia salon fa avelave tina ia sina president. Ia ale o ma ope o sui tete fono ale se vanga lea te la inga ta hoteli. Ia ale nei si sina sa salon na fa avelave lo na inga. O hola mo ma putai. Ia nei asa ma to na era na spa na nei ia tai tu ile mo ko ma ftanga mai la lantala o mai le mai va le tau mai la stos so fi pola so lu no mai ia e ko al mo tu on de tu ma le ke le mai va le ma le lo pola na me ngi va le ko fa fo lo ki nga ia ka ia aka va ko si ia ole si vai fa sa interview si ka u ka lai fa fo le kulanga le ko o ye ka ko polonga le wingi ia le mele ko fe ai ngi ia o sa ro na fa la fa ta o ma ko nga ile fa lo la lo ko ye fa mchu o ko ala ko le fa le i vai ho le fa ta o ia man fas mal fa lo ia fi nga o lo ma tu o le ke le o ia vai ta o ngi mo le ngale lua mole lu sukala sa fe ko nga me va ke lua vai mo todo vai mo lu sukala va fe fai ia sa ko le to ka su fo toka e mai si do mo ko ka ia le dalo mai fa ale mai le si kilo mo vai me ia kilo mo le si do mo ko le ko aka Omele, ia ka ile ala rio le. Oi, e palo ko yo e ko e ro ma mai ele si lo mo le ai o yo mo palo ko le chapi ar ko ruela a lo mo ko le que ro ele se o mau o mau claro do fa ko le ki oi mo ko ngo ma dis palo o ko ia on sa ia le me ka ko fo ia ia ma fo nga fo si ko wa vai ia ko la mo ia le fa ka ma ko ka so fo ngali o le me mon o le ala mo le mele sa mo le mele o wa ia o kulangu ile la la le kaua mangi me ile wo ka usanga o fele kaua ale mo kulangu apenga ile vai kau le o so fo nga o ia me fa pini ai o le mele ka penga iso spenga malo mo me ole ko esa ia le malo mo ko fo le limpa sengere ko esa le malo an fosi e ka usanga kas ai me fa pe ma fa fo se i fa avela fa fo se i ko me o le kal fe ngai ai le fa so ale ko esa ko pele le mo fo fa pe ole se me ma ko te mi ke le mal ki le fe ngai mali chapipi mo ele mai mala la langi me ko pu ni mo ko mo fama lo longa me te ngam ko fa fo ia sa mo ko i fe ka ko ya maka ainda ko wi pio no ko fa wa mo ko kom fai aqui ai malo le la un kwa o ku la mo mo ia sa ka ko fe ngai foi mal me ho le financial global crisis le fe ngai mo mal la ya ai li ya fa ia sa mo o le o fa vai le mo ku fa vai o kai milangi ele va pe ka ke le do la o mo me o mo ke ma o le chapipi ke so senga malo e ke mi o mo te fenkangi o mo folo le e finga fa vai folo le finga fa vai ia i ka se ngai ma mele ku le mala ia te la me no foi ko ngai usila ma uskalia ma ko ngi le ka ka no pe ko la ka mai yo a fiki ko pulo ku la pe o fa yo le fu ngal malo e ka ka mo fai counter ka mo fai le fo ia le so soni ta ta lo tele mi sa finga luenga ia mo isi la ko kom si kon kan fai fa ka fe ngai man ya lunga le value la ko kala ia le na kai le e kan fai a vese la fonga ke lo me ai i me fa ngai so de me mo nga vese ia la fonga me le o le mo pe wa i ke le inglés o la fonga i fa popo malo foring e lunga me ai me ia fa ngai so pe o me ia le wa le nga lunga ka so o kala le ke mo me la foi le la so e o mai na ma ku sai le o mai la fonga fa popo i ko ki fa popo
o al mena nga le wa lo lu ka wo ke ro ke ni ia ele ai mo se fa ma venga ina ka nga lenga ma lo pe psis al me hole fa lo ko kala isi na isi tanga tere na ia ko kusa mar ka wo me ai ngai mo ma ia o le me fa ngo ai ia o mo le ma lamba ko yo ka ko ila to ni mangkua a fa ngalo ka ka ni sile po Australia e luai kula fa ngalo ngai mo pisa mo boy ka sa mo e a ko lelva ia so fa ngalo ngai sile mo no foi ia ngar pusa mo ele se ole fo dinga le ko mo isima meke boy me nga ele fa kusa inga fa penga ia te mele ni mar ko lang fa kala wi ka ko ala mele le kupungi wanga fe wa yo miska wanga ala pisa yo su e mea ale cha pipi nga so na kala me e fai a ole fe fai le ki ala ko unge pa ki ala ko unge me fa kala mo ko ka ma ko ai so mai la uli malvanga le la mo ki lo fa ko so mai ka mai fol me ale lo me ka ko e te ta un kala ngo mai me fai e fai le malo e fo i el me fa mai la yo fai ia mo se ko se la un uli ma causa fai ia po e te vai mo me kala le fo foi ma kala so un fai na ke ro fai nga me ka ka ai a ola fai ngat fai me fa tena wai ku pe fanga i fai isi ma me kele ma o ngale ai boy e ma se be fo de e o ku vanga le ko ma fa lo e fa o kalo fa o me ai mo me le food security e lava fon ka ma fa ko kai mi a ko viki le is kai ma pe mo ki fa sa mo ma ha o sa mo sen o me le ye sa kele a ku me ai ka o fear ka o so fa kai mi o lockdown kai mo ko viki e lo kai mi mo ina dei o mo ko ke le fa le ko de woi e fa ko mo le mo kala wo ko fa mo e mai tanga kala le fa vai ale ai se ni nga yo inga mai fa fa vai tala fe ngai e la ke o mai ko mai kongu awale le ka wo so fo e amal mo yo ka kala ke le o mo ko ke le fa kale wo ma no le sa no ai la fionga ni hero po kaname ia o leo te ata fo ia ele mata o tu de o le fa pe mai lan fam talanga ele foi nene o le tua ia se party i de tanga ta so fuanga le ia ni pe ia ila utaulo ka ona ia le tape nan coming ale ko o so mai aka mai ia wo aka i foi ma uia on ma fu anga na wo watai ioi wo watai ya sa tele tala tafao mi ale ngota la siman fa pe mai ona na ma fu anga lo wata o mana tua fo ile o le lato minstale na lu fo i ana fono e o le ala na fesiringia po mai le forecast ta to fo ile o le wing of city i talo tupe ia ai tali minsta fa mai timu asamo on ma fu angala now o taunga tate le se tato malo le angala fesiringi mai talo o so fu angala e talo ta le se no marco inga le fa pa po ma ko yanga ia o fa fu fu nga ko inga mai lo ia everybody stand up le ko ga kai lu wa ngalo la ko ko ngai wa ngalo ko inga sit down everybody stand down se mano hero stand up stand down no le ele se kala vane ai a termine ele fa ka kala fonga al mele tu lai mai ale pe mai tanga ni mo e kulanga le panga kia le ile tu no kai mai ya i ka ele ko malakongi e mai feng fa vai ole mem ka ki ole ka fi umanga luenga mano ale pe mai ahora venga que fa folinga luenga le ka fenga luenga kala le e ai asula mana ia le fo mo tanga li pe pule so nga finga wai umar ka usanga len kengi e ko me kusika usanga ave
i kanga ngal malo le sanga lo o le o ko siki e se afinge o Facebook le o foi mai ia o la ko trapenga ko e ava ku fa foi so sanga lo o le sanga lo a komi sa sipinga ave o ngai pa o kulanga le o i kamiki e sipi sai mat kai mi o le chapipi e ka ngo mo lo kamiki ka sian ma singa fa lo ko le akon mas e ai ia va no ave la no ka le no ya o mo me so ni la kinga ingole tu ka pungi uma ia vongo fenga lu ia al mem ka ki le fa malo lo ngile o fai la ko fa sa lu e ka ofia ia ngalo fa vai kai ai o le so mo fu e por so lo la ka palo ka le la ka palo ko ki e ko sa un fa sa lu ngale le sui palmia ko sa la ko ka kala vo ia ke puat e te un ka fu le mo ko le ro fa ni mea mo le e te mo wa lo ka ngai kala kaya o loka kala kaya o walo ingal mele o ka lo kon palo ia leki le fo me la kala alo nga mo kon palo ka ia ko lok ia le fa malo lo le ku ma woisi le fiong li pule le ka lo nga le ma le principal office ale ma ko vesi po fe su pule le sa ia va ko mo mengi le ke le fa lo le sai ko mo mengi le lo po fe ia ke mini o le kulanga la ngi le mele fo mo wa e fa mo fa ele pinga ele ro fa giton mo le a lo ka ngi masina kala mas al bisilale a mo fa la ka o fe na lo ngai le ngal fe na lo ngai ka le ngal ko ngal o le singa o fa me lo si pule o me ni sila mauskadi oi ele ina fe na pule ko ka lo ka ko le ngal era me fa pena ku nga me ko vai se fa vai ka ko ku la mave awal me ini kele ai fa ka uli ke me fai mai le chapi pine ne ini kele ole ko akele ni mo ko ko na ku la ngale ni ia mo fe fa vai la ko me ke kilo ia la ki la si ma ko kilo ma ka ko va vai e pole se a kalmele o fa malo le ku ma o ia le pule nganga le e la ko me fa mo in le kulanga nga le wo yangi e fo mo wa yo la ko fa yo mo fa ale fe mo kal ko wa ke le fo kala pe pelo me se yo foi me don ke ni ko le la lo mo le se nga pa lo kale fe ni mo in le ya man ya finale pe o le te sa no ma fita lai ya le pule por lo fiona fo le hero tato pokala ya fa so solo talo va ai lungo I mato wa senga mai mati mlanga ma ua matua fa motiva ina le atua ia manatu lei ma fa fonga le lei I nei tangata o le tu langa na mai mo atu le atu no ia ua masonomia ia la se tonu e fai nei tangata ia le se tonu sa langa e le no mato tatano ma le fiona tete siti e te soria no ale fa vai le tu no ia ma soria no tu la fono ia ne ha so tau fainga pe ia le te anu ma avele ako fa te le la va ma mafa ia le la wa tape ape tu la ia o fa ta sina solo ai fina ia me le nei lo fingo le hero o fa ta sina solo nei ta mali ta no ai na va ia le fa uta ia pa tasi man mo le loto matawa le foi un mato fa no longo foi jungo pen fa lania lo fiong hero ia sa manga foi alaudi wanu fa no ko fe singa ma mafa ke do papastui ke le fa nga le marie vuma ma fai mai ko inga pola me le fai mai ya oi o le mena le moto tali ia no ai ar ka makau papastui lunga kau mo nga vale da au vai e o fa no e ma fa me ke no mai ana me ke le fai me nga ya le pule eu makala ia le mo yo o fa no ke ma fa tu yo ma fa ia ne le afina le ma fa ke le papastui ke no fa ri fu ma fa mai pona me le papastui fa ya ku ya o ela fa me nga ia
Tano fai Pia siu mo so. ka miki hore le. Oi. Pia ka miki hore nga le nga ri mo so ya la. Oi. Kano fai siu so. Ya, wa fai no nga anga le anga de. Ya, ira na wa vai nga. Manga o fa de fa ya onga. Ya, la ko sa bon tu fa ya onga, va ku fa ya onga. Ku ko menga ke de do. Ke ia no wai ka fa mai pula me de la ko fa ya le pule menga ala fa ko ya ngai. La o fionga le hero te le sau noa mai, la o fionga le hero. Se fa sa o atua ia Mariana tu unga salato ia po salalo ia po salako. Ia fa mai Mariana. E ke dua le kukusa malau, e sa o le lava ia Mariana salako. Awala ngola uli o pepelo ngumela kasi o le king pepelo. Ele pepelo la ia el porcalame ne e o lo mafuta mal porcalame ia Mariana tu salako. Ia le ai ele pepelo a o folinga mau maka se fa penga ma maka la uli pepelo ele vela mai o maka ila ba ai le mele a le fa vela o maka se vai ane fa forma le malo le tunu ma ia ko fa longo longo pok ele kukusa le ala ma ele nga o ile ala O ka le o ka cavalier fa mai fa kuskusa sina. Ia la. E mai mau e fole le ka ko kain. Tanga tsa ma ngai fu la le mele ko ngi ko ka so kamale. Ma sabe mo upu ia. E ko foi uma ai. Vai le tengo fia na me ia sai. E ko foi uma ai e vai ele me la ko foi ka ko ma ka vai so ngai e ele me la o foi ai. Ele vai cosa kala la ka ko si ka ko vai pe ia. Ele me kong fa ia. Wai ole ale fa ia se ka fino mele ole me ole fa kal pelo. So ole mele kupu. Ese so malio upo tama. Amerika la lesi ko inga makal mama. Ele ala o se ekia ka se le so malio upo. So malio upo pelo. Ai ma se fa maongi ngi me fai. Ai ma se fa maongi ngi me le uma ko mai ma ko kilo. Ai ma se nga luenga o fai ekas. Mo ine de. Nga alve pelo lungo le si pelo. Le fai mengi o yungi e ma wole si milion. Ya la fa mo le ele o le wa le la uma loka o sanga ile ya ko se milion. O vai la o ko fa la o le pelo le lungo mele o le si me o le o paro. O la ko fa me la ko fa vale la ko fa longo kia. E mo ko ale mala malama. Ia fa me la ko fa se va la o lo ka o fiel ka o lo. E mo ko ale mala malama ngi me fa ngi ka le kala o mai. Ke rofa o ka ke lofa ile tu mele ngi. Fa valia le atu Mo ko ia lofa ile ko o mele ngi. E fa la ka ai ia. E ki ia fa ngo. Ele kala ngo mai le pe ia ka mala malama. Ia ko keli. Ele fa nga luenga ko o malo. Mo ine de. Ele mala malama i fainga fa vai malo le wo ko me ka suide me suide ka ava ko le mela e piki ela ko o faine ko suide ava ko le mele ai ia fa ko mau e mo ko i o le o foi mo fi o le alu au kango fai po sa mi me fai mo ine de e ke le alu fa pe e ko foi na malo le o le tunu ko ola ko malumanga i malfide mo me o maletunu o le fa mo ki ala ko la ko le ka ia le ai o ko fai fa pe so ma fai fa pe me ma fai ko sa fa pe ai o ala ku la fo le fai ni la ko de se ma ala o kala e ke o do le fo ma pai no e ma ko ki nga ia mo ma ko ki nga mele ka o le fai po sa ai ma ko e wo fo ia ile a pomkala e o ma ko kala ngo ma le lo i si dia ma ko le lo ia ma ko me si le ni palan ama ko a ofo kamano a ofo le fainga ngi ko nga me fa pe ki la pe ka kala ngo i wa ia kia wi o pu mele o ma ko kala ngo ko kalo fa o ke le so so ngi va nga ska ki ska tam ngo le fa ko fai mo ko wa ki le ki le lu e pa u da ko mele fa ese de mo ki o me ni fai onga e le nga fa wai fa wa mai
ele ai ma se me ka mo fai me ya go lu ma ka ma ai nga ma ki nga ele ku ale la alu ka sanga long ko le la mo ka sanga do nga so e nga la vo me le nga ma fai ele chapi ale ma ni me ai ma se me ka se fai mo fi so ale la vo ile fa tai el ka ko por kalam mo a me so lu por kalam ma ale fi nga professor ya fualo tai o ka ma lama fa mo na tatu tanga o kala fo ile mo mai ka ko ai ka ko au wa nga la mi sila o fa po ko kelo ka o join na fo ile o fa po ko i la ko ka ko mafka wa maka ma lama tanga le ko langa le o yengi ko langa pa kia le ko ia male ese na i wa anga fa wa ki ai kele nga fa ile chapipi fa pengi e kua ye ka ma dia la o ile tunu ila fonga ma ko maua fai le wa fulen ko fai ni pilion al kupe fai ka pengi ka milo le kupe ko sa mo ko kele ka fai nga luenga kele ya kupe nga compagnie kele la fonga malo fa wa ul mla vale le o i ki avea au mai le vale fa fela fa mai e le kupe malo ke me le chapi o le fo le chapi fai ya me kele ni ya ki kele ale le me ka ofi lo me ka o le ngo lo ia le kilo e se fai la ala ko abu sa fo mai la o sa o kala ale lo ma ko le ma ko kala nga e mai mo pe sa fai ala ko pa lo kai mo o sa fa ko ma ko o fa ko le lo mo ko sina ye ma ko fo li fai inga ko amo mo lo fu ngo ka ko sui e o fam si donga ko fie si va ngala e ko fie mai se le kala ko fie mai langi ko fie mai fea e ai a kofi fam simonga mo ina dei e ma los palok me ngai kong fa sa ole kofi na halum ta chomna e fa ma los lo mo ko se sa ola le sa fo ko yoi e sa ko ma lama le bien wa me le ko pungi ko ai es ngoi ko ingal kilome ka ese ka ko ngi va ai de ko inga fa inga le chapi pis palok li fa inga ma dia la kele ma fu anga le ka kilo yai me anga le kupu mai ma ko le mai o le me vo le kuku mai ma o mo sko ingam finga mo sa mo la kala ku le pa o ia la valu su ko sanga kele mo sa le ko mo mi ia se me mo long ka mo o fa ma lo se finga mo la tmu mo ina mo sa mo ma la nga o fa su mo ko sanga lima su mo ko sanga nga lue finga ma di sa mo vai sa mo le ma lo si ma kula ngal le ni atena fa lo ka la le ma fai on ka ko ese mal fini ngoi fai ni mo ina de ele mo ka ko o ka ko ai mo sa mo ato me vo le na ngonga lo ke le ma fa ka ya ki ko kaida se o ruo mo ka ko kala ma ke mini ele fai mo fi nga ka ko lai mai mo kali ya ko me ye fa e fai mo fi ala ngonga lo ke le fa fa ma lo si mal tala no mai ko ke fa ma lo si do fi ngau la lo le ese ka uol pa lo kala kiki ni fa mai al pai mo tolu mo la ko pa lo ko ka u ke le pa lo ka ni mo sa mo mo la ngai lu mo ba se ni va fa fa ka u e fa se kai i se ma ko sui kai nga ya sa mau la tinga ngai ono so te mali si mani ia o le kamali ia e mo mia e ka wala so kupe wala lava no kama ai mo ia lava ia mo na ai e ka nga lue me ale ka la vo le kiki ko singo le ai nga mon tai nga pisingi si kani nga liba nga kinga e ko mo mia la ia le foi mingi wa le mo bisa kupe la lava kupe ai fa fe kai lokele wala nga walo le lo fa ya sa mo ai le ska mari eso e langu peso e ia la le me mo o kalale aga ko le chapi pi la we ko o le malo kai peso ga ngale ngi le suile fast le sa point le chapi pi ko ya le walu fa sa fast ya ke lo ko la ka le ke mini ko isko inga le suile ka ko sa mau la si le fia ko ke le o nga inga i fa le vai mo ka kua mai ya le ko on kua kili on kamron ko sa kom singo leo ki man sa mau e sa fai pule fo ia o longa anko de
sai ko palmingi le fiunga ia kofiku ia fa pe fo ia pola le sa tele afa ka mani o nga inga o le vanga ko o fa na mai le fola ele ka ka mo ngi ele vai mo ya le ku le mai ke mingi fa fe kai e wal me mo nga le ku urunga le ele a sa mau ia ka fio ka su pe mo fo ingi ia fa fe kai le va ele ka mani o loe tanga tela ka ku ia i ngi sa mo ku mai ke mingi lankala wa lo fa le tu lo fa le ku ia ma le la ke lo i ka mo ngi ya ko ia su sa me pe su son ko inga malo wale ku ma ko alu ai ko ngi ia ka ku o ngal vai lo fa le ku ka na o le ko si ai na ko si ku malo ma no lamba ma san me la le ka ko malo vai mo ko lu ma ka so ka ku va fa ya ko ngi ma tu no fa fo mai ia ai ko ai ngi kala ngoa mai wala ko la uma wa fo ni kupe uma ko fa longo kufa awu ka ke pole ye mo kupe vai uma ba ku fa ma ai fa le ya ala wiki wala uma ko fa longo i me ye kala sa wa ma ka fe wa i ma ku fa ku me ala le fa se ki ai ngai ka ya ai wile ya al kala ko ngal ka ko palo ka ki mo wala mo no le ga ko palo ka ki ka u ke ka u tele palo ka le nga ka mo le nga idu mo paki ia awala wala ngi la kala kal va nga le lu va ko mero ma o ko ka suyu mai me ang file mo suyu fa vai ka le pe fa vai me mo ngi nga e man na ai la ho le o fa ma lo sia ka ko suyu de mai le ma fo ya la ko wala ke ro le ya ele fa vai mo suyu ka ko le alu ele akamala fo ye ai o nga kai mele to tanga te tau tu ai tau ko ka le sia o le ke fongo ka le sia fa ka sa tau ya kuka mai o mai le so ai ma fa le po fe nga isa mo lua fe lua kas ai mi le fe palo mal kai mi le ko adu ka usanga ko fu alo le ye la wekis le a o la ko polo misi ya fa ya po fe o fa ya vale ma senya pa wa mere le yo vai fa pension nga ka kan fa le chapipi fa o fu fa nga fa o me o mangi le chapipi Facebook o fa fa vai fa le mai fa nga me ai le ni la ko me fo mai fa mangi mere le o mai fa le yo ya le la mo ko ile o fa ka nga la le nga ya ma ko mo lo ma ko o ko ho al varu lima ngai po varu lima tu samo wa de varu ngai wo sfu o ngo ko o fa se la usa il pusa motas e ko ai lai al mela le ka ngo ko wa fenga ese la ko ki ia la fonga e dungo me ai ta ro ko ke le wala fa ye kai mi ole ma ko le chapipi e ke le wala fa fa ki ngoi nengi inga ia ku mama inga ka o soifo amo ke muso ka uye le sau noi lo fiunga le hero i le vaenga o le yel mato fesidi mai ya fakane fia tuinatu ia a ole ia watu na le fesidi faka ia o mua ona momori atu fa malo ma le fa afta ia faka i le tuua ona o lo totoa ma lo wanga le mo tu la epa i le taimi fo isa ia i tonu o le palemene ia o le alava sa e tūlai e tatia ese ia le afionga i taitaisili ia a e tuatu uma ia te oe ia se lua whaasalanga ma le afionga i taitaisili ia e pita iane le italiaina mea lae mai e whaamaloa whaaka ia te oe mea nai ta o tangata tonu amio tonu ma lelei tonu ma lelei ana me fai o le fesili na whaaka po le asa o fina ngalo le pulokekia la uli le fai tu malo o le tele o ainga i kongo ngue le ingi o la ko fangua o la ingo fo i fangua isi ainga fa pefiane nga vaenga se fa kaukala e o la uli fa mole lava to la fope me fai ana ko sa mo mai e vesilia ai no
O le fesile ai nu le latu vasenga. Me le sunga ia whaka. Pe le aso wa ai i le finale i le porokeki lea te milionga le au tele o a inga le ini latu whanua. Le aini latu, le ini latu whanua. A le pe porokeki e whai eitu langa me whapena ati na e ai a le te lina i a inga tai peila o na inu uia i tūtau langa. Ia e le ini mea e finale. La le fesili mai ai po le aso saunoanga e le tūlanga. Lau fiong le hero. Malo, whaftai. Ro man tro hoi. E uma mana onga o tu malo. Ia. E se mana onga mai ngui kua ia mai savai e ro kele whanua. Ia e se foi mātou me taulanga le vei malo ku malo. Ia. Ia o laula o le lai mako ko miki reu fo ngi fai. Le fatingo ngin mako ngalu. O le lau ave lau a hoi. Ia kalesia wa pio ngi kele kalesia e te no ula ke ro kalesia ko mo vai ke ia e mai ala ko akina emisi manga e fakingo moi e milion ale wa mo ke weling i sa ko nga vin fai ma ko yo li ko mo moi ia po la ko nga ki nga e kala fe ngai mo ka ulanga la ko fo ngui ka ulanga ma ko wa o me nga le ka mo ko wa so ia e ka ko wa le mo ke ngo fo ia pia ma ko yo le pia ia ma ko so ia malani ai nga mo se va ia mai la ko mo me maka boy ia me fa pena popo me fa pena ia fa ko ma ko ku pe o so so ni la ko me la vai sa va boy ni pena al ke ni ia o suia nga wa le fa pe ke ia mai ko ni sa va i ko langa ia va ko ka ku fa ku pe ka ko mai la ka ngo pe ka ke ka langa ke ka fenga lo me sa ngi vai ke ia ke lo va su pa se ngi vai ke ko le va su pa se na ko ka le ngo foi ia ele ai le se va ho fa yengi pulanga ho le fa ko kele pe a me pena ki kilo la ma ko po la ko le me fa ngai ku pele pe a fa yi tu fa yi se tu ale io ke mi ngi ia po la ko la le me fa ngai ngai e ma i ka ka ko ngai i vai ke lo ku ma lo le ka ngo ka fa ngai ku pele pa fa yi e o me ku pele e wa no vinga la fa le mo ki ngai fo yi e ki nga ia kalesia ma kalvo pulang wa pena ia o melanga ki ro ye ta fa pe o ngi me pe kalngo se o ngi me o leva o fo fa vai fo ye ku malo ri fo fa vai ka mai ma ko fo ye tu malo o leva fa a ma ka ma ke mi le chapiti e ku lai ku malo me ma ha o malo fa ku pe le malo boy ni de a me la le fa me e mai sa o le ku malo e ale la ka ba ele volo fa me mai sa ale ko fa me ka o fila ya ma o ko pule ma fa so ale fa me sa ava ko lima to ki ko kufa yo pule o ko yo ale ko ese me le fa mai de ka fa ya ku ma ma ko la ia yo ma ko ba ko le fa lo isi ko malo ko ka mi nga fa lo isi kai se la wa fa lo isi anga di lusa wa fer ku pele na mai au si fale fai fa ku le uma ame mam o le fasili la puleo e sa no tono tu nanga le o le fasili la fa mata ato e tu la mai le van fa fai le chapipi le fion te sidi male e ma fai into so e ma fale ia ma tu per maro le na pro che kidea e ia na li ato le milionga e fai into fa tu nga se come ki su e to su val mele nei on matoa ta tonu ngara ia matu on sai pe asia matu ta tonu lava le sa no ngale fiona te sidi matu to e fo ia tu fai me nei o le mena na le ta te va ai nei i le o le capasare va fa fai le mara to me nei a umana fai nga malo le nei e tu la mai le fai nga malo le sila mamaro le tunu wa makua ova lava le anga o le whainga malo. Ma lato a wala wha ala tua, ma manuia lava mo la tau, ma fu e lato tanga. E ma whailan to su e matu pe ia no whiunga le hero? O tupe le malo. Ia. So se kupe al malo e o kasengi, e su e uma. Ia le dei. Le hoi la makua o kaimi lava pe o lenga kuko, le makapela matou. Wale ufa mai kong suele me makapa, o ifa suele. O le la loka usako kong, o ngarka usu ele suese me. Ia.
La foi o ma so so uma me. Ai ala lang ko so ina. Pe fa pe. O le o mo mai ko mo fa nga fu. Ele sa. Moi. Fa nga fa so tu la fon. On me la nga la fa ni o la nga ma ko ko ke le so so nga la fa mel ni. Moi. Wa ele ka ke le do. O le ka ka la ngo ka ke lo po fe po le ale un ngin. Moi. O fe de ngi ni. Ko la nga le fa mai wa. Ia fa na fa ka inga. Ia wa le ila ko e se fe fa va fa mo fa le kumano. O isi le ngi fa o iso fa ngala ko fa le fa ye. O iso wa fa wa sa pa sui solo fa ngombe. O le langa pisa mai le ora uri ya mako. Ai le va ai o langa ku. Fa ye langa ku sa a fa mako si. Le mela fa ye ko. Ia. O le si me o mako o mo so ku se ke le mako. Se va nga ya o langa li uma la lusa la wa pele. Le la va na lo fa le uma fa. La o me le uma la lusa la wa. O ke le o fa fa nga le nga ka hui ko ko lu yo polo nga ngisi ku malo. Le nga o manging fa fa nga le. Ai o mai nga fe ho ele me foi. Ai ko ngi e ba kwa ma wi o inka. Ko ko ngi le ngo ma se me foi. Ya le coffee fie ke yo fa ke ble. Se ilonga wa umal ka ko mo se kopi. Ko Amerika kangi. Ola mai la ala ko me foi. Ya. Wala mo mali suka si milyon nga mai ku foi ko le ai ma se o me la nga. O le me tonga. Fa ki mo le ku pe o man malo mai tenyo le tapipi. E su e o matu. La foi la le o bangi ko. E o pisa mai le. E ku pe tsunami pisa mai ku pe le amale. Le o mai ko va ko mai e la usu kusi mgata na malo e su nga kusi e ku pe o mai. O kilo ye. Fa ka ko. O ile ai la. E sa ole e masa me fa le ko. Moi. Ba nga isi nga me fa le ko. Wole mo ko la nga mai fa mo mo. Moi. Ama kilo. Na ko la ka la mai ko mo so hole ka ngo. O kilo ka ni ri singa lo nga malo. Ele mana malama. E sa ka la fa long. Le la fa long ko fa nga se le amale. Ale mai ko kilo. O. E man tu. Ele va pe fo linka ka nga. Ku e se malo ka luai e mal fa msi nga fa nga se ko. Yo, mo mai ko ma fa nga malo ni. Mai kai mi ko le pa se fi man malo ko le e alu wa fa nga malo le. Moi de. O ele fa longa ka. O ai ka ko le mai fa le kong. Ma fa nga se ko pe malo ma se ka malo ave ko la fon fa ke. Me mo sa wai. La ko la ko la mo gingo mo ko e ko la fa nga fa vai. O le me le fa ngo ki le si me le nga. Kala mo yele. Kamalo la. Fa me yo mai ko mo pe se. O pe o se malo ko le pa mo ngai. Mo ka kala mo tanga tele mana malam. O se me. O fili no mai ale con se confia me. Não ma fie me. Me la ka mo. Ele kai ka sa ngo me fie me ye me. Ang vela na malam. Fa vai fa mo ku fa me ko e pa mo. Ma fa nga malo ka lo. Awa o la fa nga wori. Kule. Ya ka mai. O so si fa nga lo ngai fa ko pe ke le fa. No teni fa sa la wo. Fa sa lo me masen. Allora se mai fai feeling ai la ko fai feeling o le a fi ai le fa pe on ka na luna ka mi ka mai fa ko pe melo fai o man ku le no le nga man so ku la fo ko fa mo ko o kam o alom fa nga ku le fa u le ya o nga maurulunga la ko fai longa ka wo o fa fo nga lo le si o ka le ku le pa le o kam le o la se le sa le ku so kupi nga ko fa fo ngai ta fenga longa le EDP Filipina la le ofisa ke le EDP ni a Pacifica mama asia ma volunga ko la o kala kamba se o mausa e ke le singa longi ke le la wala ngi wala o ku la o morga longa ku o mai ma ko ai e o skama le so ko sidi el malo kasi le ka ha pera o ia ko rola o le mo me ku sa ko ma lunga ma yusila me ko se kus iri va pela ka ku ia i o so kanga fa le ai le ai ku ia i o ngo le lavar ko mai man sile fie ma fa il process alu fenga fa va fenga masa e alu mai ko pe se me se no fa ko inga pe se me o le fa fa la ku
e ai fai fa ala ko le masai ko le pe ngami fa ala ko ala ko Moi. ale ko vai ngi ko vai ngi ka kuni ma vese ma lo ko ya le ko mai ala ko I. lenga ko fai fa ala ko fina pio Moi de dei. ale ka mo mai ngi ya ka mo ko inga ma ko pio me ho le fa ala ko ka le ka nga ye ya bo i le fai ko le panga me ka pina ma fai ma lo ko I. ni fai Fa mai de kaside o ko mengan mat fasenga. Ya sai tunga. O Taisman fight sia. Le mai na ya o. Ya so ia te vale ya de la tadi tu ya fa man ya le tu ya tu. Fa man ya le tu. Kala le me le fa pe so il vale vale ya Afil mena na batu ile le afil na le fa man via. Ona la na te do de ia me ye fa ye la u dia vale ya ala fu ye fa mai ya cha te pe do me te fa ye tu nei nga pingi la vai e tu le epa e te siria e si kamo la uri kangi rova la mo le fa fela le pure fa lo mo quelle le li mo fa ya onga ya per mena la te ata ya mena le no fa tuanga mo e Taisman ya aru le fa tua ia sunga ya la uli ya tu ia la pero e por tariet na tariet i si uso me lunga matu senga o au ya o leo te tari tonu o le fo mai e o mai fina le mai tanga to manu a mai ya na to e fa fo le ma to e fo ile le o la to va nga wa me le ne wa tari tonu le mamaru le tunu fa fie ina fo mai to a to e fo ia tu le chapi pitonu e to e su ma la vai se le nia le tunu ya pe o de mena la pule le wa manatu nei ya le wa fia la alu toru tau sanga ya sa matatano foi ma le fionga le professor le nga kia foi le lo fionga le hero ya sa si de foi tu langa foi na le o le mele o le a foi le ono no fo por se fur pasene ya a no fa tu rode ye le fa me ya na u de lima no fo lima no fo le fur pasene ya na me le professor to le fo ma na ira le mesa na pensinga foi nga le kusi me fa ma le tu no wa ri ari mai ya no na vai ya no vinga na o le tele la vole alo la au le tala ia mene o le tele fina fa popoina no na vai ma o ta vai tu sai ko la fo ala da ko sa a fai o le ko sia mo po fai per kala yo ko mo ri lo content ko ka singa me ko mo ri ai yo o le mo le ma o le la fo upu fai li pa sino a le me ko nga ka fai sa sino ma le lo io nga pa sino o le sime ele na ka fa msingo ngi al fa msingo nga pa ma o le pidi mai fa le mai pa langi fai a fa pe ko fa ngi ka la tenga a fo sia e si mo le mako si mo le mako langa o ko mo di ka singa me mo di ma ke mo di nga la ko poki al men na manino la mo di ngol men langa o balisi me langa e ki nga le mele o ale un pasengi le as o ma fo ano me o mai ko papingi ai o le fo mai nu o mele na awa ang fa ma ongile ele super pasengi ang fa ma ongile fa yo le super pasengi ele ona tama tsa pa mo fa pingi le simi pe ku na man ko le fo nga sa wala ko sa le sa wala mal le nga al fiong le malo inga o kusa luongo le mo luongo ka ko ai o le so alu le po le ali o luongo ya ko nga mo luongo le chapipi le fa lo fa sa le mo ale ma le nga fiong le malo ko yo fa se palo ka o fila ko le fa sa la ko le o fa malo ko lo ko o ma pisa le information ale ina e ka lo ai la lo musu mo fa le mele ka ko la makanga le me o mele le di le mele a faila mo ko le na ka ngai fam singo ni sa o yongo ko yo mai pa langi mai fa ko fam singo sa o yongo o le la lisi me o ye a faila o fai pe ma ka kala ye le la ko nga mo fai is fufo o al menga le la kupungi le ke le kala sa wa le lo po kala fe me yo nga ku mo kala pelo mo kala semi sa ma la ko pa pi ai mo ile o le sa wai lungo o komeni foi ia ka piskoko le fa pe mai ka piskoko o le la vai fa le anga mai ia
ma whaavalea e la uli ia lau fionga le li whaipule. Alo. Ia, leo longo ngako. Lalo, Oi. enu lala ko. O le whaapea mai, o le fesili a ka piskoko le fia whai atu ia le ala le pule, o le whaaleanga mai nei e la uli i lungo le por kalame po kauronga ave i whamsingonga. Ioi. Au tatu te kore me kam fai. Moi. Ele ka fia le nga. Ia. Okay, le piano kalangoa. O ka ia ma ko siro ai ma maloia. Ia o nga koe mo kole sam kalanga le pulang al me kam fai. Moi. Ele ka fia. Wa ale fai mo ku ye mengi. Ia pasa o. Era fai ia mo pelo. Moi. Ia whawhekai la. Le ma fo. Lewa maua le koa le au whafonga. Le foi wa maua foi le pinga le ko kele foi o leo mai whanongongo mai le faste mai whanongongo mai. Io tali tonu mai au ngā foi tatu whatatanonga malau fionga le hero. A mesi foi le fionga te taisili. Ia ma le fionga le professor. Ia maram na mai foi lato. Wananga le whalavilavi. E fina o te loa lava o lai whanongongo mai. Ia tonu foi au ngā tatu whatatanonga. Ia whapena ana matalia foi o le nganga le tuenga lue. Ia tonu nga lue. Ia leo tato lor tato pa lokale nei. Ia lewa amata na kufa kupe. Ia le fast. Ia le fui wo foi le lato nani le lako plan wai ia fui ngani. Fa moe kufa kupe. Le ama. Ia le aua i doafu i le mamaro le tunu ni na awala. Ia le ai whaafunga mai le au pa loka. Le fui o whalongolongo mai. Ia le lewa tupun mai nei whaalawe a Samoa wa tangotāra soi fuanga. Ia lewa pāroka ia isi tanga te le fast. Ia mai maula pena whamai o tō. O le manuia Samoa. Saro le whaari mai o fōringa mai saro e tau mai o le manuia Samoa. E se whea tu tangata po a manuia la iei Samoa. Pau al mea la iei Samoa te mina le pule mori mau al moto Samoa vi ingo le tua. Ngā o ngā ruenga le leia le chapipi la e ola la vanga le. Wai leni la ku ngā ruenga. O fale o mana whai e lalo vai kemu le HPP, o le ngongo foi kongu e maruru, o mea o mga whai e le HPP, e lea le mafuai na whaamam na matu, fule maru le tunu. E le aia mangi lako mea o whai ale le pule. Le aia mangi mea lako whai. E ale lako whaasa aia, e le whionga te te siri, mo na o whionga le hero, na tō o i mea na lua whai. Mea tō whai. Na whai tau temi. O whale whono na whai tau temi. O le malai le iei na whai tau temi, o tangata le whinga renga whai tau temi, o mea uma no tau whai tau temi, a leo mai nei tangata whai mai whaasa. Whaasa, tano whai. Mela le, tato mua pele loto whamangalo, wai a tato anga leanga fo iai. Ia wāti leana leanga, a mele tauna whai, ia tato onusai. Whātaritari tato whamsinonga, wa whamsinonga le sau nei, ai manuia whamsinonga le sau nei. Ia wāti li tali tonu ane tunu. Ia wata taurona maro, lo le whenga maro. Ia le nganga na. Ia wa o le otawa i atu nei. O te muso te whisiri atu. Ono tu langa lewe nei. Ia wa o ai me le tauna o el saunoanga lauri. Wa halu wa. Langa ma mora te fusu ka waso. Ne mo mora tangata whinga le. Ki ngā whanua kua. Wa le pupura maka wa kau whaafia i le soa. Ala la vai kau whai. Ai le kongi rori soro. Ia, ai on mea kongu le whingau ma le whionga kai siri. Ia, ai kaiwhai mai pela me le alu i o. Ia, ale, o ele ka kukua kai siri. I ka kaumwha apea ma le kai siri. Ala me ke le alu i o ia whia me ki lofton whia me. Ale, sau noa mai lau whionga le hero. Sau noa mai mata o tusi whapea mai enu u. E le talia ina e le lo ia sili le la tau suna. Na tau ave i atu la epa i le whamasinonga. Nā ua le tau nu, ua tā ofi e le lo i asili. Ia, ua marwhe. Ia. Marwhe. Pama aipea e au ngā kelele. O le mea pitsilin tā ua, taimi ne lewa ave tato marisio, te ngā pālota le masine nei. Ia ma whamasinonga nei. Ala ti ai ta ua tele e a pento fa fonga mai e ngata famsinonga le ma ua baltoina e a famsinonga al prestene
ia fa msinonga ku la fongi na tanga fa ni e makua I o le luma le Samoa o le luma le palmingi ku la fongi fa ni e se tala ngane ai e matua e le se me o e matua mata nga I palmingi Samoa le ko o la file mo mo ko sa loko ma ku langa sai ai le ia tau tanga ya le ora ko fe ku la fongi mai ai fo wa vai e fo lo ia si dia matangai e le fa sa tan ale mo tanga lu ni bo sa ngo mai ngu ai fo wa vai e tu lo ia si dia matangai fo ia le to nga su ia o le mea o ye ia mai e ma o ma ko akal e ma to tala ma to ina mal van ko fai ma to tala tom e le ia se sa o lo ia si o le official lo ia si il sulla fono le o ma ko wala ka ko na ma tima ma le ia su ila na luenga e le o sanga tai ia e fa pe e na lue fa tu au ma ia ma e le o sanga te fai na fai se tu langa fa pe na ave sang fa tu anga se tu la pon fa pe o le o kal ko ke ma sangi le mo lo ia o ke le o ma ko la ko nga ele ia se sao o lo isili ma lo fiso lo isili ile kula fongo le fai ngi e ves e le fai ngi pa sai ma on kala wa ku mo su ia ile ka ele kungi e ai fai nga o finga fa faule ana ma dia la mo fai fa ma ka asko ina ka mo fai fa ma le pelo ko fa le chapipi asia mo ko la ko le mo fai ku le o me mongi le mo fai se me kas e whamaunia, ale pule whamaunia lo sanwanga a whai e sa o le mele whai mele senga inu e le tali ina le tamaitai lo yasi nongo winga ia e le esa na sao la aivu mauti no mai ina te le tali ina mai e se mea lava e ona whare tonu ai ia whina le ono le whaavai ala le pule whaavai le tūlanga na leia nei o le swi mea whina le iai o ta wawai atu e whamaloa tu lava i lau o fionga le hero whamaloa tu lava i lau onu sai wa le matu i loa i le tongia oe whamaloa lava i lau whinau mo le atu no ai mesi fwoi nei ta mama tina matua nei avea fwoi a komeni mai o tangata whina le fast whape whangau le malia me fwoi tatu pokalami ia ai le ai ia ngā fwoi lato komeni a atonu toi malamalama ia lato pero tūlanga nei ai o le tūlanga fwoi mai tau atu fwoi mātou nei ia e matou te le selu atu I lau wa fionga le hero matou te wawa ai pēha I o anga I le isuia lava mai le amtanga ia lo nganga whinau ia lo nganga alofa I le atunu malo ainga mo le tūmalo la e fo ia mo le mausia o I tūmalo e iang le tongia oe mo le isi latou leo ala I le latou whaatutuanga lo soifua le atua tali tonu I le tūmamao lava le sutoru le matwhaitau anu to e varu aso o le sutoru e fai ele o le sutoru le pa welu a tamsinonga o le sutoru I sutoru after le sutoru o le o le fai le te nei ya o man sai le moloma pepa uma matou ya de ka ko maule ave marka ko submission ya uma lama mori mauma o le fai le ale ngi anga ale le sai na no ai tu nei ia ko mai tamsinonga I o ko uma mai kunga ko pepa me uma le la wa o malanga fa o malanga ku mai ko tamsinonga le fai o le sutoru lola ia e te wala awai ia on ave lo le avanoa I le si tu I yaso pe vai yaso pe ro yaso e kali mai ai ya e kali mai ai tato I morianga ia o me ia o fasa ia la tau ma ko kala ya ia o ngala o le sutoru e ka unha mo ai sa so kongurua e fai ele tamsinonga ya mai o famsilonga ia wa te tonu famsilonga ia le umi ke rope a umi pe lua ni aso wa lela o le fa mo ia famsilonga I mau kuskusia ia ave la matou ana ya ia ile spalile na ave mai tonu ia mau le tatou tu ya ia o fa kalole ave role ngo ile si ko kali mai ai ia me masani ia e taola mai lo afo la suto ia tarusia ia ave suru vai aso ia I fai ona fai ungal masina nei wa le sile ta sangan ave ta tolo ia ya
e tau ona whaatope me le whaawewaren ta upu lea ngai onga tele. Ia. Ona le teimi nei. E leo iesi sao i tu malo nei tono tami. Moi. Ia. Mona tata. Ia, me se lale ala whakasi leo si lea manisi mele. Ia, ile mele whaasa ngima o koe kara ngoku wha. Ia. Ia, kasi ngā mea onga le laka ngai malako. E le koe e matua teimi nei e laki o le leile le moe le fonga kalai teimi. Moi. Ia, le moe lungo wha ma ai hui. Ia. Le stala mane ai. Ia. Ia. Mai mau ia lako. Ai la to le fo la le lam fa ita to ma sta. Moi. Ole aso na nei. Ia le to ia matelta to koko time. Tai da. Ia ele fa pe la fai vai so ma lo fi fai vai so nei se mo fa talo con ta il tato wan fa fai. Moi. Ia ia ma se fo se tu atu ia ta to nga le fo mo le to sang. Moi. Ia ma se fo ia amo ho sino so swani mo tato me e fai. Moi. Ia ole ava no tato tanga. Ole lava le me tau au ia. Ia tato a inga mai la to la no ina tato. Ia awale tato fa mo ia nga ia tine ia lo mai. Le to fa fo mai. Ele fa ti tato fa msino. Moi ne dei. Ai tato tu fa wa fo i. Ele fina wina. O te mana tu ale tala to insale longa le tala nga se man. Le aso le no umman menin fai. Au wale tu fa ua. E va valu to au wale tu fa ua. I mau samo. Gala foi le fai un ka ko mano lo mini. E ko wala lo fa mai fo. Ia wa ala ko. Ia wa mai la ko lo fa si la ko lo ia mai fa fo. Ka alo la ko kupel malo. A fai sa o la ko merkuri ngoma. La mo mai fo lo ia mai fa. Na mo la ko mai alu kupel malo. Alu kengele prenda. Kengele lo wa ve o kupel malo. En fa msingonga ngi fa. No fai. Ua makua manguvia ngi ka ni. Ma ku la ilo ye sile malo fa kisis. Olo la ngana tal. La ilo ye sile malo, lo ye sile ku ka malo. A fo fon kala ile va no en fa ngi lo ye mai. I ku a ko lo ye si. Fa ko ngai. Wa fia fa msinong. E fa ele. Ma kuma fa fon kala fa nga lo ye le. Wa fia mo ko kele ku per malo le mai no. A silila. A sa o le sa we fa wa kisis. Alo ngo fo ave fo e mai tala ngi mai ko. Ko ia lo isku per malo. Ko kongi le malo la ko lo ia, me le ko wa no fa mel ka to van fa fai. Moi. O le kanye li mo le chapipi, mo le mangui o sa mo atom ta to. Ona mai lu ma. Moi ne dei. Yo. Ia ile fa pe fo kan sa tua i ne. I kupio no listula. Ana le ai fa mo sinonga ni. Ele kan sale ele wala watu ile tatu gang fa fai e alta sanga na ele fa pe hita wana wina ele tatu fa fonga mo tatu ola ya na tu tina vai mai final ni tu la ho ine ya la sotona ila le so nei awa mata fo ia macho po kalama ni va yaso po le solua pe fa ru fa tu va yaso e tatu live tu petesa. Ia si fa tata no hoi tato sui tau wā. Ia manisi hoi o whai pule. Ia manisi lei vai tau. I tono tato po kalama. Ia o ala saia le wha awanoa mo tato po kalama. Ia o isi po vai aso. Ia lele tau iei isi fukuanga whapena. To tau amata ina i po kalama ia ina ia. Tau tala noa i o tato tangata. O mo mia e me tangata tala no atu. Ama malama tato pito la au. Wa mele tu punei ia a o dia fiafi ia sa tal no me foi ni se ta so ulang ulang o le nele tanga ta hole o Canada ia foi se fo ngal ta so gang fa fai ia sa no mal so in tatia halo for ta so ting ta so tu pela u no tanga ta pelo na mena fai la ko fa sa wa e min sa la ko wa ngam fa sa kala pelum kala senga ai e wala me mo folka ko kai e ke fa pe ko musui mai ka ko fa sala me fa ko e ola ko fa i me ma ka e nga ngo o ma tanga e tu la fon no ko fo e ko le fion e ki wanu ma tu e o fa kai fo ko ina e sa ole fo le ver se me ma se on mon me pelo ai e pe
ia lela kala ngome fanga iso ka kosui fa marulua tu ole wa sauno mai te ka kia sia na ta alwe folka ko kai nuka ko kupi ke kele mea ye ka kia lo kia ai ka kele fa sa o la o fa sa wa la tu iyo o me ngai fai mai o ko ke ve awa ka ko ave yele na pele la ka ua na pele la ave ta ua hule la ko si ka kia fa pe ya le ko tala tu le va ngala ya ngai fu na ise ta tu au la on tal no mai ya fa marulu atu ya o ta tu mali ele fa pe me umata tu tani ai iyo a wi ta tu te ai mo meo o tawalait ia tika ko ku akoka ko malusi mo ta tu no ai metele ia etelele le manuie mo mai mo ta tu a mesene ta tu ta ma lo le sa no ai to le forma mai no ia se va na o si me I ai tele I fa ma mai la o fionga le hero tele I fa ma mai ia mo le ature fa ma lo fo I sa no ai na tu langa ia te awa ia fo I le fina ngalo papastui e won mai ma wa fu tato taimi ia le o tato lo o malava kala pepelo ka fai ang me pepelo e to fifi tu lava ia la to me pepelo ai na ni te iwa ma tu tato no ngale o to men tuan mele talwai ole tu la fono fo wal palmene le pasia nei le wa fa sai o lonto tal no mai fafo ole lai sa uni el pokalame pa angal pokalame mo samo vi ingole tua e fia avat pe fa tali fe ma wa ia se ni tusinga fo ia o tu la fono le fa sai o lua na to tala noa I mea tau palmene I sa mo ma atunu I fafo e fia ma wala tusinga na tu la fono na a sei ave o palemia Australia e tilo ia I palemia Australia I mea le wo ia ia fai ngā malo a Samoa aia e mai se foi ia o le fionga foi ia te sili ia o fia tau sanga o fai palemia a Samoa ia ale o au mai le tu la fono fa avare valia o le ana fa tali tu ai pa angal mo Samoa vi ingole tu a sei fa matala I le tu le fo fa tai la vai anu ya naua sanoato anu ya nisi foi o tamari o le moto sa movi mo le tua me se foi ya tangata la to te lofa tato tunu ka pa me se tusi tu la fono foia finale pe fia e vai tu la fono nana mai na mi se copy la fiona fai la tusi o la fiona full hero ya e meli mai fi mana mi la to ave la to appointment le umana se ki ma le sui para mia Australia ya va fo isi tata no foi po de ase tu langa o va ai foi na mal fa no ya ele na o tato sa mo lo ngalo no mato ngalo foi da foi e fai al mato ngalvenga ya lo fiona hero e vai aso taita si umalava ya matama matina matua lo fa pena la van fa sofia mato le nganga le tua ia tufa pele moni fa matala o le fiu ia mo fin fa sa una waru sa mo to le foa au te aru sa mo ia de mo fo ngi mo fo o le fa sa le la o sa mo fa sa to ba to vai fa men la to me ma fo fa ngata ma tina matua ia o lofa ono sai do fiaru sa mo ia le la wa fa lo mai le pule ia lo waru ma to tape na ngai tu mana yo e mele mana yo la asia fo ia tu langa fa pene ia fa mauni ia le sa va vari la lo tu la fono ia le simena te mana ci kan fe mai la vale le pule e mo me la se tu si la pe mo me se copina e de tato po kalame se ave mele e mo mai ia a tai tele na vai no tau tu la ia e o le me tau fai ia mai la wala o tai al te mi no wa tu le kopi ia ona so sa tu le wa tu la hona le o ia o le o sa ini ia se ma tu fa no fa ta no ai mali UN nei ia ma se fo ia Australia mi si ma ke o ia ma ko ina ave kopi le am kan o ia la fu fai fu tu ngalu ngai nai Australia le meta o ila ola utala ya tu people la tal no tu por kalama le na uma toma o maltui wa vele ika male kamu faya I fa ko ilalo mo fa le anga sini ko ina ma o
ma mea ua mafua masa sai ele penga mata nga ele tu o se fainga o se tula fono e ta u lea e ta u mata nga ta u maula loina ele tu to tasi e mal parlamento sa mo o le va ai le tule a o va ai kuri le ale ma como fai e fa le anga le stoi a le la mo ko mata nga ele tu de ta u le o sa mo me ta u kut kaunit fainga malo le ma o ele fa to o la tala fa maoni ya to e matua ino atu nu nei wani fa ko me samo ke ava ai meni e matua ivi mata atu nu nei pa kilo i ngei ko e ngakula fongola ko fa mai pe o karmo e makua panga ti e makua o i mala fa ka o la ko mele fa le ala to ya makan ko fa i o ngai fa i no chato e fa i no ala to e la ko la au ang fa le ala ko kau ma la tu la fono nei te le ele o stala vane ta si le tu la fono le am tu tau fa mata na ai tanga ni e to ta si la vane la pule te lo le la fa u ia do sa no e mfena kan fe mai na wa molia la wa mai la se molianga ina i meta te fa longo tu ai po me se molianga e ave finale molia i ro rua o le wo tala no e le media ma tu langa fa pena pede ai la o fiona to le fon fascina o le mate tala mai se molia ya na fa fonga mai molia al terminei e ai se molia na tas o le tala no atu le pelo tala nei to le forma no le fa fonga ma tala ko e o alta to lo yesi e le hiso na sa o men ma o tato no ele to e mo ele lo yesi o terminei le ti ngalo na mapau ele mele o fa o la tala mo ilna avanga ya fa ina to ia te faz foto no papel e a faina ele não tá leia ou não tá tá papel na awai le fengo tu la fono le mele le fa tala tala mal fa maun ele e esse fina ngalo lo yesidi que tu la fono le faini ona e ma tu asori tu la fono soli fa vai fa ya me sidi de wa manino ya me hol na le yo el mastalo na telefone e mo fi e me la moria o ma fi fa ka le e moria ya o wo ke ya sa no mai le mele tanga sa o fa tele usa mo mai telefone o le ma fa kan o le wa ko va ya so o va so kalun ma por kalam ele ia se nga no fi le la ma fa kan po a fe e moria o foi ma nga o moria e ma o mele voi ai o la tala ya toto o mo kan la foi le la ma moria le la ma moria yo ele o ka wa ko le o mo na sa no ma to tala no ma lo ia o le la ma molia pa ni ma fon kala yo era ma le la ta wa tu la ma on la na ele sta la ne le la ma molia le la fa kalima o molia ele ko o mai ya le la mo ma molia ngai wa fata ia ma to la fata ia ma to ele kasi se so ma ko ke fa mai o le wa ave ia finale molianga e tu sai foi matula fono fo ia matona fono fala ia le fa pese ia o se auxiliatu ia le o auxiliatu ia tato uma tele o news ia mai lunga ala vaanga ia ele o sa mena mana ia tato fata tali le ia le fiona tete sili mal hero ia e mo ai ia le i mai ase me le ai lava se me o mai ya ele puse me wo o le lawyer seat ya ai le te fa longo atu fa mai wo te en le lawyer seat le me monial melna o le me monial melna o ai o tele tonu o fa si lawyer seat o mo tua ma ni ya mera nai ta ko ma la va su a ni me o fa ka ke lo fa ai ni le va ona to le mai fa ma ni la va no lo yesi mai mau ia mai fi lo yesi ia ko sa mele le fa lo yo le ma ia fai la kula fongo ale fa lo le ia io ela va ni ia ka quero falar le la ma fa tan ia Carlos se ia to le fo i va ver mai se acomodia o le la o le o ma fai la ka acomodia le la fai la ka acomodia ia ia la tama vai ia ni pode
i le salamo tavita. Salamo tavita a mai o fili o luma. Ia le tuai a mai o fili. Ia le alo lua whaatari. A mai se moringa. A mai se morianga. Ia temi nei. Ia ono sai. Vatu lava le leo tole fua fai ma fonga tau mori fo le tamai tai al mota. Mori a toi fo i le whaftai tere lau whianga le hero molo taimi. Ia me se fo i le updating a mai fo i o mātou nei. I mea moni o lo tutupu. Ia wa fo i le baa i le manga whaafai. Ia matulanga ongo ro tupu mai se o tātou tunu. Whamaro lava le ono sai, whamanuia le tua, i la ua fionga, e me se foi le whare tua, ia me se foi no whaalo, ia mātou ti loa lava le tangotara soi fuanga, e reiso tongi, ia ono sai, le foi ua tātia mai foi, whaafonga uma mai lava, ia paanga mauto sa movi inga le tua, ia le asto nai nei, ona whapena, ia ona whai foi tātou koko sa moa, ia leo whaafonga atu, ia tangi ai lima si o tātou pāti, tangi e lima ia a mai ero whatutuanga le whaafunga atu le mamanu le atunu. Ia mai whina le ia e tatou ngāra lue pēr, e tele lava awala le atua e whapena ona awala mai rona whasoswani. Ia o lea e ka alo vaanga le tupe an malo e tongi e la tolo ia. Ia so tatou vaanga whaafai e sa ilera mi o tonu o wasa moa uma. Ia o te talitonu a tu mai ero whatutuanga le whaafunga atu le mamanu le atunu. Ia ai whaftai tere la mamaro avanoa, e tō te me te saunoa mai ai, pa ma vai mai ai fu le paanga le moto sa movi inga le tua, ia me se fo ia e langolango inga le, pa ngā whawhai le HRPP, ma wharalo le pule. Ia, whaftai tō le fo, mas fo ele tausala ia inu, ia whamaro whaftai, ia e le tū mamaina le avanoa tā ua. Mo pe ma ua malkaitai, maltatou wang whawhai nei. E watu e fōso mātou leo o nā whawhitai mua. Ia wa verta toa la leo fo i whawhitai a te o rua. Ia mauane mātou awanoa. Awa al taimili nei. Ai pei al mele tukui sa mo o whiwhi o mātangata e oe. O fi au mai me pe pi o al mea pe se ama pi o le mela o ie. Au o au iai o ngole. Ar kulang o ie ngikai. I le ko ing tangata lutu tele tula i mai. Awa le whamoni a sa mua mala tunu. Ia e whawhitai a te o rua, e rea mana ia pia, mo tātou tau sisi whina o lo pai ni e wasa moa. Aio, e le o so tātou le leipo si tātou manu ia. E whawhitai hui le tua moni ia mano e tau tua ia sa moa, lea wala wo iai. E le whaingo fie, e whainga tā, e o ona, ai pita tonu. Whaamaoni ia whai whaamaoni le tātou wala ui, e so malia lo na iuka. Mai au te tare tonu mo le ato toa to le whaumai nua. E i u tau mo ngale le whina o ngale nei tātou tu. E u so mali. E a whaftai tele fo i e au whafonga. Ia ta nama tina matua ma lo loa le tātou mawhtanga yon tūlanga whaalupe. Ia mai maunga tele si o i monga iti amaswai e au whai ngā lunga tofi le tūra mo lato whalatua. Ia mai lato uma o mo lava noa tātou tatanoa. Whafonga mai e. Whaftai tūlanga langa. Whaftai tū tālu sanga. Ia o tātou whinaunga alo whai whakas. E le na maua. E mo i lawa o maua le pito i luma. Ia a o tau. Mau ane mamalo si aka. O tau. Malvanga whai. O tau lango mai. Ma tau tāru sanga. Mau ane pere malosi. Ia malotu tele. Ia si nau e pia. Awai. Ma tau te mawhanwhana malotu tele. O lo si sila le tua i mea. Sila le tua i mea malama. Ia ai manuia telele ngā luenga ma whai matutu al nei vai aso ia mas fo i tapo i ngā matua ia ele anga leo le tua after tele to le forma i no mas ole tali ia mai ia ma tato maftanga i nai sin Australia mas o se mea ole nela langi mo mai tato pasalau ia fata manuia atu after ia to le fiafi ia manuia telele e po ia mamia fo le vai aso i faiva montute ia fata si mai le tua ia soi foi ia pastai soi foi ia lo fiona hero dai da toi fitu minute ona tane o le tulai vai sini Australia tato pokalame na male hero ia mori fa aftai tele mai mafuta mai foi ma langolango mai tato pokalame ia ai alo mai loa e fai mesin fa mano stilo tu dunga no fonalo ia me se foi dai ta mama tu e fia le pese le ala watu moli atu ai foi alo faanga i tatou hero mane faltua ia me se foi le ai ngali ia pa anga uma
Ma o te Samoa vi ingo le atua la tō o lo eva mai i o le pese lea mo o tau. Samoa ile polonga na fua yele atua papa le puna vai olamo Samoa le heta pipi Natalio pua puanga ele tau fa afuluina le maa o Sofia o faiva o le tai tuila e malo wa malie o afa afetai no so ifua tau tua mo Samoa uelo alo atau sanga o e ole toe iuta ia upu fai o Samoa maile amatanga e wila va inifita uava e manua ile no foa mama upea olango ole va awa ole atuana teta itaina eilo alava ole tauta ipoto ia solo uloua etawi maile langi lo uso ifua tautua le heita pipi alo ia yo faiva tamali wa e masani ya ilava ia tasio le roto mafaamu amua peale atua ole a upengana e te taua i ole taua omoli atu le faafetai imini sita ele tau fa ailo aina awa engangana o ngaluenga tele atina ese ua manuiai Samoa watu mapu e aita ua imotu uma ole Pasifika sui fai pule uma ole heita pipi Sautau, Moselumana Imanuia ele papu asinatau oloto afu ile palapala esila sila maile atua iloto tautinga Samoa tula imai se itato tali sapai Manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai no finanga no fa atau sala ya mali ese ito ese usila sila le heta pipi eta utailo tatonsa le heta pipi alo ia yo faiva tamali ua e masani ya ilava ia tasione roto mafaamu amua peale atua
taua le hei tapipi alo ia yo faiva ia fatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua Malo lava le sa le mamalu le tatou au whaafongafonga ni nei tūlama le au tapuai Nina Oscar Oka fifi ai wakai ma le pe ko moenga. Ia whapea whautina ia seu manu whireti funga vaenga la leo de si vai lunga moenga. Ia pea fo ia reupena molipola ia malova ia uma vawelese malo lava le ka oko masisiva pea fo ia trist ya le musu mau le leota ya maloa ya oipofa ya le fe siva mai a lilo foto manu le fe siva mai tulia modi to telefone au sa anu senga ya me se fo ele ya ngafo se fulu ne fo e siva mai ika ma oe ya malo lava le to amata o sorry fa pe fo e we fi siva to amata eu fo fa tu ya pulasi ya le fo sau fo ya sa moa malo ya ai uli la timu au atito ya malo lava le eva mai bangir si va di do kasier kanga ya lu fa pe pa wanga ya pe fo ya eliu ayuta tupua le ya malo lava le mafuta mai malo lava se on mia kaulia fia ya talua ile mafuta mai le ata notisa isi toi fa sao i fuala video nai te tu mai le vale langi langi ya le maten no fo atu ilalo langi ya malo lava le mafuta mai na ua tasil minute o te ai nei le tu naiva i sini au se talia nei malo fo i fa aftaile toi lava o tatou telefou mai le ata notisa ia ona faamutaina fo i le ona tatou po lea e tau sekseki mai ia le tatou video ia le video le ata notisa ia tatou faafofoga foʻi lea i tala me tupu ia e malo lava le ona saʻi mana ia foʻi ia maua foʻi le ata ia i taimi foʻi i talanoaga ma le hero yo pio le tulaga na iai ua te manatua e nuu te lea na siva laʻukoiʻiga o papali te lea tago ia poa siva lauvaega ia malakokaga e ua vaai siva laʻukoiʻiga ke do siva laʻukoiʻiga le agau ua sela a sela laʻukoiʻiga ia e malo lava le tapuai mai i laususuga le palitele yo te maitala le toʻina i tau ia tau mai ana mao le lisi aso mao ma sia ua faifeʻava matatanoa la ia lea ia o faasoa foi mele tupu i Samoa ia le ana na faimailoa o le faifeʻau ia te ia vaai oe palitele aua te popole o lea ua matua toe tigaina a latou i latou mea na fai ia tanoa te sekitasi mai lava na lava le metasi faamolemole ia na manea na atatanoa anei alo lava ia i le agaga faaloalo i toe faatalofa atu foʻi le ata-atanoa le telesa Crichton lea ua tatou mafuta lenei tulao le afiafi malo lava le ona saʻi talitonu ua tuneva le pō ia o le ala sekiseki umi foʻi lea o le video toʻina ia ua leva le pō ua tuneva foʻi ua taua fai malologa ia e faafetaitele le manatu le malo le atunuu atanoa malo le ona saʻi ia malo lava le soifua manuia ia e faapena foi ona ou faatalofa atu lenei vaega o le tatou afiafi soifua o lelei ma le lagi e mamae lenei foʻi tulao le pō ia o faagasolo pea foʻi lau le tatou popolani famalulu atu ia ou te leilope e fai asi le pogisala i titi a le pemi lenei ia o te lagona
e tau na tua whanele ia toa le vaenga le sistemi ke leo koe mau. Ia e patalo whātu e fo i le paia maulunga o lo tātou utunu. O lo tupu matamali ia le ngata i leo ta mama tina mātua ia o whalitua matausi i o le sawao ia ai meise fo i le malosi o le tātou nuu. Ia o pia lava se vaenga o le lololangi. Ia lo e maua mai e tātou pāsarama. Ia e meise lava i Samonei ia papena ai foi ma ate o to ia Australia a malo le soifua ai mu ia papena foi la o fiona to le fo ia ma le sunga ia mai klo to va se to lu ne vai ngore ia fa tai le tu ia na mai atu na vai nga mo te no sa tato ia te mi o le patana no anga ma le a fiona fo i le sunga ia tu lepa ia e mo mai le tau whai unga po i ole por kalamilini vai ngore po ia malo on sai fa tai le tua ia uto mo po ni ia vano pa i on tatu to e tal no i whai mo ni vai aso o le mala matanga o ni vai aso ia le wo mona tala noa to le po ma le fio mo po i po le sunga ia tu da e pa ia te masalo o le taiao ia o le aso tu ia o le vai aso nei ia o le ato e maweste avano le sunga ia tu la epa ia fatu tala noi po nisi o vaenga le temi o le tato proclame o le marefu mai sa mo ia le sa o po se tala noanga ma le to inga i le pepi nei ia o lo maua lava ma tele le tatemi tato ke tala noai ia i le taiao le aso lulu o vai aso te tasi o le tato proclame ia se mai a fo ia tulanga ua tia i foi se fai unga ia ale TV Justice Samonei ia ma le sunga ia Sioeli le sunga po ia le fionga ia tolonga tau o fai a tolonga tau ia e tu sai foi mo le polkalame ale TV Justice ia le la tau ave tu tato ia se toi pai e foi le tonu ia ma mo foi la no le sunga ia tu le pa ale la mo le tato ave no tu le pa ia i le taiao ia o le asolulu le temi le na amata mai le iwa. Ia se ia mai a foi po le afo le se fulu po se temi fa pena to le poma anu ia o singa suinga le na mai Samonei ia o le tatou proclame ma le whaatara noanga ia a o fa pena foi o nanga iatu i le whainga palota le titi mo vai maunga tolu. Ia mi se foi le whaanga inga ilu mo le o le mata upo e pe o nei ai ia le a foi le ponga ina le aso se fulu ma le tolu ia o le iloilonga lea i le mata upu lea i le vā o le sunga ia tu le epa ma le topa ia le ala i le pule ia ma le tulanga foi lea le iloilonga i mata upu lea whate ai la ua ia mai le whamalolo le tu mawai la ua ia mai le pāle mene a Samoa ia peo sina whaasalalonga le nā mo le silafia ia ele mamalu foi o le o nai te mama o tina ia me se foi le pelo le tatou polkalame ia i whangasolonga i lewa ia so ma lewa ia to ia se tau taatia foi se taatia na tonu i le polkalame lea tu le epa ia i lunga o le TV tasi i Samonei telefon. Malo, ia pati me tātou, lewa whaitara fia, ia lewa mō le wanoa le whionga te siri, ia e su mai ai, tāsi whio tātou pokalame o le maru tai au, ia me se fo i malei fua mai, pēr na tātou tatanoa, me tatanoa i vei aso taitasi. Ia e mole atu le whamaro, me whawhitai lau whionga le tatanoa te sā, a wanoa ia i le au maua, me se fo i le luluki le ta'alonga le teimi nei i le sau foi o tia Apollo ma ona foi fili ma ona foi a vaenga ia e le tau lava na tātou malolo ia lea lau atasi le tātou vaenga whasalau leo te au ia lea lava tu lai lava tātou longa winga tātou lava so se teimi lava mo mi ai le fisosoani a walfina wina le amio tonu le tunu ia pe lewa ia nei ia le solulu la ia lo i foi lava noa e whaavanoa me le whionga le teitei sili e whapena na kava atu ele teimi lea wal mere sa masani ia o le PLTV tasi ia o le solua ia a le so tofi ia o le media fina tu fatasi
ia le sa ia tato ia mele we nei ia leu malolo tato TV tasi awa fupo kalami ia le la tato tau ave atu i se te mi ave se le tu la fono into foi le tato me masani ai sa le ata tanoa Tula ton la val na pe ne sa no i to le po ni vai no le pia. i whaftai me siri ni nā wa ia whafonga le mamaru le tunu ia o tūnanga fo ia pe o whatatanuanga nei ma le whionga fo i le hero ia rari pule e o fo le loto a tanoa le ua mauti noa nei whina le o lo whaatari la vai le whionga te sili ma le hero ni morianga ia a le fui wa halu ia whasalaunga i lunga le upenga whailanga ia le se morianga le foi se le confirme nei e le pule ia o mela ia ta ua e tele le tatu to e whalongolongo fo i le solulu ia nā fo i lo update mai ai ia o hani me tupu le songofua ma le solua i whapena na whamanama mai tatou le whionga te siri le solulu ia o hani me tupu le stofi ma le asfalele ia whamanama mai tatou le professor Fualo le tatou pokarame le astonai to e whawau while ma te sili ma tatou whailau tusi le hiro e lare pule. I le sa, le o manino le natu langa te tanoa, ma lo lava le masa. Ia, ma lo lava le sa noa ia, o whionga tole po i le vaenga lea, ia mai mana ia hoi tūlanga lea, mwhai hoi na wha manamla mātu le si tu o le tātou whina unga e pei o nei iai, o wai, e lima whai ana sa o se mata ku pe pa pe na le tasi ale tu Moi. wa le sin na me pe le pe na sa no ko le sunga tu le pa ile fe fine ia o le tulanga ko le o le ta tau na tau fi fu le ia ta tau ta na sta la to after all o le tula fono o le tuli manu le o so se fainga demokrasi po fa demokrasi o le ava noa le whai e ona taali sa loto le finangalo le tangata. Oi le. Taali sa loto le finangalo le tangata e uno le tau tau mia pe tau fia. Wai o le tulanga la wai e o ye tulanga na tau no pole o wa mano umalawa. E whapea lava ona hoile ona e pe ni fotuli manua ia ila tau hoile lo tau whai. Ia e au mai ia le point of view ia alesi vaenga i mata upu pape nei ma e tūlanga le nai. E ta tau mai ana mana ia le ia mea oro o pape nao na tau tala mai ai ia le tatu tula fono whawai o le amana ia o le amana ia o le ai ia ta tau o le tangata. E mawhai e ona whaali o na langona, whaali o na taofi, lona taofi, Taulona o po so na foi manatu. E le ta tauna ta mia wa tu so na o le maturi manu le na o le fa societe fa temkalasi le ta tu te ele. I le te mine nei. O le open o le discussion o le open o fa dinga o pinangalo maturanga o pa pena. Ia le ta taua na ta to la ese mai e tu langa. Ia wa umona fa ta tia foi le malo. Ia o whapena na soifua mola i lalo o le whainga whatem kalasi le tātou e tātou te ola. Ia, e whai tātou te fia o lo maua tātou lo maua tātou ai a tātou na whai ona whaari o tātou manatu. Pe o tūlanga le nai le tātou ana i eise si fo le sau whape le ai. Ka awhi ko menga e whai, e whalongo mani mene mako whai e kwai. Ko le whalongo mai o la tāof. I umai o loto ai ata tau na ia pe tūlanga le nā le mana ia le tūlanga le tātou te Savavali maola i lalo o le pātem kalasi ia e ai ata tau o lo ai ata tau le whaalingo o lo matu ia malo pinangara e le whapeala o le a watu hoi le awanoa le nā i ona e tau mawhailo le a hoi le dominate le viu ale aisi tangata e te tau ana tātou tua wanoa ia i le whaadina ko i o tāo ki o tangata umo le tātou o tunu e pe o tūlanga le nā ia waia
o te matua i o lango langoina matali tonuina i le tuainga soifuanga le tātou te olai. I o le whātem kalas, o le whainga ko i le e amana i ai e lau whionga tola e fōa i a malautunga e nuu i a so manatu i a whapena ko i a te i a mese ko i a lau whionga tola e fōa malautunga e nuu. E mau Malo. tūlanga le tūtito i o le wahenga la vren amana i a e lesi ia le hava noa ko i le whaali se fina ngalo lesi tangata. Tūlanga le lei umana o le whatem kalasi le tātou te soifua maulai. Ai le whape tātou te whamaitua ma ko ale o le malo ken kalasi. O mea la o whai mai tuan tau tia le a fo i le tā ofi hava noa. O le tau whai si e whai, ai pe o tūlanga le nā tole poe wha au popo atiri atua i ai tātou tā upo te on tala no i nere pia tine. Malo le sau no lo fiunga le ata no te sa. Ia ona o le popo le fua. Ia te au ia o le popo le fua lato. Ana whaapea laoa. Nana o tango atu si uma o fesili. O walu lo whatatia i no motu la epa. Ia tafsiri mua pe fia fesili na umana tu si lalo. O walu lo ave ia tu la epa. Ia na tala noa ana o tu la epa ia pao. Ai ona o popo le fua ai wile. Ia o le mesili o le e ia li tātou wala leo e whaleo atu a wamea whapena tupu. Ia ta wamea ia le aise mea o ia ina mea o le fo i te le lava le taimi e mawhai fo i ona to e tu mai luma ia le taimi a matai. E ui a fo ina whainga tā lea mea o le alapo. Ai o le atau mawhai lava fo i lea e tau a mata fo i lea vave tātou pokalame. Ina ia maua se i tū la mo le fionga i taisili e saunoa ai mea fia saunoa iai ia. Tau lia fo e tatu pokalame e tau lava na umar tau le iwa le angoto le fua e whainga ruenga. Ia ai o tūlanga ani whapea fo i lai e tele me whainga ruenga. Toi whao ngai tātou telefonia to le fua. Ia ma les fo i mea ia o le fo umau fo lo ngai ruenga fo o kouska maiki. Ia al mea sili na ia te tonu lau fionga le ata noa te sa. Ia lewa tali atu to le fua. Le se mea e le angaina mea ia ala tātou te vawe a mata. I le ava mal whaaloalo. Ia ale ma te whaalongolongo atu. Ia o nā fo iwa tau motu mai fo i lo si ufofonga. Le aso whina ngano ata no tonu wa lewa le po. Ia ma i tatu tala fo ma tātou tau mawai ai mo nei fo i taimi. Ia wale lei tātou wanga i lo i le tūlanga le nā pio ne saunoa ainu u ia i le foi taimi o le tātou polkalami, tātou anga i soa, a tātou anga i sa loa i le tātou polkalami. Ia mo le nei foi vaenga o le fiafi, ia le ua tūlai mai i le tātou taimi. I le nei foi tūla o le fiafi o tūla lata po i le taimi masani ia e whai. I wai i le tātou polkalami, ia i le po, ia ma le po, e usi mai i le whaakoponga ia i nai tala umapai una tupa tasia o a fo i le whaakonga konga mai i le nei tūlao le fiafi e wat fo i le whaakitai ia i le company le Native Events and Harrods o le Town Area Services i vai tele masane ufi ia o i la tau o lo tāpena ina so whaalavelave ia o lo fia whaia i Samoa nei a nisi fo i Samoa nei whaalavelave iei wha i poiponga i o maliu o sao whai ia whaapena foi a whautwhalenga mausanga ia maua toi foi mawhali i tāpenanga foi ma le te wino o hall so se au unanga ma so se whaalavelave wha so tai tu le epa ma Kathy whaolo toi le numero o telefoni pitu ono pitu lima whaatei foi le lango whai pēr le sunga ia Mitty Edwards ia monalo i melepone au se tālia le fesoasoani mai fo'i i le tātou polkalame. Whaamawina fo'i i le whaatai ia Paula Banks i Christchurch i New Zealand. Ia mo le fesoasoani, ia mo le auunanga mai Samoa nei. Ia whaapena fo'i ana moli atu le whaatai tele lava i le paltu ia Sina Burton. Ia mo le whaataunina mai. Ia o mai o tātou masini ia. Ia wale whaalelei o le tātou auunanga. Ia mai i Samoa nei. Ia i le nei foi vai tau o le soifua. Whaatai tele atu lava, ia mese foi, ia le sunga ia Paula Banks, ia le ua to ai tau mai,
ia le tātou masini fo ia ma sina mea lofo fo i sa tu ina mai. Ia wa fo tātou por kalame i Samoa. Ia le nei fo i vai tau ia o le soifua o telefou o le nei fiafi. O whamani mai le te tai o lo whamano lo le tu mau o le HRPP. Tu la epa sa ilele mali le ngoi. O le ale uma pea lava lona langa pea o le mataupu o le tai miliona tala e tufa mai e le malo i le tausanga mo tausanga e 5 o lana no ko inga sa pola ina pea lava e le fas fa tu e le tu sa mo tasi le tufa ina tu le tai miliona tala e pule ai tu malo o lona fa o ngaina a o lea ua mai a le lua tausanga e nā o le tolu se lau 5 sua fetala le tu malo ua fa matu mai ai nā o le se lau 5 sua fetala i le tu malo mo le tausanga pe 5 miliona le tu malo fa palo tai le 5 miliona i le noko inga e 5 tausanga ai a o mai i le so e le i ato lava se miliona tala se tasi o tu ina mai e le malo sa no tu le po le a ia tuli au puina lava le se lendi le nei o ta tau ona fa alim tau di maina e tu malo fa palota le tai 2 miliona tala ai le i tai mai na o le tolu se lau 5 sua fetala ua au mai ai pe fea na le tai miliona a tesi maleono se lau 5 sua fetala o le lava e fatali e leo tai a lava foi ia tariaina e tuira e pale saunoa ngā la uli na tau tino mai ai na te le iwhaia ni la fonga e tufa atu le tai miliona tā la a le tu malo e pule ai la tau i le whangai o ina e au noa ma le toi fisiringi aina e le malo ma whaalia i fo i tuna e pa na pau lava ia le mea e mawhai o na whaongai nai le se leni a leua au mai te tolu se lau 5 spu wafe tā la ali tu malo ua uma ona vane o le aloni o komiti ia e meise foi ia nisi tulaga o le poloketi ua faatino mafuakua o toe faamanatu mai foi e tula epa folopolaga afia me ma le faigā malo a le faatuatua i le atua sa mo o tansi po o fea o iai isi nisi o latou folopolaga i faatosina o faigā palota lea na fai mai ai o le asii lunga le pensione tangata matutua i le tolu se lau tālā i le masina ma le se lau ono se fulu tālā i le masina sa iai ma le suia mai lea o le tula pono e ma fai ai ona fai ai tangata sitseni sa moa lo anala ma papa au i tunu i fafo ona palota i fainga palota sa moa mai e tunu o lo au mawai. E tā puniane suafa o le atau wā mo le po o vai maunga numere tolu mo le whainga pālota lai titi mo le pāle mene a Samoa leo le a whātau nuina le aso luas fulu lua ma le aso luas fulu whā o le masina o Februari i se pepa o whaamtalanga mai le komisina o whainga pālota tu ia whelolo John Stanley na ia whailoa alo i ai sui e tolu ua mai a whaia lātou le stala e au fiai le fionga sa mau le tinganga ono ti mani mo le HRPP le tō pā lau ti ia ue le se wā ai mo le pātua i le tua sa mo utasi ma le fionga a whiangai mali i Bruce uta i le uo e sui tu tō tasi o le aso lulu lua sulu o Februari o le aso mo le pālota mua ai o le whainga pālota tele o le aso reile lua sulu ma le pā o Februari lua felu tolu o le to fa la ultimo ia ma le petalenga uta i le uo sa tau vai li fainga palo ta tele le lua felu tasi ai o le temi mo le nei o tau vai le petalenga ia sa ma ultimani ua o mai le sa ve mo ma fa consiglio le tanga vengo le soi fua malo loina a fionga le usa Dr. Takena series se fasa onga o le matau pule na sau no iai le minsta o lo iai nei o le matanga luenga o le soifua maloloina wa lasi se le tapito le na ia taua o le a fia suenga i se proketi
na fausi ai le i mai a se fale mai fai tu malo mo whangaloa ai ua ne i le mai ai ona le i mai a ona fausia le ngā ruenga ma ua venei o se fale ua tausi ai manu pai pa na whao popo fo i valansi le a whaia i se suenga pe na wha lui nai ni tupe a le malo i se wha mamlamanga le fionga le usa na ia tā wai o le poloketi e le i alu wai se tupe a le malo ai o se ofo o le minista sa iai i le paia inga na se ima vai atu o le HRPP le fiong ti ala vea Johnny Tio Hunt mo le mo paongaisa na se leni ai le se leni le malo na pa wai na fa sauina fo i le usa e saunoanga valansi o le poloketi e le o se fale mai mo le tu malo o le va o polo ti ai o se ofisa e anga i le tu malo e sa ili tonga piti ai i nai ngā se tu le mai i le tu malo o Pangaloa na fa o popo fo i le usa na feiloa i mo matai o maasina i Whangaloa ai le i amataina le poloketi ma ele ai se tongi mo le lisina o le whanua o lo tuai i le o pisa ai o le madianga e o fuane e le fioanga le whanua ai whau e ti ana vea i le whane ona o le poloketi sa whaia e au noa i mase tupe mai le mano e le i a vea i po i se tano sanga mo se tupe mai le mano e tupe mai Wa vaneta fa mtalanga fa mauti noa le sui fa tonu sili o le matanga rengo fa toanga Amerika Samoa sunga ya sia wini sa ala e le leo toe tufa ina na fa tawina atu lea o fua moa mata mai Samoa i totono o Amerika Samoa o le pai unga o le masina na tenei na tau mua tuai mai Samoa se pailate o ta seni fua moa mata mo le whatauina nea i Amerika Samoa. Na tu watu nei fua mo pita i sa tu whaina i whalaloa sa mawai ma ua mawai a fua mo ua leanga ma le mawhai ai o na whatau ma ua whai ai loa se whai unga e le toe a watuina i a fua moa mai Samoa nei i whatau i Amerika Samoa. O pesidi a telefou wa veina tu nei le sui whatau siri o le matanga luenga i Amerika Samoa, pēna i eise lei sene na au mai a Amerika Samoa, e watu ai lea painate e whaatau i Amerika Samoa. Lua o le ale umi o lei sene tolu, e fia lei sene na whaamatu mai mo Samoa. Wha pēna i ai ni pisi nisi i Amerika Samoa, na tuu nā tau te tufa ma whaatau kua moa mai Samoa. Lima pe whaamaonia le tala sa tufa ma whaatau e ta wane le matanga rengo whaatoanga nei fua moa ina Amerika Samoa ia lea o loa pe whaamaonia na o le tasi le aso na tau fiai e le matanga rengo le soifua maloloina le nei uta tu atu loa i le matanga rengo whaatoanga i le aso na sosoai ai a watu ua le saunga le muia fua moa mo le tau mawha o le tau na whaatau atu ai e fua moa e whaasu lima tala Amerika i le pusa fua moa ai o le company ua ta ua o le Sunshine Eggs i Samoa na whaatau mai ai e fua moa mai Samoa nei o lo wha ua upea i eisu e tuenga telefo i le amata upo. O le tātou tala whaiu o le tausala mai le malo Papua New Guinea, Josie Nicholas, na whaamanuaina i le pale o le tausala o le Pasifika i le tauvanga sa tauvai e tunu e lima e awhiai Amerika Samoa, Papua New Guinea, Nauru, ma Samoa nei. O le tausala Samoa na tūlua po le runner-up, o le tausala o Amerika Samoa na maua le second runner-up, po le tūtolu, tūwha, pe third runner-up, le tausala mai le atu Solomona e tūri mai ia le tausala mai Nauru. Nai tala nau tu fantasia o apoi ia le whaaponga mai le tātou tunu i le nui whiampi ia manui rawa le whai unga le polklame ia mawhai ngā malo longa o le nei whiampi tātou tue whenua ai
i le fiafi i le taeao o le aso lua o le vai aso nei, aso i foia. Fionga le ata noa te sa o no tatou tala forward nei tu la le fiafi ia ua whale tonu mai fo ia tatou au nanga ia tatou fo o fai fo si leva o le fiafi ia ai whamanuia le atua ma ua pea lo so i fua malolo ina whai ngā malolonga nei po ata noa ia ma ua se tō whanga fi le mu ala whai fo i tai au mua ia au tatou fōringa pea i le atua ai ata noa ia peisi si me toi fia sau noa ia ai ma tu le ava noa te whaatou whama iai ia mo whai wina i fo i leo tatou por kalame pe ona masani ai whaatai lava anu e ua mai atua o mai sa mo nei le po i vaenga o le fiafi ia e mori atu le whaatai tele lava ia e lau sunga ma lau fionga tole poa mo le avno whai po i tātou mafuta ia whaakumfonga i po i le tātou atu inisio nai tala atu pātasia ia ma le maftanga ma le tātou maftanga i le nei tu lao le fiafi e whaatai atu foi i nai o tātou mātua mātutua lo whai a pēle whai o tāpuai pa ngā soro le tātou ngā ruenga ia i le nei fo i vaenga o le fiafi mo le atu le whaatai tere lava i le tāpua inga ia le tātou atunu watoa i tupu tamali ia le ngata i lea whale tua matausi ia o Sawao ia e mese fo i le malosi o le tātou atunu o lo lalampapa au i tonu o le nei larolangi ia o au se tālia whaapena po i sāmo nei ia maso se tafa o le nei larolangi ia whaamalo atu le whaafonga fonga mai le nei paenga o le fiafi ia e whape foi la mātou whaamtalanga i whape nana whaamangalo foi ia so mātou leo le tau tamali i se upu e whaafonga iai le tusai foi ma winga foi o le tātou porkalame i le nei tūla o le fiafi ia whaamangalo mai le onga o le a tātou whaatai atu foi ia i nā tau whaatasi mai ia i lunga o le YouTube ia ma le apio fōlinga atai e tupo ia mo lo tau whaavano inga o tau teim ia tātou mā puta i le nei paenga o le po atai tele lava lau tsunga anu u lau whionga tole po mo le avanoa i lunga le tātou porkalame ia e talitono ia tātou tālusia i le loko o le atua ia watulo o tau soifua o so mātou bola i le taia o le aso lua o le vai aso nei ia whai fonto e Moses ia tātou whaamtalanga ai o le nei lawa i tūla o le fiafi a whaamwia le atua i le whai unga le porkalame ia e mese fo i whai ngā mālo longa o po a la whai le fia i le aso antai au i le lofa maleanga le nei o le atua ia samatu whaamtalanga le na i le nei vaenga o le fiafi ia whaaso po ia a anu u mara o pionga tole po ia manuia le nei po manuia le po soifua ia atanoa Toi lua se fulu ma le fitu minute o na tale o le itu la se fulu. Ia na o wha mawai mai le fionga le ata noa te sa. Tai ton fo ia o le matou leo umana o wha leo mai e le fionga le ata noa te sa. Lunga o matou lunga o le apio fōringa wha aftai le tusi wha alo mai wha aftai le eva. Wha pia fo i lunga o le YouTube wha aftai mo la whasausaunga o nei a fiafi. Ia me se fo i le tapua inga mātua i maota malawa o nisi o loo mafuta mai tono fai whangaluenga ia whaaftai tele manuia tele whai ngā mālolonga nei pō maua ni whai ngā mālolonga nei whai le leini ta tāna moe ai mea ngai lenga moe vavale ia sāle mo kauwala au e alofa tele mo o tau le mau sa movi ingo le atua ia na pā anga uma tātou toi whai loa whai fo ua yeise ngā ngana ua
le tau tamali i lau whaafonga mai, whale o le atua lo fina ngalo, ma ngalo ai le au unanga le Mount Samoa vi ingo le atua, a tātou whailoa i le mālua tai au i le ato lua pe apu le alofa le atua e moli ai lo tau soifua ma so mātou wola, ia e wha soifua ia mo nei taimi, soifua se umalo, pe a fo ia le sunga ia se iuli le matua malaya, wha soifua ia. What's